Bore da i chi gyd a chroeso cynnes I ddornod cynta'r sioe Frenhinol yma yn Llanelwedd. Fel y gwelwch chi, mae'r haul di dod mas i'w haren barod, a maes y sioe yn edrych yn rhagorol. Mae'n gynnes, a'r croeso'n gynhesach fyth, a phrysurdeb y maes i'w weld yn glir hefyd. A dyna ni. Mor ddibynadwy ag arfer, cloc y tŵr yn dangos bod hi newydd droi 8 o'r gloch, a'r prif gylch yn barod am y cystadlu. Ac I ni yn barod, ar ôl sawl blwyddyn o dywelwch a ffili dod at ein gilydd, mae 2022 yn argoeli I fod yn aduniad a hanner. Mae yna dîm ohono ni yn barod i'ch tywys chi drwy gydol yr wythnos a digwyddiadau y prif gylch yn argoeli I fod yn ardderchog. Ag aelod cynta'r tîm sy'n eistedd wrth yn ochr I fan hyn, Rob Jones. Bore da iawn ti, Rob? Da. Ie, croeso cynnes ato ni. Ar ôl y blynydde I gyd yn dwi'n braf I fod nôl. Fi'n gwybod 2 blynedd, fi'n gwybod 2 sioe ni wedi golli, ond 2019 oedd y tro diwetha I ti a fi a'r tîm eistedd fan hyn yn yr eisteddle. Dwi ddim yn twmlo fel I, ond dyna fe. Fi wedi gweld eisiau di. Ti byth yn reito, ti byth yn ffono, ti'n gwybod? Mae'n braf I fod nôl. Ymddiheuriadau, Rob. Ond na, mae'n mynd I fod yn wych ac I ni'n dechrau gweld yn y cylch casglu y ceffylau wedi dod at ei gilydd. I'ch atgoffa chi ar ddornod cynta'r sioe, mae'r prif gylch wedi rhannu'n ddwy. Ynys ymlaen yn y gogledd, mi fydd dosbarth yr ail hyfforddi y ceffylau rasio yn cael ei feirniadu, ac yna yn yr rhan ddeheuol mi fyddwn ni yn edrych ar yr adran ec wrth gwrs yn dyfe, a cystadlaethau I gyd tan gyfrwy. Tan gyfrwy heddi, ie, diwrnod o dan gyfrwy yw I wedi gwir, fel o ti'n gweud, ail ddisgu'r ceffylau raso a I ddilyn rhynna yn un rhan o'r cylch fe fydd ceffylau hela. Yeah. So wy'n edrych mlaen i'r hynna, a fel wyt ti'n gweud, y pen arall bydd yn dachrau, wy'n deall gyda yr adran C, poni type cob, a wedyn fewn I mlaen i'r adran D, a bydd yna 3 dosbarth yna yn dachrau gyda'r cesig, yr adferch a wedyn y merch. Ond dim ond un dosbarth diddorol iawn yw'r adran C. A mae sawl person yn gweud, mae rhyw 54 o entries heddi fel arfer wrth gwrs, a dim ond un dosbarth. So falle mae'n amser I rhannu'r na mas I gael ar wahân y cesig a'r merch, ond un bydd I heddi a 3 o'r adran D I ddilyn. A mae hwnna'n dipyn o lygfa pan ti'n gweud 54, dyn ni'n siŵr faint yn union sy yma byddwn ni'n gweld hynny nes ymlaen. Ond mae'n argoeli fod, mae'n sioe I ddechrau pan ti'n gweld gymaint o ni yn y cylch. Llon llygad, o diwyr. A mae'r bobl sy'n cystadlu yn y dosbarth, maen nhw'n dwlu dod i'r sioe Frenhinol. Ti'n bod, fe glywon I bydd sgrechen a gwyddi amser mae'r carlam yn dod. Mae tipyn bach o hwyl I gael yn y dosbarth. Ond, wrth gwrs, yn holl bwysig yw, mae fe'n cystadleuaeth a cystadleuaeth o dan gyfrwy, ti'n bod ffordd o fynd, manners, a ni'n gweld yr un cynta yn dod mewn, drian a hi, cynta trwy'r gant. Ie, cynta'r sioe yn 2022. Fi di wastad yn gallu gweud pan bydd hi'n edrych yn ôl ar y cyfnod. Na fe, ydi. Ac wrth bod fi'n cerdded trwy'r maes bore yma, achos I mi yma yn gynnar, ac oedd hi yn olygfa fendigedig, fel I ni'n gwybod mae'r tywydd, wrth gwrs, yn dangos popeth ar ei orau, a jyst y timlad yma o bawb yn dod nôl, o'r aduniad, mae wedi bod yn anodd. Mae wedi bod yn anodd. Ar wahân ac I golli mas. Ie, ac wrth gwrs, mae rhaid cofio fyd, dyw'r flwyddyn hyn ddim yn rhwydd, a pris, trefeili, y ceffylau yma, I ddod I gystadlu. Bydd hi'n diddorol iawn I weld faint sy'n troi lan, achos mae fe'n costi tipyn bach o arian I drefeili'r anifeiliaid i'r sioe blwyddyn hyn. A fi'n credu bydd y sioe Frenhinol yn iawn. Mae'r entries yn dda. Gobeithio deith people nawr achos, fel wedi gweud, cost y diesel. Ond wrth gwrs mae tywydd yn gallu effeithio bethach fyd, yn dweud. Maen nhw'n gweud heddi fod yn dwyn. Di benboth. Na gyd gallwn ni weid, ond ar hyn o bryd, ni eitha cool man, dyn ni. Odyn. Gawn ni weld. Ac mae'r sioe Frenhinol leni, maen nhw wedi rhoi canllawiau yn ei lle, achos mae yna rybydd wedi bod am y tywydd twym yn arbennig heddi, a maen nhw wedi paratoi canllawiau arbennig. Yn y farn ni, fel rhywun sy'n cystadlu, maen nhw wedi gwneud jobyn arbennig. Yn digwener, fi'n credu, gath pawb oedd y cystadlu lythyr. Oedd y list yn hir.
oedd y gate y sioe ar agor trwy'r nos, fel bod ti'n gallu trefeili dy geffylau trwy'r nos, dim goffod trefeili yn y gwres. Ti'n gallu cyrraedd rhywbryd ti'n moyn wedyn, hwnna beth da. Dŵr yn bobman a wedyn yn y cylch beth sy'n yn bwysig. Fel arfer, wyt ti'n goffod behafio yn y cylch. Ti'n bod, dim gormod o help ymlaen, ond blwyddyn hyn, wy'n deall, maen nhw'n gadael i helpers ddod mewn mor gynted a mae'r anifeiliaid wedi cael trot a canter rown a cael ei tynnu mewn. Mae'r perchynog neu'r helpers yn gallu dod mewn a bwced o ddŵr, drinks i'r rhywbeth ifed i'r person sy'n reido. Dim goffo gwisgo jackets sy'n eitha cynio. Fi'n edrych ar y cylch heddi, wrth gwrs. Fi'n gweld mae pawb yn dewis gwisgo jackets, ond dwi ddim y prynawn to, ynddo fe? Na. So, mae'r gymdeithas wedi wneud yn dda iawn. Maen nhw wedi bod yn ffast yn ei gwaith da i eisiau bod ceffylau hyn yn gyfforddus ar bobl wedyn, wrth gwrs. Ie, yn edrych ar ôl lles y bobl a'r anifeiliaid, fel y ti'n gweud. Iawn, mae'r ceffylau gyd yn dod mewn, ac yn ni'n gweld y beirniad. Ac wrth gwrs, gyda'r cystadlaethau yma, drwy gydol y dydd a'r ddydd Llun, mae yna 2 feirniad i bob un o'r dosbarthiadau. Un fydd yn edrych ar gydymffurfiaeth y ceffylau, a'r un arall wedyn ni fydd yn edrych ar y marchogaeth, ac yn cael cyfle i farchogaeth y ceffylau yma hefyd. Odi, mae hwnna'n bwysig, a mae'r sioe hyn yn dda yn cael bobl da sy'n i'r marchogaeth. Dim just bobl yr adrannau Cymraeg maen nhw wedi cael. Sawl person da iawn i reido yma. Ond o'n i'n gweld shot o'r dyn yn y bowler, Richard Morgan, Brydfa Ormond. Dyma fe to. Mae fe yn fab i Brydfa enwog iawn. Parc, ger Llambed. Richard y magu ar hyn o bryd, fel o'n i'n gweud, o dan Brydfa yna'n Ormond, adran A ac wy'n deall. A tu ôl iddo fe yn y pellter, mae Lisa Baswm Allen, ynddo fe, o Henley, a hi bydd yn neud y marchogaeth. A diddorol i weld bod nhw wedi cadw pellter wrth ei gilydd, mae hwnna beth da yn y farn ni. I wneud yn siŵr bod nhw ddim yn edrych ar farciau gilydd. Dim gormod o glebran a un person yn trio gweud gormod. Mae fe'n beth da yn y farn ni. I gadw pellter, mae hi'n edrych ar y ffordd mae'r ceffyl yn mynd. I waith yw edrych ar y corff, y confirmation. A dyna fe. Felly, maen nhw'n gorfod cael 50% yr un. Maen nhw'n gallu cael lan at 50% o farciau. Ac wedi yn gywir i weid pan maen nhw'n gyfartal, neu pan maen nhw 2 neu 3 ceffyl yn gyfartal, y ceffyl sydd ar marciau ucha o ran y marchogaeth, nhw fydd yn ennill. Wyt ti'n cofio, ond wyt ti? Mae'r waith di blynydde nôl yn dod nôl. Diolch i ti y dy ddosbarth meistr ar hyd y blynydde. Eitha gwir. Mae'r Prif Gylch yn ferw gwyllt ar ddornod cynta y sioe Frenhinol yma yn Llanelwedd. Sioe 2022, hir ddisgwyliedig ar ôl saib ers 2019. I ni ar hyn o bryd yn edrych ar rhan ddeheuol y Prif Gylch, a chystadleuaeth y merlod Cymreig teip cob, yr adran ec, a hynny wedi cyfrwyo. Mae'r dosbarthiadau i gyd a'r cystadlu ar ddydd Llun cynta'r sioe, i gyd tan gyfrwy. Wrth yn ochr i, mae Rob Jones. Croeso ato ni, Rob. Siwr wyt ti? Fi'n dda iawn, diolch. Croeso nôl. Nôl ar ôl tipyn bach o amser, ynddo fe? Mae'n braf fod nôl. Ydy, a mae'n olygfa fendigedig yn croesawu ni fan hyn ar ddornod cynta'r sioe hefyd. Ma fe wir, ma fe. Yn y cystadleuaeth yma, mae yna 2 ymfeirniadu. Un yn edrych ar gydymffurfiaeth y ceffyl, a'r llall yn edrych ar y marchogaeth. Ar hyn o bryd, ni'n gweld Mr Richard Morgan, Brydfa Ormond, Llambed, yn edrych ar gydymffurfiaeth y ceffylau. So fe ewn ni mlaen mewn moment na ddwy nawr i gweld y gystadleuaeth hyn yn cael mynd ar drot, a wedyn ar ôl ni, fe gewn ni gantar mas o'n nhw to, a newid y rein wedyn ar un peth ar ochr arall, ac wy'n deall achos y gwres mae'r gymdeithas wedi gweud i'r berniad, os dim rhaid gorneud i.
o gwbl amser deifau I ddangos carlam. Does dim rhaid lapo'r ring ma tair gwaith. Ie, Ti'n gwybod, un does dim ochr bach angen. na gyd sy'n eisiau gweld I gadw pawb yn cool yn fe. Ie. Mi oedd yna 54 wedi cofrestru ar gyfer y dosbarth yma, a mae yna 20 wedi dod. Felly mae hynny'n arwydd da. Odi, mae fe'n dda. Mae fe'n dda wir. Fel o'n i'n gweud yn gynharach, mae brisiau trefeili ar diesel yn effeithio pethach. A wedyn ni, mae'r 20 yna yn tornad bach digon da. Diwrnodau hyn. A mae'r cwpl o anifeiliaid bach da iawn yn y Gylch hyn. Fe gewn ni weld nhw mynd, siwr fod, a gewn ni sgwrs am bwyty nhw os welwn nhw. Ond mae yna un neu ddoi sydd wedi ennill sioe ceffil y flwyddyn sy'n bopeth i'r bobl sy'n cystadlu yr adrannau o dan gyfrwy. So fydd hi'n credu bydd hi'n dwym tu fas y Gylch, ond bydd hi'n digon twym yn y Gylch fyd dwi'n ni. Yn edrych ar ochr farchogaeth o'r gystadleuaeth ac yn beirniadu hynny, mae Lisa Basu Malen, a dyna hi, wedi dod yn agosach at Richard Morgan, fydd yn edrych ar gydymffurfiaeth y ceffylau. Y ddau yn gallu rhoi hyd at 50 o farciau yn y gystadleuaeth yma, ac ddim yn cael gweld marciau gilydd, dim gormod o drafod. Na, dyna le mae'r steward yn holl bwysig. A gofyn bod y marciau yna'n reit fyd, achos allu di fod yn siŵr bydd pawb sy'n cystadlu, maen nhw'n cael gweld y marcs fyd. Ar y diwedd. Ar y diwedd, so ti'n gwybod, maen nhw'n mynd I wybod beth mae'r ddoi feirniad wedi rhoi a beth yw I farn nhw. Ac wrth gwrs mae rhaid bod y totals yn iawn. Ie. Nid lot o drafferth I gael. Ydy, Lisa Basu, mae hi'n cystadlu yn yr adran C a'r adran D, digon o brofiad gyda hi yn dod o Henley. Dyna un jobyn bach bydden ni ddim yn hoff iawn o wneud heddi. Mae rhaid gweud, mae'n waith caled yn y bres. Ydy. Ac mi fydd hi marchogaeth pob un. Bydd pob un, ie. Felly, yn y darn bach yma, oedden nhw'n mynd ar yr olwg gynta ac yn dod nhw'n I trefen ar yr olwg gynta cyn ymlaen I edrych ar y gwaith yn fanylach? Na, fel arfer, ond wrth gwrs, does dim rheolau, yn sicr. Na, fel arfer, maen nhw'n just cael cipolwg ar y cerdded, a dylen nhw fy mlaen wedyn ni, am drot ac ymlaen, a wedyn newid rein ffordd arall I ddangos bod nhw'n gallu gwneud yr ochr arall fyd, a wedyn bydd y tynnu mewn yn dechrau. Ambell waith, mae ambell I feirniad jyst yn tynnu pawb mewn yn heb pleso nhw, ond fi'n siŵr bydd y ddoi hyn yn pleso nhw, a wedyn wrth gwrs mae'r Lisa yn mynd I cael spin bach, a wedyn amser maen nhw wedi bennu o dan gyfrwy, fe ewn nhw tyblanu'r jyr iddo fe gael beirniad i'r corff. Ar symudiad, a wedyn bydd doi steward yn cymeryd y marcs ar wahân, a wedyn ar diwedd, bwp. Ac I atgoffa I hefyd, os oes na 2 neu 3 yr gyfartal, rheini sy'n ar marciau ucha am y marchogaeth sydd yn mynd â hi. Dosbarth marchogaeth I wy, holl bwysig. Digon o waith o dan y beirniad felly. Right, you like them forward, please. Come forward. Thank you very much, please. Would you like the celebrate to start, please? Are open. Thank you. Very much.
Mae'r haul yn tywynu yn danbaid yma yn y Prif Gylch ar ddornod cynta'r sioe Frenhinol yn Llanelwedd. Ac wrth i ni edrych ar rhan ogleddol y Prif Gylch, i ni'n edrych ar ddosbarth yr ail hyfforddi ceffylau rasio, a hynny tan gyfrwy i'r gaseg neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd. Dau yn beirniadu'r gystadleuaeth yma fel y cystadleuaethau tan gyfrwy wrth gwrs. Mr Geordie Saul yn edrych ar y marchogaeth a James Castle yn edrych ar y cydymffurfiaeth. A Rob, mae'r gystadleuaeth yma yn hynod bwysig yn dwi yr ail hyfforddi ceffylau rasio yn llythrennol yn rhoi ail yrfa i'r ceffylau. Ydy, mae'n bwysig beth, mae hwn yn rhywbeth sy'n agos iawn i fi wedi gwir. Maen nhw'n gweud mae rhyw 20,000 o gyffylau raso yn rhedeg yn y wlad hyn, dim ond y wlad hyn bob blwyddyn. A bob blwyddyn mae rhyw 5,000 o'r yna, i fod yn onest, falle ddim riteiro, ond lot o nhw yn just dim digon fast. So mae rhaid nhw fynd. So 5,000 bob blwyddyn, dim ond yn y wlad hyn, yn lot o gyffylau, a cyffylau anodd fyd fel arfer. Mae rhain yn anifeiliaid thoroughbred Saesneg. Mae nhw'n anifeiliaid siarp. Mae nhw ddim yn rhwydd i bawb i drafod, so mae'r charity hyn, Retraining Resources, wedi penderfynu bod nhw moyn trefnu fwy o ffindio llefydd i'r cyffylau hyn i fynd. Chos i wedi gwir, fi'n credu oedd lot o nhw yn mynd am hig. Dim ond achos oedd bobl, maen nhw'n anifeiliaid mawr, maen nhw'n ddim yn byw mas yn rhwydd, maen nhw wedi cael eu codi i raso a cael eu bwydo a cael y gorau o bopeth oedd ar bod nhw'n 2 flwydd o'd. Trenu yw, os nag nhw digon fast neu oedden nhw'n just yn mynd y bach yn hen, mae rhaid nhw fynd. Os dim lot o fywyd yn raso, os nag nhw digon da i fod yn farch neu gan gaseg. Mae rhaid nhw ennill tipyn i fod yn y sefyllfa yna. A dyna ni, wel, mae'r charity wedyn yn gwneud gwaith arbennig yn trefnu a delio ar 5,000 hyn sy'n goffo mynd bob blwyddyn. Ac mae fe'n rhywbeth sy'n pigo lan yn fast. Mae lot o'r boes raso mawr nawr yn dechrau defnyddio y cwmni hyn i drefnu bod y cyffylau mynd i lle da. A dim just twlu nhw mas fel oedd yn digwydd i wedi gwir. Ac wrth gwrs mae'r frenhines ei hun, mae hi'n fenyw mawr am raso fel i ni'n gwybod. A mae hi wedi eriod yn mlynydde y supportor y cwmni hyn de. A mae sawl ceffyl mae hi wedi bennu gyda, wedi mynd mas i cael ei dangos yn y dosbarthu fel i ni'n gweld tu lan i ni heddi. Katie Jerem Honnibal oedd yn trafod i chyffylau hi fe, oedd hi'n ennill fan hyn un blwyddyn, yn cofio trafod yn y cylch hyn. A'r peth gorau wrth gwrs yw mae'r boi mwyaf yn yr byd raso, Sheikh Mohammed, Godolphin, stable Godolphin. Lot o arian fyna, a lot o gyffylau fyd, a wrth gwrs mae'r cwmni na yn dechrau nawr dangos bod nhw'n moyn fod yn garedig i'r cyffylau maen nhw'n dwlu mas, a mae lot o gyffylau yna mas o'r safle na. So. Felly mae'n yr dosbarthiadau yma a'r cystadlu yma, hwn nawr yw yr ail yrfa i weithio tuag at cael ei dangos o'r rasio maen nhw'n gyfarfod ag yn y gorffennol. Dyna fe, maen nhw'n dangos mewn cylch fel hyn yw dim ond un o'r pethach maen nhw'n ail hyfforddi y cyffylau ddim mlaen i wneud. Maen nhw'n jwmpo, mynd i venting, ond mae dosbarth ni'n gweld tu flaen i ni fan hyn, dim ond clas fflat yw e, show class yw e. A mae 2 clas yn y siow fan hyn, un yn jwmpo a mae'r just flat fel ni'n gweld yn y cylch fan hyn, a falle gewn ni weld y bencampwriaeth yn hwyrach. A digon o waith o flaen y beirniad, gyda'r cydymffurfiaeth ac yn edrych ar hynny, Mr Wyn Morris ac Mr Telford yn edrych ar y marchogaeth. Mae'r beirniad, y 2 beirniad wedi newid, yn diw nhw. So Richard Telford o Great Ayton, Llun y Gogledd, a Wyn Morris o Sir Benfro. Wyn, digon o ffrind i'r sioe Frenhinol. A penderfynu'r bach da, Richard Telford, wrth gwrs, yn yr jobbers a'r boots yna, yn un sydd yn arbennig ar ceffyl. Mae fe'n mynd i wneud gwaith digon taclus fan hyn wedyn ni.
A mae eisiau rhywun sy'n gwybod beth maen nhw'n neud ar rhai o'r cyfle hyn. Ti'n gwybod, mae rhaid cofio raso o nhw. Ti'n gallu di ddysgu cymaint o ti moyn, ond mae'r instinct i raso still na, so gobeithio welwn ni ddim gormod o raso yn y cylch. A bod nhw'n benni lan yn yr ochr ddeheuol. Mewn cystadleuaeth arall. Ie, dyna fe. Felly mae yna 6 wedi dod i'r gystadleuaeth yma a'r dosbarth i'r gaseg neu'r adferch 4 blwydd a throsodd. Ac mae'n siŵr bod yna dipyn o her i ddelio gyda'r cyffil yma gan gofio beth yw i cefndir nhw o ran rasio. Mae rhai bod eisiau llaw eitha cryf a bod ti a gwir ddiddordeb yn y maes yma gan lle ni ddychmygu bod ambell i geffyl yn gallu bod yn eitha gymeriad wedwn ni. Wel, y gwaith yw i ail-ddysgu nhw, so dylen nhw ei hafio, ond mae rhaid cofio, mae rhain, thoroughbreds Saesneg yw nhw, maen nhw'n gyffyle da iawn, ond maen nhw'n gyffyle sy'n yn siarp, ti'n gwybod, maen nhw wedi cael eu magu am cyflymder. Ond fel ni'n gweud, mae'n bwysig bod nhw yn dysgu digon i wneud y dosbarth. Dosbarth farchogaeth yw mae rhaid i nhw cadw trad ar llawr a wneud beth yn gwmws mae'r Richard Telford yn mynd i ofyn iddyn nhw, ynddo fe? Felly maen nhw'n tynnu mewn ar hyn o bryd ac yn edrych ar y cyffyle cyn bod nhw'n penderfynu rhoi nhw yn eu trefen. Ie, a bydd yn gwmws fel o'n i'n trafod ar yr adranca o dan gyfrwy. Yr un fformat bydd bydd Richard yn cael spin, a wedyn ar ôl ben i ni, bydd Wyn Morris yn cael gweld nhw heb y cyfrwy i gael pwyso a mesur y corff a bod y symudiad yn syth ac ymlaen. A mae un o ddoi geffil bach da iawn ma wedyn ni, mae un o ddoi geffil pert, dim mwy na hwn sy'n ar pen. A lot o gefnogaeth i'r gystadleuaeth yma hefyd, wyt ti'n gweld? Ydy, mae fe'n boblogaeth, mae fe'n tyfu a tyfu bob blwyddyn, ac wrth gwrs mae rhyw 300 o'r dosbarthu hyn gros y wlad yn bob sioe Frenhinol a llefydd eraill, ac wrth gwrs mae fe'n dechrau dala sylw bobl. Beth da, achos fe ewn nhw i edrych am ceffil raso i gael ail y ffwrddo. Mr Richard Telford yn edrych ar y marchogaeth ac allai ddychmygu bod e'n hwylo am geffyl sydd wedi ymlacio, bod dim gormod y straen, bod e'n gallu ymateb yn eitha naturiol iddo fe pan mae'n gofyn iddo fe i wneud ambell i beth. Yn sicr, ie. Wyt ti wedi gweud e gyd fyna, Heledd, wyt ti'n dod yn expert, mae rhaid gweud. Wi mor prawd. Mae gyd i wneud y ti. Ie, a dyma Richard yn mynd. Richard wedi cael ei ddysgu wi ddim cweit yn cofio le ddysgodd i reidio, ond oedd e fel rhyw steil fach eitha clasic. A wyt ti'n gallu gweld yn y ffordd mae Richard yn eistedd ar ceffyl. Dwi braidd byth yn symud. Dyna beth yw'r kiss of death, wytcha bydd ar y llawr nawr yn rhywbeth, ond mae Richard yn ddyn sy'n eistedd yn dal yn y sadl ac yn dywel. Ac yn mynd trwy'r camau y ceffyl i'r trot, i'r canter, a gweld sut mae'n mynd yn eitha ddiymdrech o un i'r llall. Ie, mae rhaid i'r ceffyl gryndo, dyna hanner y dosbarth, ti'n gwybod. Bydd Richard, welwn ni ddim lot o'r signals mae Richard yn rhoi, ond mae hwn yn berffaith, mae'r ceffyl bach hyn yn mynd yn dda iawn. A ni'n gweld Richard yn gallu eistedd mewn i'r ceffyl, a mae'n disgwyl yn gyfforddus, yn dywe? Yndi. Ydy, mae farchogaeth yn bert i'n ligad i, dyw e byth braidd yn symud gormod. Mae Richard wedi mynd mlaen yn hwyrach yn y diwrnod i feirniadu'r adran dy
Mi'n siŵr gath e fwy o siglad yn y dosbarthu ni nag eith e fan hyn, gobeithio na, neu fi'n cymlo fi, de. Ie. Ac yr ymateb, fel wyt ti'n gweud, os nag yw e'n neud gormod ac yn gofyn gormod am y ceffyl, ond bod yr ceffyl yn ymateb yn hawdd iddo fe. Mae hwnna bown o fod yn mynd yn bell. Odi, yn bendant. Mae Richard fi'n nabod Richard digon da, mae fe'n hoff iawn o rhywbeth sy'n a balance mewn bob cam. Dim bod e'n cwmpo mewn o'r trot neu cwmpo mewn o'r canter, a bod y ceffyl yn dala hunan lan fel, heb bod e'n goffod neu gormod o waith i gadw fe yn sgwar ar ei drad mewn bob cam. Ydy hwnna'n neud sens? Ydy. Ti'n gwybod, balance, mae hwnna'n bwysig iddo fe, a mewn bob dosbarth fach o beth. Odi e wedyn ni'n gallu gweld faint o waith sydd wedi cael ei wneud? Mae siwr o fod yn gallu timlo ni wedyn o ba mor hwydd. Wyt. Mor gynta ti'n mynd arno'r ceffyl mwy na lai. Ti'n twmlo, mae hwn yn mynd i fod yn reit, ne, o diw. A fi ddim rhy bell arno hwn. Dyna ni Dark a Dazzle. Dark a Dazzle i Abi Dark. Abi yn perchynog sydd yn dala'r ceffyl fyna. 2-2-5-4. Dod o Abertawe, fi'n credu. Dim rhy bell iddi hi drofelu heddi. Ond Abi yn un sydd yn dangos sawl adran o geffylau sioe o dan gyfrwy. A Dark a Dazzle wrth y march Jos Ral Garwd. Yeah. Ac allan o'r gaseg Magical Flute. Magical Flute. Fydd gwad da raso. Wi ddim yn expert ar y gwad raso, dim fel y Cymraeg, ond bydd i'n siŵr bod rhain yn mynd i gael y gwad gore. A meddwl ydi am y gwahaniaeth, ti'n gwybod, o fod yn fabi mewn ffordd a cael dy hyfforddi i raso, a wedyn newid dy feddwl a newid y feddwl mewn ffordd mewn i wneud y pethau hyn. Mae hwnna'n cymeryd yn ni fel bach eitha special yn y farn i. Does dim pob un o'n nhw'n gallu containo hynny, ynddo fe? A wrth gwrs, fel o'n i'n gweud yn gynharach, mae'r retraining o race horses, mae nhw yn cynnig sawl ffordd mas o raso, de. Lle nhw fynd i neidio, evento, dressage ambell un, rhywbeth sy'n fwy o sort of symudiad. So, dim ond y ddosbarth hyn maen nhw'n gallu mynd mlaen i. Y cyffylau sy'n edrych yn bert wedyn ni, sy'n dod i'r cylch hyn, a mae digon o'n y byd raso. A pob clod hefyd i'r rheini sydd wedi i hael hyfforddi ac ail hyfforddi natur y cyffylau mewn ffordd. Ie, odi. Wedyn, fi'n siŵr bod un y ddoi nhw'n gallu bod dipyn o challenge, ond bydd y bobl sy'n dangos yn y dosbarth hyn yn edrych am rhywbeth sy'n berffeth. Does dim bob ceffyl yn berffeth, ond mae eisiau bod ti'n cael ceffyl sydd yn bert, ar corff das a symud mor dda gallu bod. A ni'n gweld fan hyn, fel o'n i'n trafod yn y bore, mae'r bwced dŵr na mewn straight away. Da iawn y gymdeithas. Sbongio dŵr. Yn edrych ar ôl lles yr anifail a'r bobl hefyd sydd yn marchogaeth. Ar ei diddorol oedd y gymdeithas wedi gweud gall pawb sy'n yn marchogaeth cymryd y jackets na off heddi, ond i yn meddwl am sywydon nhw, mae pawb bydden nhw'n twmlo fel bod nhw'n dim dillad o gwbl heb y jacket wedyn ni. A meddwl am y traddodiad, meddwl am yr hanes, ac pan wyt ti mor gyfarwydd â chystadlu fel hyn, i ti'n teimlo fel ti'n gweud, mae'r uniform gyflawn yn pan fawr ohono fe. Odi, na. Gawn ni weld prynhawn am sef bydd hi'n twymo. Fi'n siŵr welwn ni'n y ddoi o'r jacket yn cael ei twliodd. Fe fydd Wyn Morris hefyd yn beirniadu'r gystadleuaeth yma ac yn edrych ar y cydymffurfiaeth. Felly edrych ar gorff yr anifail. Y siap. Siwt mae'n symud? Siwt mae fe'n symud, mae rhaid bod y coesau yn symud yn syth. Wyt ti ddim yn moyn dim un ceffyl sy'n ar coesau sy'n taro i gilydd a achosi claf a fel yna. Mae rhaid nhw'n symud yn syth a fel wyt ti'n gweud. Mae yna batrwn i bob ceffyl, yr confirmation, a mae fe'n bwysig fyd, achos dyna beth sy'n hyfforddi'r ceffyl i symud a wneud y gwaith i ni'n gofyn iddo fe wneud.
A dyma fe yn trefnu ar hyn o bryd. Bydd yn cael cipolwg ar y ddoi ochr. Yr gos ôl yn bwysig wrth gwrs, mae rhaid bod hwnna'n sgwar, dyna le mae'r engine, dyna le mae'r popeth yn dod o. Ac os na siap penodol, os na elfennau penodol, fydd Wyn Morris yn edrych amdano fe o ran ffurf y ceffyl? Na bod Wyn, mae fel licio ysgwydd mawr a sgwar. Ni'n gweud sgwar yn byd cyffle, dwi ddim yn sgwar o gwbl. Na, ond ni'n deall beth ydw. Mae rhywbeth o gryfder. O, si ateb y gwestiwn, mae yna siap i gael. Mae yna siap. Mae rhaid bod fel symmetry yn y ceffyl i gyd. A wedyn, tym bach o hyd yn y gwddwg. Pen ddim rhy fawr neu rhy trwm. Os mae hwnna'n gallu fforddi'r ceffyl, ti'n meddwl o'r pen yn drwm. Ti'n twmlo fe'n dy law, ti'n meddwl mae'r ceffyl yn mynd a'i ben yn agosach i'r llawr fel. Rhywbeth sy'n â gwddwg da a pen bach, ti'n meddwl, mae fe'n gallu cario fe'n rhywbach. Ie, ydy. Ie, mae'r ysgwydd yn bwysig i Wyn, achos dyna le mae'r nerth yn dod o tu ôl a mae'r sgop yn dod tu flan. Mae'r coesau blaen sy'n tynnu ti ar ôl i'r tu ôl bwysio ti. Ie. Dwi'n hwnna'n neud sens? A mae'r ddoi'n cydweithio. Ac mae'n elusen arbennig yr ail hyfforddi cyfle rasio. Odi. Mae fe'n gwaith bwysig i wedi gwir. Mae fel o'n i'n gweud rhyw 20,000 yn raso bob blwyddyn. Heblaw y bethach sy'n dod mewn bob blwyddyn. A 5,000 o'r hynna yn goffa ffindio rolau i fynd am felly reswm. Ac lot o anifeilied, a dim yr anifeilied rhwyddach wedyn ni fyd. Dim bob un o'n nhw'n siarp, ond mae gwad da nhw. Yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, i ni mwynhau y cynta o'r cystadlaethau ar y rhan yma, a hynny o dan gyfrwy. Y Merlod Cymreig Teip Cob, yr adran C, i'r farch gaseg neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd. 54 wedi cofrestru a 20 wedi cyrraedd yma heddi. 2 yn beirniadu'r gystadleuaeth yma. Yn edrych ar y marchogaeth, Lisa Baswm Allen, a'r cydymffurfiaeth, Mr Richard Morgan o Lambed. A Rob, y ddau wedi cael cipolwg dda iawn ar y 20 sydd wedi dod yma, ac yn dechrau tynnu nhw mewn ac yn gosod nhw'n ei trefen ar yr olwg gynta. Ie, a maen nhw wedi gwneud i gwaith, fel wyt ti'n gweud, o'r olwg gynta, a'r pwl gynta, wrth gwrs, gall popeth newid, mae rhaid cofio ni. Ond ie, tra bod ni'n cael golwg ar y fforddi ar y cyfle raso yn y dosbarth hyn, fe athon nhw off i ddangos cerdded, trot, canter, ac os oedd bobl gedre'n clywed sgrichen a gwyddi, ond na beth oedd y garlam fyd. So, dim gormod yn y tywydd hyn, wrth gwrs, mae hwnna beth da fyd, safio'r nerth, a wedyn, mlaen â nhw. Dyma le mae'r ddoi feirniad, ond ni'n trafod yn gynharach bod y ddoi'n cadw pellter. Mae rhaid i ddoi dod â'i gilydd nawr a penderfynu ar hyn o bryd, p'un maen nhw moyn, tyban gynta ail a ymlaen. Odyn nhw'n yn cyd-feirniadu wedyn ni benderfynu pwys Mae rhaid penderfynu just fel i ni'n cael sgwrs. Dim yr hwydd ambell waith. Os wyt ti ddim yn gytuno gyda'r person wyt ti'n beirniadu, mae hwnna'n gallu bod yn anodd iawn. Ond mae rhaid cytuno ar hyn o bryd, a wedyn bydd y marciau, o'n i'n siarad wedi ti'n gynharach,
Tymod, y 15 am y corff a 15 am y ffordd o fynd. Bydd y ddoi feirniad yn beirniadu ar wahân to, na beth bydd yn penderfynu ar diwedd dydd. Ac os oes na ddau yn gyfartal, mi fydd y ceffyl sydd ar marciau ucha gyda'r marchogaeth yn mynd â hi. Dosbarth marchogaeth yw dyna beth sy'n holl bwysig. Ar ôl gweud ni, gwaith Richard Morgan sy'n beirniadu'r corff, tymod, mae Sioe Frenhinol yw i, mae rhaid bod cobyn bach da yma, mae rhaid bod adran C sy'n disgwyl fel adran C fyd, ond tymod, i waith yw ni i roi marcs da i'r cyfle da, ynddo fe. Ac o ran yr adran C, yr merlod Cymreig, teip cob, a fydd Richard Morgan sy'n edrych ar y cydymffurfiaeth, fydd e'n edrych ar mwy o'r teip poni, neu yn mynd mwy tuag at y teip cob? Wyt ti'n neud bwynt af yna, ie. Mae'r adran hyn, beth allai weid? Mae ambell i geffyl, mae ambell i boni, yn gallu mynd mwy at y ceffyl. Just yn ei fagu neu na beth yw dosiant rhywun. Ond mae'r cliw yn y teitl, pony of cob type yw e. Mae rhaid bod pony character. Dyma clwra falle yno fe, rhywbeth bach yn bert. A beth sy'n diddorol o bod i'r ddoi feirniad hyn, a dyna un beth bydden nhw yn cytuno arno, yw maen nhw'n edrych am pony. Dim ceffyl. Mae'r ddoi nhw digon clir yn ei tymon beth maen nhw'n cadw magu gydre. So, wy'n gobeithio gweld, a ni fel bach da, i'n farn i, anyway, neu'n lygad i yn dod mlaen. Felly mae'n ddosbarth llewyrchus ar y diwrnod cynta, mae'n olygfa dda yn dwi pan wyt ti'n gweld llon lle yn agor y cystadlu. Ydy, llon llygad, yn dwi, llon llygad. Ydy, mae'n pleser gweld ar ôl yr amser hyn fyd. Ydy, ac eto, mae rai gweud mae'r adrannau Cymraeg yn holl bwysig yn byd marchogaeth dwi'n nod y hyn. Maen nhw mor boblogaidd o dan gyfrwy. Mae lot o fynd ar cystadlu gyda a cymwyso ar gyfer sioe ceffyl y flwyddyn hefyd. Dyna beth sy'n holl bwysig, ie. Mae'r sioe Frenhinol yn cynnig qualifiers am yr sioe ceffyl y flwyddyn, ond dydd Iau byr hynna. A fi'n siŵr bydd lot o bobl sy'n cystadlu yn y Prif Gylch fan hyn heddi yn aros drysto i gystadlu na dydd Iau. Ond yw'r dosbarth hyn ddim yn cynnig yr tocyn bach air yna. Ond fe welwn yr un yn efeiliad dydd Iau wedyn ni. Wy'n deall, wy'n credu ta 1328 sy ar y brig ar hyn o bryd. C. Phillips a C. Lawrence gyda Bryn Carreg the Bandit. Fe welwn ni fe'n fian nawr. Dyma fe. Y poni bach coch, Pedair Llocen Wen na. Wy'n credu Kitty Marriott Payne, os dwi'n nabod yr het sydd ar y gefnau. Wrth y math Pantofid Flash Jack. Allan o'r gaseg Bryn Carreg Cinderella. Diddorol iawn. Mae'r ugen sydd i flaen, mae'r ddoi berniad wedi penderfynu dim ond cadw falle hanner y dosbarth mewn. Ni'n gweld y carlamu sy'n mynd mlaen rownd y llunau'r sy'n sefyll. Mae'r hynna wedi cael ei gofyn jyst i wneud siow fach a bydden nhw'n gadael y cylch. Yn y gwres hyn, does dim pwynt cadw nhw mewn. Mae'r ddoi berniad wedi gweld digon o geffylau, wy'n credu gewn nhw ddewis mas o. So, beth da, ond wrth gwrs wyt ti yn un sy'n carlamu mas o'r cylch. Mae wedi bod yn siwrne bach digon hir i ddod yma am hanner awr yn y cylch. Ond dyna fe. Bydden nhw'n falch mewn hanner awr amser bydd y tymeredd yn godi to. Yn union. Unwaith eto yn edrych ar ôl y lles. Ond mae'r ffaith bod nhw'n cael yr garlam fach ar y diwedd. I nhw gael y cyfle i ddangos nhw a'r cyffelau ar ei gorau. Ti'n gwybod beth sydd wedi... Mae rhyw 20 wedi cael ei cadw yn y cylch. Mae yna ddigon o ddewis fyna wedyn ni, ddigon o ddewis. A cofio, wrth gwrs, bod y ddoi feirniad wedi goffod dewis rhain mas o'r dosbarth fel, beth maen nhw'n y cyffylau sy'n well gyda nhw. So, a wrth gwrs, llai o waith i Lisa Bas o Malan, fyd? Llai o reido? Ie. 20 o'r cyffylau fydd Lisa marchogaeth. Fydd hi'n edrych am eto ceffyl sydd yn ymateb yn ddigon hawdd iddi hi pan mae'n gofyn.
Mae reolau'r un peth, really, yn bob ddosbarth o dan gyfrwy. Wyt ti yn edrych am wahanol batrwn yn bob dosbarth, wrth gwrs, ond mae'r ffordd o fynd yn gwmws fel wyt ti'n gweud. Mae rhaid bod nhw'n gwryndo, mae rhaid bod nhw'n yn neud beth wyt ti'n moyn nhw'n neud, a gallu neud beth wyt ti'n moyn nhw'n neud. Os ydy hwnna'n neud sens i ti, ti'n gwybod, mae gofyn bod nhw yn gallu cerdded yn rhydd, trota yn y rhydd, a trota yn y rhydd. A beth ni ddim yn gweld ar hyn o bryd yw beth mae'r gymdeithas wedi rhoi mewn lle. Ni'n gweld llun bach eitha sedet o'r cyffylau yn y cylch, a pawb yn jump off, a pawb yn dywel, a tu ôl i nhw mae'r armi o bobl yn dod, a bocedi o ddŵr, a sponges a popeth i gadw'r tymeredd lawr yma. O'n i'n gweld nhw'n dod lawr o'r cylch casglu fel un byddin mawr yn dod. Oedd e fel yn dod e, ie. Ond, unwaith eto, nid yn siŵr bod y cyffylau yn cael y gofal gorau posib. Odi, achos mae rhaid cofio, wrth gwrs, dim ond yn y cylch, mae'r dosbarth hyn yn dechrau i'r bobl hyn. Maen nhw wedi bod yn gweithio'r cyffylau hyn mewn o gynnar bore wedi'n ni. So, ni ddim ond yn gweld awr o'i bywyd nhw bore yma. Ac Lisa Basw-Malen sydd yn beirniadu'r marchogaeth yn brofiadol tu hwnt, di bod yn beirniadu ers tua 20 mlynedd. Odi. A mae'n neud gwaith da adran C ac adran D fyd. Mae hi'n magu liawra ystod, dwi'n credu lan yn Henley, ond mae Lisa yn fenyw sy'n boblogaidd iawn fel beirniad fyd. Wedi beirniadu yn byd y Cymraeg, ac ti'n gweld pan ni'n gweud bod ti'n rhaid i'r ceffyl wneud beth wyt ti moyn. Mae'n glir wedyn ni, i'r rhywun sy'n trafod ceffylau neu marchogaeth, bod oedd hi'n gofyn wrth y gic bach na, wi eisiau cantar bach, please, ond oedd y ceffyl ddim yn moyn wneud e. Ar y brig ar hyn o bryd, ti'n moyn tip wrtho fi? Ie. Bydd e lawr y lein. Mae'r rhaid wneud beth mae'n gofyn. Falle bod y tymeredd, tymach gormod o waith, ond treni wir, achos mae hwnna'n boni da iawn, mae'r rhaid gweud. Treni wir i Phillips a Lawrence, Bryn Carreg. The Bandit. Wrth gwrs, mlaen eithi. Ar ôl gadael un, mae rhaid iddi hi cael ffocws ar yr ail un. Yn rhan ucha'r Prif Gylch, yn y gogledd, i ni'n edrych ar gystadleuaeth yr ail hyfforddi ceffylau rasio. Y ddau sy'n beirniadu'r gystadleuaeth yma, Wyn Morris yn edrych ar y cydymffurfiaeth, a Mr Richard Telford yn edrych ar y marchogaeth. 6 yn y gystadleuaeth yma, a'r ddau'n cael golwg fanwl ar y 6 sydd wedi dod i rhan ucha'r cylch. Ydy, mae fe'n dod i ben fyd. Mae'r gystadleuaeth yn dod at y diwedd. Mae'r ddau feirniad, ni'n gweld fan hyn Richard Telford yn yr jacket a jodbers, a'r wrth i ochr, bach llai o seis. Wyn Morris wedi wneud i gwaith, a hala'r dosbarth mas, y 6 mas i gael cibolwg bach arall.
Ac unwaith eto pwysigrwydd yna o y reolaeth gan gofio beth yw cefndir y ceffylau rasio yma, y tân yna sydd wedi bod yn nhw eriod i fynd a cael ei ail hyfforddi wedni i gael disgyblaeth hollol wahanol. Odi wir. A beth sy'n diddorol i fi, dwi'n dim marcs yn y dosbarthu yna, dyw'r cwmni sy'n rhedeg y dosbarthu yma, maen nhw wedi dewis ddim wneud marcs fel o'n i'n egluro am yr adrannau Cymraeg o dan gyfrwys. So mae bwysig bod y ddoi beirniad yn gallu siarad iddi gilydd a penderfynu. Mae digon o brofiad ar ddoi hyn. Fi'n siŵr bydden nhw'n gwybod yn gwmws beth sy'n eisiau yn gynta. Mae'r ceffyl bach oedd ar y brig, y pwl cynta, yn nifel arbennig yn negad i. Hwn i ag eiffe aros na. Weles i ddim bod e'n neud yn byd o rong. Felly, efe achos fel mae wedi ymateb o ran y marchogaeth sydd wedi mynd â deligad i neu y cydymffurfiaeth? Y ddoi beth. Y ddoi beth yn gryf. Mae'r ddoi bart yn bwysig, ond mae fe'n geffil pert. Mae'r corff, mae'r confirmation yn iawn. Ac mae'r person sy'n y perchynog wedi droi y mas yn berffaith, a dyma fe tu flaen i ni nawr. Golwg ar y number, felly ni weid pwy yw e, a mae hwn yn batrwn da iawn. Does dim gar arall amdano fe. Mae'n cael pat bach, a di wedi cael pwl mewn i'r cynta. O, di wir. Ti ddim mor bles a ti'n dod yn ail yn dy fe. O, di wedi colli lligad bach fyd. O, di, mae un o'i ligad wedi colli lligad rhyw ffordd. O, di, ni'n gallu gweld o'r ochr hyn, dim lligad. A dyna dipyn o dest iddo fe fyd, dim ond gallu gweld un ochr. Da iawn. Ac unwaith eto yr ymateb yna ar ymddiriedeth sy'n rhwng yr un sy'n hyfforddi ar ceffyl. Odi. Na, mae hwnna'n real USP bach wedyn ni. Felly, Ann Cathwa? Na fe, i fi Botarelli, Ann Cathwar, Naw, 2009, ti'n gwneud y mas? Pwy o dran i hwn? Dros deg, anyway. Wy'n gwybod ni, a wedi cael ei fagu wrth y march Turtle Island, a mas o gaseg o enw Money for Buttons. A Victoria Bertorelli, y marchogaeth. O'n i wedi'n ferch i Tracy Botarelli sy'n enwog iawn yn De Cymru. Ti'n bod penderfyniad bach da fyna, yn y farn i, mae'r ceffyl yna'n arbennig. Yn 2 mlwydd oed. Odi we, mae wedi cymryd gymryd o amser yna i ti wneud y mas. Ni well na fi, anyway. Na, dim yn rhwydd, achos fel arfer amser ti'n mynd mewn i Gylch, wyt ti'n cerdded ar crowd i gyd ar yr ochr mae'r ceffyl bach na wedi colli ligad, so digon anodd i'r geffyl bach na, a tymod os o'n i watcho fe yna, mae fe'n sefyll, mae fe'n tilto i ben a edrych mas o'i ligad bach, mae'n gallu gweld mas o. Dim o'r rhwydd, da iawn fe. Felly gewn ni weld os mae dyma'r drefen fydd yn aros i ddiwedd y gystadleuaeth. Dwi'n gobeithio. Mae'r hat i ffwrdd ar 2 feirniad a Mr Richard Telford sydd wedi bod yn edrych ar yr elfen farchogaeth o'r gystadleuaeth yma yn llongyfarch yr un sydd wedi dod yn fuddigol ag i frig y gystadleuaeth. Ann Catwar yn berchen i Victoria Bertoleri a llongyfarchiadau mawr iawn iddi hi. Wedi cael dornod arbennig a cheffyl arbennig gan gofio bod yr un sydd wedi dod i'r brig wedi colli ligad, Rob. Ond mae'n sefyll mas i fi. Mae fe'n sefyll mas yn y picture bach na. Mae hwnna yn ei fel pert, a wrth gwrs mae rhaid cofio. Mae sawl jobyn bach i'r cyfle raso yma, ond siow yw hwn. Mae rhaid bod nhw yn geffil da o rhan siow.
Wrth gwrs bydd mae bob dosbarth fel hyn sydd tu flaen i ni yn qualifier am rhyw final yn rhyw sioe arall. So fe eith y boi bach hyn ymlaen i gystadlu yn y final. Fi o hyd yn pystlon yn fenni, faint o raso nath hwn, a dwi'n ennill ta bach. Sa'n ni gael ta bach mwy o wybodaeth, ti'n gwybod? A cefndir y ceffyl yma'n ddifyr iawn yn dwi, gan gofio mai rasio o nhw, a bod na fywyd gwahanol iawn iddyn nhw bellach. Beth yw'r bywyd na wedi bod fel yn dyfa, ti'n gwybod? Dim yn rhwydd byd ceffyl raso. Byd bach digon tywel i gymaru yn y cylch iddo fe heddi. Ac yn cael ail gyfle. Ie, dyna'r pwrpas y dosbarth. A gwaith gwych yr elusen, achos elusen yw yr ail hyfforddi ceffyl rasio. Ann Catoir yn eiddgar eisiau mynd a dangos i hunan. Ie, odi. A dyna ni, yn dod i'r brig yn y gystadleuaeth ail hyfforddi ceffyl rasio i'r gaseg neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd. Ann Catoir ac yn berchen i Victoria Bertorelli. Gwrs, mae'n rhaid cofio, taw dim ond un o ddoi dosbarth yr ail hyfforddi ceffyl raso i ni'n gweld fan hyn. Mae yna ddosbarth yn cylch arall ar y maes sydd yn wneud nhw i neidio fyd. Ac fe eith Ann Catoir, dyna enw, wy'n tref byslo beth mae fe'n meddwl, ond fi siŵr yn meddwl rhywbeth i rywun. Yn mynd mlaen i'r bencampwriaeth yn fydd. Llon gyferchedig gwresog i Ann Catoir yn berchen i Victoria Bertorelli ac yn dod yn fuddigol yng nghystadleuaeth yr ail hyfforddi ceffyl rasio a caseg ag adfarch dros 4 blwydd o'd. Ac wrth i bodd yn yr heulwen yma ac yn dangos i hun o flaen y gynulleidfa.
Mae un olygfa fendigedig fan hyn yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, ac mae'n sylw ni ar gystadleuaeth y merlawd Cymreig teip cob i'r farch gaseg neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd. 54 wedi i cofrestru, fe na 20 gyrraedd yma i gystadlu, a bellach mae yna 20 yn cael bod o dan lygad craff y ddoi sy'n beirniadu y gystadleuaeth yma. Wrth gwrs, ni'n edrych ar ddwy elfen pan ni'n edrych ar y cystadlaethau tangyfrwy. Yr elfen o gydymffurfiaeth a hefyd yr elfen farchogaeth. Yn beirniadu'r farchogaeth mae Lisa Basw-Malen o Henley-on-Thames ac yn edrych ar y cydymffurfiaeth Mr Richard Morgan o Lambed. Ie, dyna ddoi feirniad profiadus iawn yn yr adran C. Ac fel wyt ti'n gweud, dim ond braidd gweld hanner y dosbarth i ni yn y cylch ar hyn o bryd ar ôl i rhan o fe gael i ofyn i adael, wrth gwrs, achos oedd y ddoi feirniad wedi gweld digon, a mae hwnna'n bart o'r controls mewn ffordd mae'r gymdeithas wedi rhoi mewn lle tymod i cadw gymryd llai ag allwn nhw yn yr haul. Ie, ac edrych ar ôl lles yr anifail. Ie. Welon ni fyddin gynne fach yn o bobl yn dod â bwcedi o ddŵr i wneud yn siŵr bod y ceffylau yn cadw'n ddigon cŵl yn y gres yma. A cael digon o ddŵr hefyd. Ie, wir. Gyda'r marchogaeth, Rob, mae Lisa Basw-Malen yn mynd ac yn edrych ar shwt mae'r ceffylau yn ymateb ac yn cael timlad pob un ceffyl. Faint o her yw i, achos mae rhaid cofio mae'r ceffylau yma wedi cael cyfarwyddo gyda un sy'n marchogaeth, neu os na nifer yn paratoi yn aml trwy gael nifer o wahanol bobl i fynd ar eu cefnau cyn bod nhw'n dod i'r sioe? Ie, dim fel arfer, ti'n gwybod, mae marced yr adran C o dan gyfrwy, ti'n gwybod, plant, oedolion, bobl bach sydd yn cadw nhw a dim gormod o chans i gael bobl i hyfforddi nhw de, ynddo fe? Ond os wyt ti'n gall, mae rhaid wneud na, achos yn gystadleuaeth fel un am sy'n rhywun yn jwmpo arno, ti'n gwybod mae gofyn bod y ceffyl yn gryndo ar bawb. Dim just yn iwsi beth wyt ti'n gofyn iddo fe wneud. Tyma, sy'n ni'n gweiddi at y blant i. Rhywbeth fel yna, mae rhaid y blant i ddeall. Mae dim just mam sydd yn gweithio nhw beth i wneud. Mae rhaid ambell waith gryndo yn y pawb. Mae yna natur goddefgar falle angen ag ymynedd gyda'r ceffyl bod nhw ddim yn cael yr ofon yn hawdd. Ie. Penderfynu ar y person sy'n marchogaeth, ti'n gwybod, mae rhaid bod nhw'n dda a mae ffordd o rhoi'r un signals gyda pawb i'r ceffyl, ti'n gwybod, a maen nhw'n dysgu wedyn, reit, mae'r gos tu ôl mae'r gos yn mynd nôl, mae rhaid mynd fel ffordd hyn, a tynnu ar y bit, mae'n aml slywa lawr. Ni'n gweld mae Menai George sy'n mas gyda ni ar hyn o bryd i Mr Elliot yn wneud gwaith bach digon da, ond ni just yn teimlo bod yn meddwl, mae hon yn wahanol i'r person sy'n arfer arno fi, so o'n i'n gweld ambell bach o'r ceffyl yn meddwl, beth oedd hwnna'n meddwl? Ac os eisiau bod yr daith i fynd o'r cerdded i'r trot i'r canter yn eitha llyfn? Ie, wyt ti ffili cwmpo mewn y mas neu tasgu rhwng y ddoi pes na, mae rhaid bod yn dywel ac yn elegant iawn. Dyna beth yw'r ideal, ond ambell waith dyw e ddim. Ambell waith dyw e ddim, wrth gwrs. Tipyn o waith marchogaeth o flaen Lisa Basw-Malen heb anghofio yn edrych ar y cydymffurfiaeth. Mae Mr Richard Morgan o Lambed.
Wrth i ni edrych ar rhan ddeheuol y Prif Gylch ac yn parhau fyna i gystadlu, mae'r merlod Cymreig teip cob, yr adran ec, a'r dosbarth i'r march, y gaseg neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd. 20 ar ôl yn y gystadleuaeth yma, a Rob a finne wedi bod yn edrych ar y gystadleuaeth ers y dechrau'n 10, ac i ni falch iawn o weid bod ni'n cael cwmni yn ymuno gyda ni. David Oliver, croeso ato ni. Diolch, Helen. Neis i dy weld di. Ia, hefyd. Ers 2 blynedd. Di, mae'n mynd amser hir. Ti. Siw mae pethau mynd? Siw mae bywyd i dy drin di ers 2019? Yn iawn. Di roi bach o pwysau ymlaen. Cyfnod clo. Heb fod yn neis iawn i fi, ond ie. Yn dda. So. Ti'n edrych yn dda? Diolch yn fawr. Ti'n edrych yn iach, a dyna sy'n bwysig. A wi clywed hefyd bod hi'n dipyn o wythnos i ti. Ti'n cystadlu? Yndyn, dyn ni'n cystadlu dipyn tro yma yn yr adran nec yn bennaf ac gyda ni un merlen adran A i fewn ac un merlen adran D hefyd. So, ie, dipyn o wythnos. A neis bod nôl? Ydy, braf. Hyfryd cael bod nôl yma a bwrl yma cystadlu. Felly wrth i ni edrych ar y gystadleuaeth yn yr rhan ddeheuol, mae Lisa Basw-Malen yn cael tro ar bob un o'r cyffelau i weld sut maen nhw'n ymateb iddi hi. Lisa, wrth gwrs, sydd yn edrych ar yr ochr farchogaeth o'r gystadleuaeth ac yn cael rhoi hyd at 100% o farciau i'r cyffelau. A ni jyst yn gweld ar un o bryd ar y ceffil dyn Menai The Vicar i Lorraine Thomas, sy'n dod i ben a'i waith. Tipyn o drafod ar hyn o bryd wrth i'r beirniad edrych ar gystadleuaeth yn rhan isa y Prif Gylch ac yn edrych ar y merlod Cymreig teip cob, yr adran ec, march, gaseg ac adfarch dros 4 blwydd o'd. Y nesaf fyd mae'n debyg ydy Blaencyl a Ruby, dan berchnogaeth Ellie Pace Morgan o'r Gwyr. A beth sy'n ddifyr yn y gystadleuaeth yma yw ychydig o bellter sy'n angen rhwng y ddoi sy'n beirniadu, bod dim gormod o drafod gan bod nhw fod i farcio yn hollol fuduedd ac ar wahân. Ar wahân yn gyfan gwbl ac wrth gwrs Lisa'n edrych ar ôl ochr y marchogaeth ac Richard Morgan yn marcio'r cydymffurfiad. Ac ydy e gallu bod yn eitha gwahanol pan maen nhw'n edrych ar ddechrau'r gystadleuaeth yma ac yn tynnu nhw mewn o weld sut maen nhw wedi ymateb i'w perchnogion 'u hunain, wedyn Lisa ei hun yn cael timlad y ceffyl pan mae hi wedyn yn mynd lawr ati i feirniadu'r marchogaeth o fod yn y cyfrwy. Yndi, dwi'n meddwl fysa Robert yn cytuno hefyd. Mae'r beirniad falle eisiau dim ond i'r ceffyl ymateb yn syth, fel bod hi'n gormod o gofyn gyda nhw. A'r un peth, efo'r cydymffurfiad, mae rhai cyffyl yn edrych yn arbennig yn mynd rawn efo cyfrwy. Yr eiliad mae'r cyfrwy'n dod ffwr, mae pethau'n eitha wella, neu ydych chi'n gweld, wel, actually mae'r ceffyl yma'n well ac o'n i'n meddwl, neu'r ffordd arall rawn, fel bod popeth yn mynd yn chwyth, falle. Gyda'r adran yma o edrych ar y cydymffurfiaeth, am beth yn benodol fydden nhw yn edrych? Teip i Richard, dyn sy'n magu yn yr adran ec, a dwi'n meddwl fysa teip yn pwysig iawn iddo fo, ac yn ogystal bod y cydymffurfiad yn gywir, bod y ceffyl wedi rhoi at ei gilydd yn iawn. Oedden ni'n trafod yn gynharach, mae'r ddoi ferniad hyn wedi bod yn clir, tymod i ni sydd cyn y sioe yn gweud beth maen nhw'n edrych am, maen nhw moyn y teip poni. Ti'n gwybod, dim falle ambell i sy'n gallu mynd at y ceffyl, tyma bach, yn mwy at y cob. Yn bendant. Mae'r ddoi'n glir bod nhw'n edrych am y patrwn y poni yn dyfe. Ond Blaencyl a Ruby, sy'n mas ar hyn o bryd yn dod i ben, Parc Lucky Jim ac allan o Oakville Rowena.
A difyr edrych ar gefndir Richard Morgan sydd yn beirniadu y cydymffurfiaeth. Ac y teulu cyfan di bod yn rhan o fagu a dangos ponis Cymreig ers dros 150 o flynyddoedd, felly cefndir dwfwn iawn gyda nhw. Adi. Wel, Richard ddim rownd am 150 o flwyddyn, ti'n bod ni yn y tri, na, teulu yn y fe i fod yn glir, ie. Hwnnw rhan o fe. Ie, wy'n deall oedd mae brydfau ormon yn y fe David yn credu. Fe oedd hwnna nôl yn y teulu gyda Edfed Keen neu rhywun oedd yn defnyddio hwnna, tra bod ta Richard wrth gwrs yn defnyddio'r prefix parc sy'n enwog, holl enwog yn byd cobiau. Richard yw'r pedwerydd cenhedlaeth o'i deulu i fagu'r y ponis. Mae yna 3 brawd yn oes wy'n deall. Mae Daniel wrth gwrs sydd naw yn rhedeg parc de. Mae brawd arall yn oes 3 foi, 3 brawd sydd ar gael na. Daniel, John a Richard yw'r ifanca. A mae'n bwysig cofio hefyd, os oes na geffylau yn gyfartal David, mae yr un sydd ar marciau ucha yn y marchogaeth sydd yn mynd â hi. Yn hytrach na'r cydymffurfiaeth. Gan mae cystadleuaeth tan gyfrw yw hi. Ie, holl bwysig. Ie. A dyma hi, Lisa, mae rhyw hanner ffordd trwyddo y marchogaeth fi'n credu. Yn y gwres drian. Mae'n dipyn o dasg yn dwi. Wel, i ni digon cool yn y tŵr bach hyn, ond o'n i beth yw'r tymerau mas na mor gynnar yn y bore. Lisa wedi bod digon llwyddiannus a'i chyffylau hynna'n mewn llaw, wy'n deall. Gath hi caseg bach a dranc teirau o Billy Fury, a oedd hi'n llwyddiannus iawn gyda hwnna mewn llaw yn y sioe Frenhinol. Ond yn mwy ddiweddar. A dyna hi yn neud fwy o'r marchogaeth, yn yw i, y diwrnod hyn. Mae Lisa yn anhygoel wedi colli llwyth o bwysau. Mae newydd cael babi, ac oedd hi'n benderfynol, ond i siarad fy gwr i'n gynharach, o colli pwysau cyn ddod yma'r sioe, di colli 6 stôn. Pwy Lisa? Lisa. Waw. Mae eisiau ni gael chat bach, dau David. Wel, ti'n gwybod beth yw'r cyfrinach yn siŵr. Peidio bita. Ie, Lisa wneud gwaith arferchog fyny yn edrych ac yn marchogaeth yr holl gyffylau yn y gystadleuaeth yma. 20 sydd ar ôl ac wedi cael eu cadw yma yn rhan ddeheuol y Prif Gylch yng nghystadleuaeth y Merlod Cymreig Tape Cob. I ni'n edrych ar hyn o bryd ar y ceffylau sy'n cael i beirniadu o ran y cydymffurfiaeth. Rhain wedi cael eu marchogaeth a nawr yn cael edrych ar y siap a'r cyfrwy ffwrdd. Os yma rhyw 2 rhan o'r cylch yn cael ei ddefnyddio fan hyn, fel ni'n gweld fan hyn Terry Kleins, y boi bach sydd yn rhedeg i boni, cop type, tu flan i'r beirniad Richard Morgan, iddo fe gael pwyso mesur y corff a'r symydiad yn syth, ac tu ôl i'r line-up wedyn, fe welwn ni Lisa yn... ambell waith, mae'n torri mewn gros y cylch fyd. O'n i'n meddwl bod hi'n cadw'n daclus i'r pellter, ond na, mae'n dod rown y ffrant fyd. Ac wedi yn gywir i weid bod yr un ni'n gweld ar hyn o bryd ar teip poni yn eitha cryf? O, David yw'r boi ofyn i wedi gwir. Sy'n ei section B, lle ni weith o ti, ond David yw'r expert fan hyn. Mae'n dipyn o maint i'r... o faint
i'r adfarch yma. Menydd y Vicar wedi cymhwyso eisiau ceffil y flwyddyn, ac sy'n ni'n licio gweld bach mwy asgwrn falle, ond yn deip poni yn bendant. Fi o hyd yn pwrthyn ar adran hyn, achos maen nhw'n ffasiynol iawn tria cael y tocyn bach air i ni gystadlu o dan gyfrwy yn sioe ceffil y flwyddyn. Ond yn yr blynyddau cynt, ni wedi bod pwrthyn nid just trafod y ffact bod lliwiau yn holl ffasiynol fyd, ond wi jyst yn gweld os dim patrwm blwyddyn hyn. Falle ceffil coch a sanau gwyn, mae hwnna falle tym bach mwy o ffasiwn blynodau hyn. Beth yw'r farced? Beth wyt ti'n magu, David? Dipyn o bopeth efo ni, ond rhoi melyn, chestnut sydd gen ni yn bennaf adre. A mae'n gallu bod mae lot o boes o copiau yn gwrth anti-chestnut. Pam? Dwi'n yn siŵr i fod yn onest. Achos bod chestnut a lot o wyn, a maen nhw'n meddwl bod e'n fel weakness rhyw ffordd, bod e'n wan, ti'n bod. Dyw e ddim yn wir, wrth gwrs, ond... Yr hen gred yw hwnna? Mae rhai yn credu fel bod yr rhai coch a plain bays, bod nhw'n mwy caled, ac atos nhw ar ochr mynydd allan yn y gwyllt mewn ffordd, fyse predators ddim yn gallu ffeindio nhw, achos maen nhw'n blendio fewn, a bod y gwyn falle ddim yn naturiol. Mae'r hanes mewn ddifyr yn dweud fel mae'n parhau pan ti'n edrych yn ôl yn hanesyddol, fel bydden nhw'n y gwyllt. Yn bendant. Menai George, di flan i ni nawr. A Richard Morgan yn y bowler. Menai George yn berchen i ar ei Elliot wrth y march tir Eon Survivor. Tir Eos Survivor, mae'n ymdyn da fi, ac allan o Ffroieli Georgina. A mae'r magu'r adran C, David, eitha diddorol i fi, achos Ffroieli Georgina, wedyn ni adran A yw'r gaseg na? Fel beth yw'r mix? Ffroieli Georgina yn gaseg adran nec, ond wrth march cob allan. Y copyn ar y C, right. Dyna le mae fe'n mynd yn confusing iawn. Heler, pa da i fy'n trial? Pen deall e. Mae adler arbenigwyr. Wyt ti'n gallu croesi'r adran A, C, D a B, a wrth gwrs mae yna reoli, wrth gwrs a beth yw'r ebon a pwy adran mae fe'n cwmpo mewn i. Bai gofyn. Iawn. Ne arle fyna. Bai gofyn mae fe. Dim digon amser dyn ni wythnos i ni drafod yr... Menai George, llond i got. A Hannah Turnock yn dangos. A'r cydymffurfiaeth a'r marchogaeth yn digwydd yr un pryd. Ar y sgrin nawr mae Costa, Joe the Boss. O ti'n sôn, David, bod am un ceffil bach o'n i'n trafod yn gynharach wedi bod yn sioe ceffil y flwyddyn. Wy'n credu just yn edrych ar yr ceffylau sy'n tu flaen i ni heddi, ond ni'n notiso mae rhyw 3 chwarter o'n nhw wedi bod, wedi cael y tocyn yn y blynyddoedd cynt. Diddorol. Ti'n meddwl bod 3 chwarter nhw siŵr o fod wedi cael ac ystadlu yn sioe ceffil yn flwyddyn. Dangor pwy mor holl bwysig mae'r adran o dan gyfrwy yn byd y ceffylau. Ydy ar adran tan gyfrwy yn parhau i gael i feirniadu yma yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, a hynny i'r Merlod Cymreig teip cob. Digon o waith o flaen y ddau sy'n beirniadu, Lisa Baswm Allen yn edrych ar y marchogaeth, a'r cydymffurfiaeth dan Ligad Craff, Mr Richard Morgan o Lambed. Un sy'n symud yn dda, David. Costa Joe the Boss. Mowcroft the Master i Widade. Ac allan o'r gaseg ti cwm... Hwna, Costa Joe the Boss yw i... Na, Mowcroft the Master, o'n i'n reit yn y drws gynta, a ti cwm Aber Lee yw'r gaseg. Patrwm poni, David, ac yn symud yn dda wedyn ni. A chwarae teg, ac allan o deulu sydd wedi ennill dipyn dros blynydde.
yn brawd I Tico Master Joe ac ambell un arall. A Mo Cyff y Master wrth gwrs wedi ennill y sair ratings yn yr adranec am sawl mlynedd. A mae'n braf cael bod nôl yn dwi David, oedd Rob a Finnen siarad gynne ar ôl, wel, colli 2 sioe, ond mae yna 2 blynedd ers I ni fod mewn diwetha, a ti'n timlo fe nag ti pan y ti'n mynd o gwmpas, ti'n timlo pawb a'r balchder yma bod nhw wedi bod yn gweithio tuag at rhywbeth unwaith eto. Y bendant, a mae lot o sioe falle wedi bod bach yn ara, falle pobl wedi mynd dod allan yr arfer o paratoi'r ceffylau, a wrth gwrs mae'r arian, fel mae pethau yn ariannol ar hyn o bryd, popeth yn drud, ond mae pawb wedi bod yn trio gweithio at y sioe yma. So mae'n braf a cael gweld, a lot o pobl sydd ddim yn dangos wedi dod I gefnogi a cael gwyliau. Lantaw Supernova I Jody Hayward, sydd yn cael spin fach tu flan I Richard Morgan. Beirniad y confirmation. Wycon Rob Roy ag allan o Lantaw Hale Bop. A fydd Richard Morgan yn ogystal ag edrych ar y siap a'r ffurf, yn edrych fel mae'n symud hefyd, oed yw hwnnw yr un mor bwysig iddo fe yn ogystal â'r marchogaeth I Lisa? So ni'n meddwl, I fod yn deg, dydy Richard, pan mae o'n beirniadu teip yw I beth o yn hytrach na'r symudiad, ond os ni'n meddwl bod o'n edrych am rhywbeth sy'n cymryd yn gywir ac yn symud ymlaen hefyd, a fydd hynna yn bendant yn cael ei ystyried gyda fo. Nicole Wayman tu flan I ni nawr. Wel, na, dyna Richard Morgan, ond y ceffil tu flan o fe. Perchynog Nicole Wayman, Popsters Rock Chick. Mae hon wedi mynd am dipyn arian pan gyrraedd I werthu yn yr awerthiant yma yn Bilf fel Swclen. Faint? Beth yw, o'n i'n mynd I ofyn, beth yw tipyn o arian? Rhyw 4.5 mil o bunnoedd, dwi'n meddwl. Lot o arian yn dyfidi heledd? O, di Maia, Rob. O, na fe. Popsters Rock Chick, fel yn ni'n gweud. Sail topper, ond wn I a bydd I yn sefyll ar y brig heddi. Popsters Tommy Cockles yw'r march, ac allan o Knockbridge Clio. Wedi cael ei magu wrth gwrs gan Popsters, Justin Davis a Heidi Bennett. A mae'n braf gweld y gwahanol linachau yn dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn ac dilyn I stori nhw hefyd. Braf gweld y brydfeidd mawr I fi. Fi'n cofio rhyw 10 mlynedd yn ôl, agos yn oedran nawr, am son i'n eistedd fan hyn yn siarad y bwy ti'n gwybod pam oedd y brydfeidd mawr ddim â cyffylau yn y cylchyn, ond mae pawb yn dyn o lan bod na farced fawr I gael I werthu fewn i'r bobl marchogaeth, a mae'n pleser gweld bob o'r boes mawr I weid y gwir yn gwerthu a cael cyffylau yn cystadlu a'n llwyddiannus yn march o dan gyfrwy.
A'r gymdeithas gyda'r sioe frenhinol eleni wedi rhoi canllawiau arbennig mewn lle i sicrhau bod lles yr anifeiliaid yn cael gofal gorau posib. I ni'n gweld y bwcedi gwahanol liw ar y car hyn o bryd. A'r dŵr wedi dod i wneud yn siŵr bod yr anifeiliaid yn cadw'n o'r yn y tywydd crysboeth yma. Mae'n bwysig ar symeredd maen nhw'n addo heddi. A fori wrth gwrs, a ymlaen i dim wrth fi'n credu fyd. So bydd hi'n braf i eistedd yn y sioe ond i gystadlu. Fydd gofyn bod yn ofalus wedyn ni ar cyffyle yma. Ac mae'r cymdeithas wedi wneud gwaith arbennig yn wneud digon o ddŵr a digon o newidiad i gael y cyffyle hyn mor gyfforddus y gallen nhw fod. Gyda'r cydymffurfiaeth hefyd, nid yn unig wy'n gwybod bod chi'n edrych ar y siap ac siwt mae'r ceffyl yn symud, ond oes 'na reolau gyda mwng, y cynffon, y paratoi fel ni o flaen llaw? I gadw nhw mor naturiol, dwi'n meddwl, a sy'n bosib, achos bod nhw'n bri cynhenid, bod ni yn cadw, mae yna rheolau ynglyn â be maen nhw'n galw, dwi'n siŵr bod nhw wedi gair Cymraeg, ond tail banging, sef torri'r cynffon i'r cwt yn syth. So mae'n rhaid i trio gael i edrych yn naturiol, fel ych chi'n gweld yma'n hyn, a trio cadw'r y myngiau hefyd mor naturiol sy'n bosib, so i dynnu nhw fyny fel bod nhw'n arddangos y ceffyl ar ei orau. Mae yna lot sy'n gallu cael ei wneud efo mwng o ran newid siap, ffrynt a pethau fel yna, yn weledol am mwy na ddim byd arall. Ond ie, yw'n ni gadw nhw yn naturiol mewn ffordd. Fel bysen nhw yn eu cynefin? Yn bendant. Cadw nhw'n daclus, ond dim gorwneud byddach. A diddorol, wrth gwrs, mae byd y cyffyle wedi banno torri whiskers, siafo, rownd y trwyn ar ymlaen. Achos maen nhw'n meddwl bod y cyffyle yn defnyddio hynna, trwy dydd, bob dydd, dim just amser mae trwyn nhw yn y gwair, yn bita. Maen nhw'n sensor trwyddo fe i gyd, so mae bob gystadleuaeth byd cyffyle, wy'n deall, mae'r FEI sy'n rheoli cystadlaethau cyffyle, maen nhw wedi gweud, na, does dim torri y whiskers, dim siafo i cyffyle. Felly i fynd nôl i fel maen nhw i fod. Gadw'r whiskers fel bod nhw'n am reswm. Wrth i ni droi'n llyged ni at rhan ogleddol y prif gylch yma yn sioe Llanelwedd ar y diwrnod cynta, yr haul yn tasgu lawr ar y cystadlu ac yn edrych ar y ceffylau hela i'w marchogaeth. Dosbarth y gaseg neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd. Ac hon yn ddosbarth ac yn gystadleuaeth hynod o bwysig Rob a David, gan mai elusen yw i mewn gwirionedd i roi ail gyfle ac ail fywyd i'r ceffylau yma sydd wedi cael ei magu ers yn ifanc iawn i rasio. Yr hunters yn ni'n edrych yno nawr. Mae hwnna di benni. Dyma'r cynta o 5 dosbarth yr ceffylau hela. A ni wedi newid y beirniad fyd, a wrth gwrs yn tiflan i'r dosbarth hyn yw beirniad Alwyn Ffradlu, sydd yn wneud yr marchogaeth. Ni'n gweld ar y ceffyl fan hyn.
Covid. Mae'n lliged ni bellach ar rhan ogleddol y Prif Gylch ac i ni'n edrych ar y cystadlaethau i'r ceffylau hela i'w marchogaeth. Pob un cystadleuaeth yn ni'n gweld yn y Prif Gylch ar ddydd Llun, a hynny tan gyfrwy, dosbarth i'r gaseg neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd sydd yn digwydd ar hyn o bryd. Dau yn beirniadu, Jody Soul yn edrych ar y marchogaeth o West Sussex, ac yna yn edrych ar y cydymffurfiaeth mae Miss Janetta Lafore o Bury St Edmunds. Yn edrych ar y cydymffurfiaeth ar hyn o bryd. Wrth gwrs mae rhaid gweud mae'r ddoi feirniad hyn, mae un o'r beirniad wedi newid wrth gwrs, fe fodd Alwyn Ffradlu fod. A David a fi jyst yn meddwl, beth sydd wedi digwydd, ond wrth gwrs Covid felly, Drian, mae rhywbeth wedi digwydd yn ond dyna beth yw dangos dangyfrwy ambell waith mae'r beirniad yn gallu newid ambell i reswm. A dyna ni'n cipol fach o Janetta Lafore yn yr het Bertyn sydd yn penderfynu, dyma hi. Janetta Lafore, enw da, ynddo fe. Janetta yn editor o magazine bach poblogaidd iawn, The Showing Journal, wy'n credu, ynddo fe, David? Showing Journal ac, cylchgrawn misol sydd yn adrodd ar sioe i gyd ar draws y wlad. Ydy, mae'n teithio yn bell iawn i feirniadu hefyd Gogledd Iwerddon ac wedi bod mor bell ag Australia hefyd i feirniadu mewn gwahanol gystadlaethau. Dyna iawn. A tu flaen i ni nawr yw ceffyl glas hyn. Mackenzie Jones yw'r perchynog. Earlstown Silver Crest. Wedi cael ei fagu gyda Peter McLaughlin wrth y march Castle Crest ac allan o Ellistown Nell. Mae bach o'r Irish Draft fyna wrth yr enwau a golwg y ceffyl David wedyn ni. Carl Owens wedi bod marchogaeth. Ac yn y dosbarth, wrth gwrs, mae rhaid gweud y cyntaf o 5 dosbarth yn yr adran y ceffylau hela. A'r dosbarth hyn yw'r Hunters bach, small hunter fel ni'n gweud. Ewn ni mlaen wedyn i'r 4-year-olds, yr Hunters ifanc, a wedyn mewn i'r pwysau, a fe gefn ni drafod hwnna amser gyrraeddiwn ni yna. O edrych ar y cydymffurfiaeth, am beth fydden nhw yn edrych, am beth fydd Janetta Lafore yn edrych fan hyn? Wi wedi rhoi'n farn ni, felly gewn ni barn David nawr. A ni fel, sy'n ni'n meddwl, caled sy'n gallu gwneud diwrnod o waith, bod nhw'n gallu symud yn hawdd ac yn esmwyth heb, achos os chi'n eistedd ceffyl hela trwy'r dydd, a mae'n rhaid bod yn gyfforddus a'r ffordd mae o'n symud, a bod o'n gallu, bod y galep y carlam wedyn, bod nhw'n gallu ymestyn, a bod hynna wedyn, y ffordd maen nhw'n ymestyn, y ffordd maen nhw'n carlamu wedyn, bod o ddim yn cymryd fod i gormod o egni, achos mae angen i'r ceffyl yma bod allan trwy dydd yn hela. Lly cofio i bwrpas mae hela i'w farchogaeth i'w'r ceffylau. Ie, o'n i'n gweud yn gynharach, David, os wyt ti'n cytuno bod y part ôl yw'r engine a'r ysgwyth a'r gos flan yw'r fel y gears, ynddo fe? Nal yw ti'n gweld y gos flan yn agor mas i drafeilu yn well, neu yn fastach. Nawr fi'n credu bod ni wedi gweld y ferch yma yn barod. Victoria Bertorelli, hi enillodd gyda'r ceffylau rasio. Hi oedd yn gynta yn y dosbarth yr hyfforddi'r ceffylau raso. Mayday Rebel sydd gyda hi tro hyn. Wedi cael ei magu gyda Wayne Isaac, ac allan o Munfin Midnight Rebel, ac allan o Rosie. Yn y dosbarth cynta o'r adran ceffylau hela, yr Small Hunters. O dan llygad brofiadol, Janetta Lafore. Pan ni wedi bod yn edrych ar ddosbarthiadau eraill, achos bod na farciau, mae'r cydymffurfiaeth a'r marchogaeth yn cael ei rhoi, a fel arfer,
os oes na geffylen gyfartal, y marciau marchogaeth sydd yn mynd â hi. Odi hyn yr un peth neu'n wahanol yn y gystadleuaeth yma, y ceffylau hela yw marchogaeth? Does dim marcs yn yr adran hyn. O'n i'n yr un peth ar hyfforddi'r ceffylau raso. Does dim marcs o gwbl, mae rhaid i'r ddoi feirniad cytuno a tymod, os nag nhw, mae rhaid sorto fe mas yn dys e. Felly lot mwy o drafod a cydweithio fan hyn. Ie. Felly dyna ni, Victoria Bertorelli a Mayday Rebel yn cael trotfach o flan y ddau sydd yn beirniadu. Jodie Soul yn edrych ar y marchogaeth a fanni Janetta Lefort yn edrych ar y cydymffurfiaeth. During the judging of the Hunter's rounding, there's also the best shot horse competition taking place for all the classes. So, and the judge here for on the shoeing side is Mr. Peter Martin of AWCF from Burton on Water, Gloucestershire. So, welcome Mr. Martin to the show and to the competition here. And once again, thank you for coming to our show and judging the shoeing competition. Mae'n olygfa hyfryd yma yn rhan ddeheuol y Prif Gylch wrth i ni edrych ar gystadleuaeth y Merlod Cymreig Teip Cob, yr adran ec, i'r march, y gaseg neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd. Y ddau sydd yn beirniadu y gystadleuaeth yma, achos mae yna ddwy ran yn edrych ar y marchogaeth, mae Lisa Basu Malen ac yn edrych ar y cydymffurfiaeth, mae Mr Richard Morgan o Lambed. A'r ddau yn trafod wedi bod yn beirniadu ar wahân, wedi bod yn rhoi i marciau ar wahân, hyd at 50 yr un. So mae tipyn bach o sums i wneud yn y pellter na ar hyn o bryd. So ni'n meddwl gwneud ni weld dipyn o newid yn y llinell yma, Rob, wrth weld sut ath y ceffylau cynta. Weithio oedd y cynta ar hyn o bryd yw Bryn Carreg The Bandit. Ond i'n lygad i'th ddim ddigon da i aros na. Yn arbennig i Katie Marriott Payne, ond wrth gwrs hi yw'n yr goreion yn y job yma mewn ffordd. Yn credu bod ti'n rhaid, fydd tyma bach o newid, dwi'n credu. Cawn ni weld. Felly, nath i ddim ymateb gystel i Lisa na? Na, dim o beth weles i. Ond dyna fi.
Beth yw'n farn i'n becso. Ond dyna'r prawf yn dy fe yw pa mor dda maen nhw yn ymateb i'r beirniad sydd yn marchogaeth, sydd yn hollol wahanol, sydd yn dangos pa mor hawdd iddyn nhw wedyn. Wi wedi penderfynu'r marcs a ti'n gwybod mae'n gallu bod tipyn bach o surprise i ti os wyt ti marco rhywbeth lawr a gweud bod Richard yn hoff iawn o'r ceffil, mae fe'n geffil da sydd ar y brig ar hyn o bryd, sef e rhoi 49.50 iddo fe. Ti'n gwybod, galle fe ddal arno, mae fe'n... Does dim gweud. Felly mae'n edrych yn dda o ran y cydymffurfiaeth hefyd. Hanner y marcs, gofio, hanner y marcs. So, gall rhywbeth ddigwydd yma. Stiwardiad hefyd, yn ei di gwaith. Wyt ti'n gallu cael tyma bach o cliw ambell waith. Ni'n gweld y steward yn y siwt las na. Ar ôl wneud y marcs, mae rhaid i'r stewards fynd boi ti a just gweld le mae'r un cynta, o dyna'r number, a wedyn achos mae rhaid ti'n gwybod le alw'r cyffle o. So watcha'r stewards, wyt ti'n gallu cael cwbl o cliws yn yr dosbarthau hyn. I weld pwy sy'n mynd i ddod i'r brig. O ran y dosbarth yn gyffredinol, siwt beth yw'r safon di bod bore yma yn yr adran yma gyda'r merlod Cymreig Tape Cob? Yn gymysg, ysyn ni'n meddwl. Gymysg gyda ni fyd, ie. Dosbarth enfawr i ddechrau ffwr, ond o gyda ni naill o'ch pen y spectrum mewn ffordd. Gyda ni rhai anifeiliaid arbennig yma sydd wedi cymhwyso eisiau ceffil y flwyddyn, fel ni'n dweud, sawl gwaith. A falle, dyn ni'n gweld yr ochr arall a rhai sydd wedi bod yn falle cystadlu'n lleol eisiau dod i'r sioe Frenhinol i gael mynd o flaen rei steddle. Ond mae wedi bod yn sioe a hanner beth bynnag ac yn olygfa i'r gynulleidfa fan hyn. Ond dwi'n meddwl bod yr rhai gorau wedi cael ei gadw fewn. A mae hwnna yn beth mawr, y cyfle i fod yn y Prif Gylch, i fod o flaen yr eisteddle, bod ti'n gallu gweud bod ti wedi bod yma o ran y profiad, yn arbennig os mai dyma'r troion cynta wyt ti'n dod? Dwi'n meddwl bod yna lot o hynna, bod bobl falle yn bodol neu'n gwybod falle does gennym ni ddim siawns o ennill ag y riban, ond dyn ni eisiau mynd i'r sioe a cael fynd o flaen y stand yma'n hyn. A mae'n peth mawr hefyd, a dyn ni heb bod yma am rhyw 2 flynedd a bod pobl jyst eisiau dod yma i ddangos. Ond mae'n sicr yn olygfa i ddechrau'r wythnos. Nawr, gen ti'n nod hefyd, mae ambell un gallwn nhw wedi bod yn sioe ceffil y flwyddyn, ond wi ddim wedi gweld nhw'n mynd digon da yn y dosbarth hyn, a mae'n ddoi surprise bach yn ligad i, a 2 ligad a fi twel heledd fi'n cadw ligad ar hynta a ochr arall byd. Mae ambell i surprise wedi bod, ti'n gwybod, falle bod yn dangos bod dim lot o waith wedi bod yn dangos dros y sioe yn y blynydde diwetha. Odi hwnna yn cael effaith ar y ffaith bod yna nifer ohonyn nhw ddim wedi gallu... Mae yna 2 blynedd wedi bod ers gallu paratoi ar gyfer sioe, ers bihafio mewn sioe. Odi hwnnw wedyn yn cael effaith ar lot o'r cyffylen i'r merlod sy'n dod? I rhai, odi, ond wedyn ni bod y ponis hyn wedi gwneud digon o sioe yn y flwyddyn hyn. Fi wedi gweld nhw, nhw ti David, mae rhaid wedi bod yn ambell i sioe yn barod. Mae rhywbeth o bwyty sioe Frenhinol. Mae'r grandstand hyn yn tipyn o llanllygad i geffil am syw ti'n dod mewn. Mae'n ni'n edrych lawr i'r cylch a mae'n disgwyl yn dawel neis. Ond dired i mewn a gweld gwynebau ni yn edrych arno ti ar cameras a'r genedlaetha. Mae fe tipyn bach o sioc i geffil bach. A mae'n gallu cael effaith wedyn ar y perfformiad? Yn bendant. Mae'r stiwardiad yn neud 'i gwaith ar hyn o bryd, yn casglu yr hebannau at 'i gilydd. Mae'r het i ffwrdd, felly mae yna benderfyniad. Pwy fydd yn dod i'r brig yn yr adran i ferlod Cymreig Tape Cob? March caseg neu adfarch dros 4 blwydd o'd. A mae rhaid cofio, wrth gwrs, dim ond un dosbarth yw hwn am yr adferch, meirch a cesig. So, ta beth bydd yn ennill hwn bydd yn bencampwr adran C o dan gyfrwy. Wel, mae'r sain sydd yn dod o'r eisteddle
yn dangos bod na benderfyniad wedi wneud. Wedi bod. Excitement. O, a tipyn bach o ffasur ceffil wrth gwrs yn heiddi fe. Hywyd i'n Enforcer yn gynta. A Lily Burridge. Yn yr ail safle wedyn, gen i just yn gweld fan hyn o'r brws o webi, ond dim cweit ar y sgrin, mae Ellie Pierce Morgan. A Blaen Cilla Ruby. Blaen Cilla Ruby. Da iawn hi. Fe ath hi'n dda fyd, o'n i'n cael golwg arno hi'n mynd, fe ath hi'n dda, mae'n heiddi hwnna. Wel, llon gyferchedau gwresog i Hywyd the Enforcer yn berchen i Lily Burridge ar ddod yn fuddigol yn y gystadleuaeth yma i'r merlod Cymreig teip cob ac un adran yn cynnwys y maich, y cysig a'r adfyrch dros 4 blwydd o'd. Ac yn amlwg yn meddwl lot fawr i hithau i Lily Burridge. Rodi wir, ie, a dyma ni y cynta ar diwedd y dosbarth. Hywyd the Enforcer. O, mae dan dimlad. Ydy Ydy mai. A mae'n dangos falle nid yn unig wrth gwrs i fod yn golygu cymaint i ddod yn fuddigol yn y sioe fawr yma, ond gan gofio y 2-3 blynedd sydd wedi bod tu cefn i ni, mae'n neud hyn yn felysach eto. Ydy, ac yn ail, Blaen Cilla Ruby wedys ti David i fe? Ruby. Mae'n debyg bod y ddwy cynta, Lily ac Ellie, a ddeigrin yn fanna, y ddwy yn nhw wedi plesio'n fawr iawn. A un dyn bach yn drydydd ar y ceffil ceffil bach brocna, Terry Kleins, Menaidd y Victor. Rhaid cofio hefyd maen nhw yma ers 8 o'r gloch y bore. Felly mae'n dipyn o amser i aros, 10 munud i 10 nawr a wedi cael gwybod. Yn y farn i, o'n i'n siarad bod yr holl bwysig sioe ceffil y flwyddyn. Ti'n gwybod, mae rhai bobl yn gweud bod gorwneud yr ambition i fynd yn. Mae rhai cofio, ti'n gwybod, sioe ceffil y flwyddyn mas o'r ffordd. Sioe Frenhinol Gymraeg yw hon, a wyt ti'n eistedd ar ceffil Cymraeg. So, beth well na ennill bencampwriaeth ar Gymraeg yn y sioe Gymraeg. Ie, wir, a dyna ni, Hywyd the Enforcer. Ar diwedd rhyw awr a hanner wedyn ni o gystadlu, wedi dod o'r cefnder, na dim gwaith y cefnder i fod yn bell iddo fe, wedi dod i'r brig i ennill y dosbarth anferth hyn o ddan y ddoi ferniad, Richard Morgan, Brydfa, Richard Morgan a Lisa Barswm Allen. Mae Hywyd the Enforcer yn tipyn o gymeriad wedi wneud yn dda, ond yn geffil sydd yn gallu mynd yn ffantastig heddiw, a fori yn gallu just difeth ar y lot. O, diwe wir. A mae'na hanes bach yn yn Olympia, just yn mynd rownd yn broncio, ond mae Lily Burridge wedi cael gafel ar Hywyd the Enforcer a wedi wneud job arbennig a really wedi troi pethau rownd. Ti'n gwybod beth yw wadau? Morcroft the Master, allan o gaseg Howie Supermodel, dwi'n meddwl. A dyma ni, i ni'n clywed y gefnogaeth o'r eisteddle yma yn y Prif Gylch. Yn dynodi, mae Hywyd the Enforcer sydd wedi dod i'r brig ac yn cipio'r wobr gynta i'r gystadleuaeth yma, i'r merlod Cymreig teip cob. A llon gyferchedau mawr iawn hefyd i Lily Burridge sydd wedi bod dan dimlad ers rhai munudau.
basic prize goes to 1327. Is Joan Taylor's Latu Supernova. But the Summer Plaza now completely. Congratulations to you all. I ni'n parhau edrych ar y gystadleuaeth rhif Gylch yma ag yn yr ochr gogleddol. Y ceffylau hela yw marchogaeth i'r gaseg neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd. Cystadlaethau heddi gyd ar ddydd Llun yw'r rhai o dan gyfrwy, a 2 wrth gwrs yn beirniadu'r gystadleuaeth yma wastod. Un yn edrych ar y cydymffurfiaeth, a dyna ni, Jeanette Lefort, ac yna di bod yn edrych ar y marchogaeth Jody Soul. Wedi cael ei gosod mewn trefn ar hyn o bryd? Ar hyn o bryd, odyn, a mae Jody mas, Mr Jody Soul mas, yn cael spin ar y trydydd, fi'n deall. Chi di crybwyll o'r blaen, y pwysigrwydd fan hyn yw bod nhw yn rhoi taith gysurus i chi gan bod hela yn ddornod cyfan mas. Yndi, allan am diwrnod, ac mae rhaid bod yr anifeiliaid yn gyfforddus ac yn symud ymlaen hefyd. Fe bod nhw'n gallu, cyfrod dir mewn ffordd. O ran y cydymffurfiaeth, cryfder, bod angen golwg o gryfder ar nerth? Mae'n dibynnu ar mae rhai bod nhw'n cyletrwydd yna mwy na mae'r cryfder, a wedyn wrth i ni mynd trwy dosbarthiadau, gwni weld bod dyma'r dosbarth ar gyfer y hunters bach, y small hunters, a awn ni trwy wedyn be maen nhw'n galw'r rhai lightweights, medium weights a'r heavyweight, a mae hynny'n dynodi wedyn y pwysau maen nhw'n gallu cario. So, sy'n ni falle, Elif ysych chi ar y small hunter, a falle fi ar yr heavyweights. Okay. Wyt ti'n tactful iawn, ydw ti? O'n i yn meddwl beth oedd yn mynd i weithio ti fyna. O'n i yn dechrau meddwl. Lle yn arlu nawr. Mae David Oliver di'n gadael ni. Tara, David. Na, mae'r fel o David yn gweud, mae'r yn hwyrach yn yr adran, mae'r lightweight, middleweight a'r heavyweight. Mae yna batrwm eitha pwysig i gael na, lawr i faint o salmodfedd o asgwrn sy'n o dan y penlin y ceffil fel yr heavyweight. Mae fe'n bwysig, ti'n modd, yn berniadu patrwm. Ond i gario pwysau, dyna pam mae'r pwysau'r ceffil, enw pwysau'r ceffil yn mynd lan, I ymdopi. Cryfder. Mae rhaid gweud mae Jody Soul yn unlegad i, mae fe'n neud jobyn bach arbennig. Wedi weld mas o cornel yn ligad yn rhaid o 4 nawr, a mae fe yn ddyn sydd yn dangos pam mae wedi cael i ddewis i ddyrniadu yma. 15 wedi cofrestru'r gystadleuaeth yma, a'i 9 sydd wedi dod, fi'n credu o edrych mas. 8 neu 9, 8 fi'n credu. 9 wyt ti'n reit, Heledd, 9. A digon da fyd, digon da am yr adran hyn, digon da. Y diddorol iawn i fi, mae yna un geffyl bach yn y cylch sydd wedi bod yn brif bencampwr y sioe o dan gyfrwy. Y pen stramblu awel y pen stramblu yn cystadlu y diwrnod na fel show hunter pony. A diddorol i weld yn dod mlaen nawr ac yn disgwyl yn berffaith yn yr adran hyn fel small hunter, fel hunter bach i tymor ei oedolion fel. Disgwyl yn lyflu, ond dyna fe. Ewn ni olwg arno fe, mi'n siŵr. Bydden nhw'n chwilo am rhyw fath o fotwm
i fynd os chi'n deall bod chi'n gwasgu a bod yn gallu mynd yn gyflym? Fel pob adran o dan gyfrwy, mae rhaid bod manners yn bwysig a'r transitions, symud rhwng y camau yn bwysig. Ond ar diwedd dydd, fel o Difyn gweud, wyt ti moyn hela, a mae hela y ddwrnod hir, so mae rhaid ti fod yn fast a jwmpo. So mae gofyn bod y ceffil yn gallu symud mlaen. A dim yn wyllt mynd yn isiel i'r ddeiar, agor mas fel o'n i'n gweud y coesau ôl na'n pwysio a'r coesau mlaen yn tynnu. Mae'r garlam yn bwysig yn yr adran hyn. Fel o'n i'n gweud, 15 wedi cofrestru, ond yn gryf iawn 9 wedi dod yma ar y diwrnod.
Ac 'yn ni'n gweld ar hyn o bryd, Jeanette Lafaux sydd wedi bod yn edrych ar gydymffurfiaeth y ceffylau yma yn y ceffylau helo i'w marchogaeth. Ac Jodie Soul sydd wedi bod yn edrych ar y marchogaeth o ran y beirniadu yn llon gyfarch Mackenzie Jones ac Ellistown Silver Crest yn dod i'r brig. Ac yn ail wedyn yw Catherine Roberts, Cairnsdale Huntsman ac yn drydydd Victoria Bertorelli, o'n i'n trafod hi'n gynharach yn ni a Mayday Rebel. Dyna'r tri cynta yn y dosbarth cynta o 5 yn yr adran ceffylau hela. Yr small hunters neu'r hunters bach. And in Hunters Riding class 150, we've got a result. In first place, we got 1,477, and Mackenzie. In second place, we got 1,469, Robert Catherine. In third place, we got Sylwebaeth. And in fourth place, Victoria Thomas on 1,472, number on the binder is 1241. And in fifth place is 1479. Melvin A dyna ni yn cael y cyfle i ddangos i hun o flaen y gynulleidfa. Ellistown Silver Crest yn dod yn fuddigol yng nghystadleuaeth y ceffylau hela i'w marchogaeth i'r gesig neu'r adfyrch dros 4 mlwydd o'd. A Mr Carl Owen wrth i fod ar garden goch a'r hosglwm goch hefyd. Nawr os mynd ymlaen i dosbarth 151 yn y ceffylau hela i'w marchogaeth. Hunter Mayor o Gelding coming into the ring for the Hunters Riding section now.
yn rhan ddeheuol y Prif Gylch yma ar ddi llun y sioe Frenhinol. Mae'r adran i'r Cobiau Cymreig dan gyfrwy, ac y dosbarth cyntaf yn yr adran yma sydd gyda ni fan hyn i'r adferch, ac Rob Jones sydd yn gwylio'r cyfan gyda ni. Mae'r beirniad yn fan hyn, Mr Les Sioe a Richard Telford. Ie, do, fe welon ni Richard yn gynharach fel un o'r beirniad, oedd e'n beirniad i'r hyfforddi'r cyfle raso, ac wrth gwrs mae Les yn wyneb bach newydd i'r cylch. Les, y tro cyntaf fe beirniadu yn y sioe Frenhinol, wy'n deall, a rhywbeth mae fe wedi bod yn edrych mlaen i. Dyma ni y dosbarth i'r adferch, 43 wedi cyfrestru, ond ddim cweit hynna wedi dod yn ei flaen. Digon da, wy'n deall, mae yna rhyw 32 i mlaen, so dim wedi colli cymaint a gyllen ni yn fe. Dosbarth bach da. A fi'n credu mae yna tyma bach o rhannu mewn mlaen yma. Maen nhw'n rhannu'r 30 sydd yn y cylch. I'n feddwl i, trial trefnu rhywbeth yma. O, na, dim rhannu'r dosbarth ma nhw. Maen nhw'n mynd i gael carlam. Yn syth. Wel, y beirniad cael gweld nhw'n carlamu o flaen yr eisteddle. Ie, wir, diddorol. Mae fe'n bart o'r beirniadu sydd o hyd yn boblogaidd iawn yn dweud gyda boes y cobs. Maen nhw'n dwlu gweld y ceffil yn carlamu. Oedd un adeg oedd popeth y bwyty'r trot yn dod am diwrnod y hyn. Ie, rhaid mynd ydyn nhw, dim ond y trot yn cael ei feirniadu yn yr adran yma. Ie. Wy'n deall beth bydd yn digwydd yma. Mae'r stewards yn trial cael grŵp fach i garlamu ar un amser, dim y cylch i gyd. Saffach wedyn ni fyd. Ni yn yslo beth oedd pwrpas y garlam hyn, ond na, wy'n credu bod fi'n deall bod nhw jyst yn torri'r grŵp lawr yma bach. Rhag ofn iddi fynd yn ffradach yma. Rhag ofn bod hyn, y cyffyle raso yn dod yn ôl i'r cylch yma. Rhaid rhoi parch i'r gymdeithas fyd. Mae'r cylch hyn a'r porfa sy'n yno fe'n disgwyl yn arbennig i feddwl y gres ni wedi cael a pawb yn gwneud gwair. Mae yna dipyn o bwysau wedi bod ar rhywun i ofalu am y cylch yma. Dipyn o waith wedi bod yn y cylch, os. O'r te, dyma'r ddoi feirniad. Richard Telford. Ac yn y siwt ole, Les Sioe. Deioniaeth styd yw Mr Sioe. Ni ddim wedi trafod ei o blaen. Yn dod o Stafford. Y joiner yw e wrth ei waith, ac wedi priodi merch ffarm, a wedodd y wraig bod e'n gweithio rhy galed a mae eisiau hobi arno fe, so fe wedi penderfynu dechrau cadw cobyn Cymreig, a dyna'r fel dechreuodd e. Wel, y beirniad Richard Telford a Les Sioe yn trafod gyda'r stiwardiad ar y dosbarth i'r adferch yn adran y Cobiau Cymraeg tan gyfrwy, ac o'n i weld pwy fydd i ddewis nhw, pwy fydd yn cael ei dynnu fewn i'r brig yn y dosbarth yma. A dyn ni'n gweld o'r olygfa fan hyn, Rob. Mae'n job cael neb yn rhoi... Mae siw gymaint o gyffyle coch yma. Mae fe'n anodd i rhannu nhw wedyn ni, ond dyna beth yw gwaith y beirniad hyn. A pob un yn trio denu sylw ac yn torri fewn, ydych chi'n gweld byna.
Ie, mae hwnna rhywbeth yle stopo wrth ni. Mae bobl yn meddwl ar agosa wyt ti i'r beirniad, mae fe mynd i gofio ti, ond yn y farn i, os wyt ti rhy agos, bydd y beirniad ddim yn cofio ti. Mae ffili gweld ti mewn ffordd. Cadw pellter. Mae'r cylch yn mynd yn dynach ac yn dynach. Odi, rhy deit. Odi, mae'n anodd. Mae pawb yn gobeithio, wrth gwrs, fe gewn nhw ddod mewn i'r llinell neu ddoi gyntaf, achos i gofio yn yr dosbarth cynt, yr adran C, ar ôl tynnu ambell i linell mewn, wrth gwrs fe yfynodd i'r beirniad i hanner y llinell i ddim mas o'r cylch ar ôl gweld digon. A sy'n meddwl yr un fydd y trefn y fan hyn, ydych chi'n meddwl? Wi ddim yn gwybod, mae'r ddoi ferniad yn wahanol, so falle bydd, does dim reol bod ti'n goffod wneud e, ti'n gwybod fel wyt ti'n gwybod David, ond ar tywydd fel mai, ar gwres, ac amser wrth gwrs yn y cylch o hyd yn bwynt, falle na beth newn nhw, yn y gwres, wedyn ni bod e'n beth da i wneud, does dim pwynt cadw pawb i aros. Ac yn holl boblogaidd. Ar hyn o bryd wedi cael dod i'r brig yn gynnar yw Kate Williams a ringside Zorba. Un sydd yn llwyddiannus iawn yn yr adran hyn. Ac yn anifel da iawn sydd wedi bod eitha llwyddiannus trwy'r blwyddyn. Ond mae rhaid cofio wrth gwrs, taw dim ond pwl i'r brig ar hyn o bryd. Yw hyn, mae tipyn o waith ti flaen ddo fe to. Yn yr ail safle, dyn ni'n gweld adfarch sydd wedi bod yn un o'r rhai mwyaf llwyddiannus yn ddiweddar. Sef Picasso. Ie, fe enillodd hwnna sioe ceffil y flwyddyn a Olympia. Odi, mae hwnna yn nifel sy'n gwybod i waith. Ac Emma Boardman sydd yn berchen a Sef Picasso yn bod wedi cael gymaint o lwyddiant a Sioe Frenhinol di'r pencampwriaeth sydd ddal holl bwysig. Sy'n dal i gael gen ni, so... Ydy, dau ni fel da, ond wrth gwrs mae'r dewis yn goffod mynd mlaen. Mae yna rhyw 28 arall i ddewis o cyn bod y dosbarth a'r beirniad i'n gallu cadw fynd. Dyna ni. Yn y pellter yw yr anferth o ddosbarth, yr dosbarth cyntaf yn y cobyn o dan gyfrwy, dosbarth am yr adferth. Rhyw 32 David yn credu, wedi dod mlaen yn y gwres i'r gwres y cylch. Ac ar hyn o bryd yn y pellter yw Kate Williams ar ringside Zorba, ac yn ail yw yr enwog, Dyffryn Gwys Picasso. Mae Kate yn disgwyl yn daclus ac yn cool iawn i feddwl bod y tymeredd yn codi yma. Ac wedi hys i magu'r ceffil hyn i fod yn siŵr ac allan o trefalion troi ac mas o'r gaseg Gwern Fythan Melody. Kate wrth gwrs yn reido. Dyffryn Gwys Picasso. Berchenog Emma Burrow. Wedi cael ei magu gyda ffrind mwr i ti, David, Gwyneth Griffiths. Griffiths, ie. Bydd hi'n gobeithio yma. Ac y march trefalion Picasso, ac allan o Pennal Sian. Ie, a ni'n gweld fel o'n i'n siarad, David, mae'r beirniad hyn eto wedi gofyn i'r ail linell i adael y cylch. Odyn, maen nhw'n edrych fel bod nhw'n mynd am yr ffordd mas. Mae gynulleidfa yn cymeradwyo'r rhai sydd yn gadael.
cofio hwnna. Yn yr adran i'r cobiau Cymraeg tan gyfrwy. Yn rhan ogleddol y prif gylch yma yn y sioe Frenhinol, mae'r ceffylau hela i'w marchogaeth. A Rob Jones sydd yn gwylio'r dosbarth yma gyda fi, a dosbarth 151. A mae hyn yn dosbarth i'r rhai ifanc, i'r rhai 4 mlwydd oed, Rob. Ie, odi, mae'n ddosbarth bach pwysig, ond does dim beth gormod ymlaen yn yr ceffylau novices fel ni'n gweud ni fe, ond doi geffyl da fan hyn, a dyma'r beirniad, Jody Soul, yn rhoi'r cynta, yn dangos y cynta i'r ceffyl bach. Llon gyfeiriadau mawr i'r enillydd yn y dosbarth yma, i'r adferch neu'r gaseg 4 mlwydd oed yn y dosbarth i ceffylau hela i'w marchogaeth. Sorry. And in class 151 to male gallery, we got a result in first place 1483, Elita with Gavanti Boy, and in second place 1486, Glenor Jones on Sylwebaeth. There isn't a 6-8 in the catalogue. Yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth, y dosbarth i'r rhai 4 mlwydd oed, ac yn ennill y dosbarth yma, mae Dyfanti Boy yn cael ei marchogaeth gan Amy Tuff. Now it's Midlani dosbarth 155, the Catalan group of companies limited ranking showrooms in there, all Gylch, 4 years old or over. Moving on to class 152 in the Hunters Riding section. Yn adran y cobiau Cymraeg tan gyfrwy, mae'r dosbarth i'r adferch tan ffordd, ac dyma ni y beirniad ar hat mlaen, Mr. Sioe, Prif Deoniaeth, sydd yn beirniadu'r cydymffurfiad. Ac ydyn ni'n gweld ar y sgrin yma Mr. Richard Telford, sydd yn beirniadu'r marchogaeth. A Rob, mae'r 32 sydd
wedi dod yn ei flaen, a maen nhw wedi cadw'r hanner gorau, neu'r rhai maen nhw'n gweld yw'r gorau yn ôl. Hanner y dewis, ynddo fe, ie. Mae'n greu tym bach mwy o le, ynddo fi, ond, ie. Richard Telford, wrth gwrs, Richard Telford sy'n berniadu'r marchogaeth, ac ni gweld yn y pellter yn paso'r stand of members, ond dyma'r boi pwysig arall, Les Sioe. Deioniaeth, wedys ti David, yw i brydfa fe? Yw'r brydfa. Tipyn bach o waith i'r ddoi ferniad hyd wrth gwrs. Mae'r cynta o 3 dosbarth yn dife. A wy'n siŵr erbyn dewn i'r cesig, dosbarth tu blan i ni nawr, yw'r dosbarth ar adferch. Amser dewn i'r cesig a'r merch. Hwn i faint o anifeiliaid bydd yn dod mlaen fel na. Mae'r pwy sydd wedi entro yn nifer, ond fe wn i weld. Tipyn bach o waith i'r berniad o dan gyfrwy. Richard Telford wedi wneud un dosbarth yn barod bore yma. Ond... bydd eisiau cysgu heno, dwi'n siŵr. Eisiau cysgu heno bydd. A bod y gwyneb bach na, rhedeg y ceffil, Joanna Shiel. Brydfa Duke Sill, wrth gwrs, wedi parnu cobyn bach, eriod wedi reido ambell i boni Cymraeg, ond cystadlu yn y cobyn ar adfarch Cymraeg heddi. Ar ôl gweud bod Richard Telford sy'n berniadu'r y marchogaeth yn mynd i wneud tyma bach o waith. Ni'n gweld fan hyn meddyla di rhyw 30 o anifeiliaid yn y cylch, rhyw 3 glas i fynd bydd Mr Les Sioe yn wneud cwpl o filltirodd un yn cerdded rownd y cyfle. Steps heno, dwi'n siŵr. Fydd yn wneud i steps heno. A dyma fe, gŵr bonheddig. Richard Telford yn eistedd yn dal fel arfer yn yr cyfrwy. Wel, Fronarth Grand Slam yw'r adfarch yma, wedi bod yn llwyddiannus iawn y brychogaeth Eleri Wyn Jenkins. Hwn oedd yn anreg? Mi oedd yn anreg priodas. Priodas, yn dyfe, wy'n cofio, ie. I Eleri. Bydd y ceffil yma i gyflwyno yn y brecwast priodas. Nesaf i fynd, Jodie Halliwell, tre Forest Versace. Ceffil bach sydd i flaen i ni fan hyn, wedi cael ei fagu gyda Mrs Fawcett, wrth y march Trefalion Hooch, ac allan o'r pant yn amlwg Free Gift. Mae rhywbeth o bwyti'r gaseg y bwyty fe, nws e? O beth fi'n cofio o'r gaseg. Yn bendant. O'n i'n trafod yn gynharach, mae Richard wedi cael ei ddysgu fel yn glasigol, ti'n bod, yn ei reido. Ti'n gweld yn y ffordd mae fe'n eistedd ar y ceffil, mae fe'n dal yn dwi. Dim cefen wedi plygu fel bydden ni. Mae fe'n... A fi, siŵr. Mae fe'n ddyn stylish iawn yn y cyfrwy, yn dwi. Un ysgafn yn ei ddeilo, ti'n gwybod, mae'r cobs mae'n gallu bod, ambell un sydd ddim wedi disgu, gymryd ar lleill, yn gallu bod tipyn bach o strab, ond mae Richard yn cael y gorau mas o'n nhw gyd. Oeddig yn dawel ac yn glir yn ei aids, fel ni'n gweud, yn dyfe. So dyna fe, wedi trota yn cantro, ffigur bach o 8, am lan i gael, tym bach o extension rhywle falle.
A Treforys Versace wedi gwneud sioe ddigon dechrau sy'n ni'n meddwl. Odi, mae'n siŵr twmlo neis, mae'n bawn y fod iddo fe i Richard. Richard Telford, beirniad y marchogaeth yn adran y Cobra Cymraeg Ten Gyfrwy yn trafod marciau gyda stiwardiaid ac yn ymlaen i'r un nesaf. Yna dipyn o waith y flaen o 32 i fod yn y dosbarth yma ac ambell i wedi cael ei troi allan, ond mi fydd hon yn bach o marathon iddo fo, Rob. Botel o ddŵr. Lan Anida. Perthyn i Mr P Salter yn y pellter. Fod e'n gyfrwy. A Richard Telford a Scourge Castle Jester. Yw'r ceffil coch hyn wedi cael ei fagu gyda Mr and Mrs P Salter. Allan o'r enwog Llanaf Prince of Wales ag allan o'r gaseg Emerald Isle Daniel. Alison Salter sydd yn y cyfrwy heddi. Amser mae'r beirniad, fel ni'n gweld ti flaen i ni, ddim. Odi, mae Richard yn wneud yr un siow gyda pob ceffil, gofyn yr un cwestiynau. Dyna beth yw'r gwaith. Diddorol bod e ddim yn gofyn am, mae bach o garlam. Mae'n just eisiau nhw wneud yr un, pob un yr un peth. A'i fod yn glir, ti'n meddwl, fel rhywun sy'n rhaid o'i ti yn gallu twmlo bod y ceffil yn mynd i garlamu os gyfynnau ti. Wyt ti'n gallu gweud? Ac wrth gwrs, yr holl bwysig marcs ar ôl un neu ddoi ceffil, mae rhaid mynd i'r steward a rhoi yr sums iddi, cyn bod ti'n anghofio. Ac ymaru. 1-3-6-1, nesa, Claire Hope. Mathroi Deo, wrth y march Heigbo Deo, allan o'r gaseg Casgob Cwl Britannia. Gyda ni, y ferch Eleanor Hope sydd yn y cyfrwy yn y dosbarth. Mathroi Deo. Wyt ti'n meddwl, David, mae hwn i weld yn rhoi reid bach special. Falle'r gorau o'r diwrnod. Yn ymateb i bob cyfarwyddyd chwarae teg. Odi, ac yn ysgafn yn ei geg. Bydd e digon cyffyrddus a digon hapus a hwnna wrth ni. Fi'n meddwl ac falle wedi mynd y gorau o'r rhai sydd wedi bod allan. Wy'n cytuno, ond na fe bydd ni'n gwybod, David. Na, i weld yn mynd y gorau. Byddwn ni'n cytuno yn bendant. Ond wrth gwrs, cwpl o ffefryn. 2 ffefryn ar hyn o bryd, ar y brig.
Ringside Zorba a dyffryn gwys y Picasso. Ond gall nhw fod yn ffefryn, ond wrth gwrs gall gwell ar y diwrnod fod lawr y lein. Bydd hi'n agored iawn na. Un peth pwysig yn y dosbarthu hyn, mae hwn yn lesson i ni gyd. Ti'n gweld y cyfrwy fyna, mae fe rhy fach i Richard. Ie. Yn sicr plentyn neu rhywun ifanc sydd yn fel arfer ar y ceffilyn, a mae rhaid cofio bod rhywun o'r sgêl o Richard yn goffod cael spin ar y ceffylau yma. Fi jyst yn notiso bod hwnna'n anghyfforddus i Richard yn bydd e. Mae'n edrych yn anghyfforddus. Dim byd eistedd arno. Lisa Basim Allen yn gweud rhywle, oedd hi'n mynd i edrych am digon o ffeather. O ie? Oedd hwnna'n bwysig iddi. Oedd eisiau tro da a lot o ffeather y blew yn gwmpas yr drod. Oedd hwnna'n rhywbeth oedd hi'n hoff iawn o gweld, a ni'n gweld digon o ffeather ar y ceffil bach hyn. Un arall sy'n mynd yn dda iawn i'r beirniad. Rando a rhoi popeth. Weles i, pan oedd nhw'n mynd o gwmpas yn gynharach yn y dosbarth, nes i spotio yr un bach melyn yma. Oedd yn symud yn dda ac yn mynd yna efo'r... Nes i'n cyfle i weld be oedd y ceffil. Ond falle gyda i weld y rhif... A fe'n Gymraeg rhyw ffordd, yn dyfe, dim just y gwyn, mae fe rhyw batrwn pert. Fel beth yw e. Yn rhan ogleddol y Prif Gylch mae'r
Adran i'r ceffylau hela yw marchogaeth, ac y dosbarth i'r rhai pwysau ysgafn, y lightweights. Yn yr adran yma, Rob sydd yn gwylio'r cyfan gyda fi, a mae'r beirniad, Jodie Sioe a Janetta Lefort. Ac o be dwi'n gweld ar hyn o bryd, Zara Owen sydd ar y brig gyda Snakes and Ladders dan berchnogaeth Rosita Hamer. Ydy, mae Zara wrth gwrs o hyd yn llwyddiannus yn yr adran hyn yn y sioe Frenhinol yn dywi. Felly di cael gwybod bod o hyd ceffyl bach da yn dod gyda hi i'r cylch. Ac Snakes and Ladders wedi magu gyda Rosita Hamer, yr march Amazing Jigsaw a'r gaseg Justin A Twist of Fate. Y ceffyl sydd o'n blaenau ni ar hyn o bryd yn sefyll allan o flaen y beirniad Janetta Lefort, ac o'n i gweld y ceffyl yma'n cerdded i ffwr a trosian yn ôl. Redwood Surprise yn berchnogaeth Karen Burrows. Yn dwylo Sophie Curry, dwylo profiadus iawn. Rhyw 4 ymlaen o 9 entries. Yn gweld yn y cornel Jodie, y beirniad marchogaeth Jodie Sioe, yn cael spin ar geffyl diwetha o'r dosbarth, tra bod tu flaen i ni Janetta Lefort yn edrych ar trydydd o'r 4 mlaen yn dosbarth hyn, dosbarth yr lightweights, yr ceffyl hela ysgafn. Ac wrth gwrs mae'r adran hyn yn holl bwysig a'i rheolau a popeth yn dyfe. O'n i'n siarad yn arall hefyd bod i'r lightweights a o'n i mlaen i'r pwys canol nesa, a wedyn y ceffylau trwm yr heavyweights ar ôl ni. Ond wrth gwrs mae'r uchder, mae rhaid bod y lightweights y ceffylau ifanc ysgafn hyn dros 508 centimetr, a wedyn mae rhaid wrth gwrs bod nhw'n gallu cario 12 stone. Bydd ddim yn gweld lot o jackets yn dod off to, David? Na, ddim eto, ac i fod yn onest, gan bod y gymdeithas wedi dweud bod nhw'n caniatáu bobl cymryd jackedi ffwr. So ni'n meddwl fos yna dipyn, ond... Dim to, gawn ni weld beth deith y prynawn. Katie Stanland. Logan Flashdance. Wedi cael ei fagu gyda Derek O'Halloran. Y march Step Dancer, ac allan o caseg o enw Flashlight Stepper. Dyma ni dosbarthu ceffylau hela yw marchogaeth y caseg neu adfarch pwysau ysgafn, ac ydyn ni yng nghanol y feirniadu, yng nghanol y dosbarth yma, ac yn ei weld os fydd Snakes and Ladders yn berchnogaeth Rosita Hamer yn gallu aros yn y safle cyntaf. As we see in the heritage riding, we see that the best shot horse competition as well, alongside the winning confirmation for the hunters. And the judge this year is Mr. Martin from Water, Gloucestershire. And this competition is for the whole classes in this section, and the judge will examine each horse before
or during the lineup for the judging, and following points will be taken into consideration. So what the judge is looking at here is the condition of the feet, the making or preparation and fitting of the shoes, and finally nailing and position of Y dosbarth ceffyla hela yw merchogaeth y pwysau ysgafn ac dyn ni hanner ffordd trwy'r beirniadu. A dyma Logan Flash Dancer oedd tu flaen y beirniad confirmation. A ni'n gweld y nawr yn cael ei wisgo to. Hwna tipyn bach o waith. Pedwar naw un, Kay Lewis a Stradi Hanna. Tu flaen y beirniad, Ginetta Lafor. Y ceffil hyn wedi cael ei fagu gyda Mr E. Harris. A march Touch of Pride ag allan o Lady Di. Elgan Harris y gof o Chetrallwng ac wrth gwrs i wraig o Wendy sydd yn tywys y trin ac yn cael ei berchen gen ffrind iddyn nhw, Catherine Lewis o Manafon ger y Trallwng. Holl bwysig wrth gwrs bod y ceffil yn cael ei drotan yn straight, yn syth at y beirniad, iddi gael gweld bod y symudiad a'r coesau yn trafeili yn syth a ddim yn curo'i gilydd yn achosi trafferth. A Carwyn paso fel ni'n gweld. A ddiw rhedeg. Cerdded yn dda ceffil hyn, David, yn dweud? Ydy mae ochr y teg. Dyna ni'r diwetha i gael ei gweld. Ymlaen, ewn ni. Cyn hir i'r penderfyniad. Pob un wedi cael y cyfle i ddod allan ac i feirniadu. A mae'n debyg bod nhw yn feirniadu cysylltiaeth pedoli hefyd. Y gorau wedi pedoli, a dyn. Hwna'n bwysig fyd yn byd ar hela, mi'n siŵr yn dweud. Wyt ti ddim yn moyn y tyres yn dod off. Y stewardess sy'n gweithio mor galed trwy'r wythnos hyn, a dyma ni, fel o ti'n gweud David, y beirniadu o'r bedol gorau yn y ceffylau hela, wrth gwrs, mae'r bedol yn holl bwysig yn y gwaith ni. Fel bach yn deall beth yna pawb yn moyn edrych yno, yn codi gos yn barod. Wy'n deall, ta Mr Rob Duggan yw'r beirniad. Cyffle gwedd yw hwnna. Na, dim Mr Rob Duggan yw e. Gwaith pwysig ta bwy yw ti? Wy'n gweld mae Stewart bach gyda fe'n cymryd nodiadau hefyd. Mae fe'n cael lot o feedback yma. Dyna ni, Zara Owen ar y brig ar hyn o bryd. Gyda Hammers, Snakes and Ladders. Wrth Amazing Jigsaw ac allan o'r gaseg. Just in twist of fate. Mae Zara Owen yn un o'r cynhyrchwyr prysura yn Canolbarth Cymru yn enwedig ac swp o gyffyle fewn efo'i llwyddiannus chwarae teg efo bob un ohonyn nhw. Na beth yw ei gwaith i fe? Torri cyffyle fewn a cynhyrchu. Roedd hi'n ferch i Ross Owens?
enwog Ross Owens? Na, yn mab I Gwyn a Janet Owens. Ydy'r cyfle yn y teulu de, neu? Yn den. Na ni. Amser I jwmpo nôl lan. Y dosbarth i'r cesig ac adferch. Pwysau ysgafn yn adran y cyffyle hela yw marchogaeth ac mae'r dosbarth yma bron yn dod I ben ac dyn ni jyst yn gweld rhan ola'r gysylltiaeth yn cael ei feirniadu sef y pedoli gorau. So dyn ni'n gweld bod yna gofaint yma'n hyn yn edrych ac yn astudio pedoli'r cyffyle yma. Y ddau o'n nhw yn wneud y job. Mae'n nhw, ie. Wel, dyma ni yr un sydd ar y brig ar hyn o bryd, Zara Owen, gyda Snakes and Ladders dan berchnogaeth Rosita Hamer o Swydd Ymwythig. Yn yr ail safle. Sophie Curry. Fi'n iawn, Rob? Yn ail ar hyn o bryd oedd Redwood Surprise. 1496. Ond ar hyn o bryd, wrth gwrs, bwysig gweud ni, gall y ddoi feirniad wedi gweld rhywbeth, twmlo rhywbeth, os oedd ti yn y cyfrwy a newid pethach. Ond o'n i a bydd Zara yn digon caled I giro heddiw dyn ni. Mae fe'n batrwn o ceffil hela ysgafn sydd yn plesion y gyda I. Ac o beth weles I fe ath y digon da. A chwarae teg, mae yna batrwm yn y drefn yna hefyd. Os. Tri anifail arbennig. Yeah, Ond mae'n trafod gen y beirniad Jodie Soul a Jeanette Lafour a'r steward hefyd hefo nhw. A dim marcs wrth gwrs fel i ni wedi gweld yn yr adrannau Cymraeg o ran gyfrwy. Mae'r ddoi feirniad hyn yn goffo cytuno â Clebran. A dyna ni fel ma nhw. Dyna ni fel ma nhw. So yn gynta, Rosita Hamer a Snakes and Ladders yn dwylo Zara Owens ac yn ail Karen Burrows a Redwood Surprise. Yn dwylo Sophie Curry, wy'n deall. Zara Owen yn derbyn yr hosglwm ar rhan Rosita Hamer. A Zara Owen, fel teulu, mae'r Owens yn gweithio'n hynod galed I gynhyrchu cyffyle. A mae mam Zara ar hyn o bryd Janet adre wedi cael triniaeth ar ei hip. Ac wedi bod yn eitha sal. Wedi cael cymlethdod ar ôl y triniaeth, ond mae'n gwella. Ac dwi'n siŵr fydd hi'n gwylio adre. Yn drydydd yw Katie Staniland a Logan Flashdance wedi cael ei magu gyda Derek O'Hollehan ac yn reido heddi Katie Staniland 1. Ac yn bedwerydd wedyn mae Stradi Hanna dan berchnogaeth Catherine Lewis yn cael ei marchogaeth gen Wendy Evans Harris. Dosbarth bach, ond yn gryf wedyn ni am yr adran hyn. Yr ceffil hela ysgafn, mae yna batrwn yn y pedwar o'n nhw. Jodie Soul, wy'n deall, wedi bod yn gweithio'r King's Troop neu wedi dysgu marchogaeth yn y King's Troop. So, dyna ddyn sy'n deall I waith wedyn ni. Snakes and Ladders yn eich yn dosbarth i'r pwysau ysgafn yn adran a cyffyle hela ymwyrchogaeth. Llongyfarchiadau mawr I Rosita Hamer. Enillydd y dosbarth i'r cesig na'r adfrech
Pwysau ysgafn yn adran y ceffylau hela yw marchogaeth. Rosita Heimer a Snakes and Ladders yn cael ei marchogaeth gen Zara Owen. Ddod mewn i'r prif Gylch nawr, mae gyda ni dosbarth 153 o'r chwilehela i marchogaeth. Ni'n pas o 153, yn ei cyfreinio nawr, bod ni'n ddilwyd Sioe yn Cymru y gael 4 years old. I'r adran cobio Cymraeg tan gyfrwy. Mae'r dosbarthiadferch dal yn cael ei feirniadu. Mae yna dipyn o gystadlu yma yn handeheuol. Y Prif Gylch a Rob Jones sy'n gwylio'r dosbarthiadau yma gyda fi. Ac jyst i atgoffa ni, Rob, yn gyntaf hyn y bryd mae ringside Zobra. Kate Williams, ie, ac wedyn yn ail, ni'n gweld yn y llun yna, 1393 yw dyffryn Sir Picasso. Doi geffil enwog iawn yn y byd o dan gyfrwy blynyddoedd diwetha wedyn ni, dy fe. Ringside, ceffil ringside yn ifanca, ond wrth gwrs mae Sir Picasso wedi bod yn holl llwyddiannus yn ennill sioe ceffil y flwyddyn ag Olympia ag ymlaen. Doi geffil da. Ond dyna fel maen nhw ar hyn o bryd. Ar ddoi feirniad wrth gwrs i atgofio. Ond dyma ni, dyn ni gweld Richard Telford. Yeah. Beirniad y marchogaeth. Wedi bod yn brysur wrthi bore ma'n barod cyn ddod i feirniadu'r adran yma. Dim yn cochi yn ei wyneb to, mae fe'n disgwyl mor cool, ond fi'n deall mas mae'r beirniad o dan gyfrwy. Maen nhw'n mynd ar fitness campaign bach cyn bod nhw'n dod i'r cylch hyn. Mae gofyn bod nhw fyd. 1385 Lucy Parr. Moleg ydyn Brego wy'n deall oedd y ceffil o dan Richard Telford. Wedi magu gyda Mr C. Nielsen ac allan o Cyseg Moleg Adams Ebony ag wrth y march penna Lucky Jones. Wedi cael ei magu dro môr falle wedyn ni. Moleg Adams fi'n credu Denmark i fe. O, na fod wedyn ni. Dwi ddim cweit yn siŵr. Wedi tawe. Mae Richard yn disgwyl mor rhwydd yn y cyfrwy yna a pam dechreuodd e.
Rhyw 34 ar ôl o dosbarth yr adferch y Cobyn Cymreig. Cyn y penderfyniad mawr. Dyma ni'r olygfa o'r blwch sylwebu ac yr adferch yn yr adran i'r cobiau Cymreig tan gyfrwy. Mae'n dechrau poethi, mae'r tymheredd yn codi, ond mae pob un wedi wneud sioe digon dechrau o flaen reisteddle. Ydy, poethi bydd hi, beth yw hi, 11 rhywbeth fel yna, bydd hi'n twymo prynhawn, mae fe dim hore. Nesa mlas, Daniel Heathcote, Penclaw Crepso. Wedi cael ei fagu gyda Mr DP Callow. Heilbeck Crepso yw'r march, a Penclaw Boneddiges yw'r gyseg. Richard yn glir cyn y sioe bod e'n edrych am rhywbeth sydd yn mynd ac yn teimlo a balans. Dim byd mae fe yn goffod cadw ar ei drad fel mewn ffordd. Ac wyt ti'n gallu gweld bod na beth mae fe yn edrych am, achos mae Richard mor ysgaf yn ei ddwylo. Os ydy'r ceffil yn mynd i cwmpo i ben neu mynd yn drwm yn ei geg, wel dyna fe, bydd Richard ddim yn hoff iawn o hwnna. A mae'n ysyd. Ti'n gweld Richard y Beined yn eistedd dawel. O hyd yn eistedd dal, Richard, wyt ti byth yn dal a fe ddim yn eistedd yn dal. Mae hwnna'n rhywbeth pert iawn am wyt ti ffordd mae fe'n eistedd mewn cyfrwy i negedi. Helpu'r ceffil mewn ffordd yn ywed. Os wyt ti'n edrych yn balans, mae rhaid i ti fod yn balanced ar y ceffil. A dyma beth wy'n gweld yn ei ferniad i fe. Wel, Penclaw Crespo wedi cael cyfle i drio plesio'r Beined Richard Telford, Beined ymyrchogaeth yn y dosbarth yma'r adferch yn adran y cobiau Cymraeg tan gyfrwy, ac mae yna ambell un ar ôl i fynd yn y dosbarth yma, ac yn ei weld, dyn ni'n edrych mlaen i weld y canlyniadau yn hwyrach mlaen. I fynd allan. Ydy, wy'n dechrau cytuno gyda'r berniadu sy'n rhannu'r dosbarth a cynnig i'r llinell bac i adael y cylch, achos wyf yn dymlo bod y gwres yn dechrau twymo yn y diwrnod. So, am y ddoi ddosbarth nesaf, yr cesig a'r meirch, o dan gyfrwyn yr adran dy fydd tymerau wedi codi, dim just yn y cylch yn yr awyr fyd. Bwbw.
Dyma ni paratoadau ola i'r ceffylau yma. Dyn ni'n gweld bod pob un, fel ydych chi wedi sylwi falle, bod pob un yn cael grŵm. I fewn i'r cylch i helpu nhw i tynnu'r cyfrif ffwr ac i mwytho. O'n i'n bles iawn gweld yr trefniadau gyda'r gymdeithas. Maen nhw wedi gwneud jobyn bach da i baratoi a cytuno bod pethau fel dŵr a jackets yn gallu dod mewn a dod off a wneud siŵr bod gat y maes ar agor trwy'r nos i gael trafeili, ti'n bod, yn mas o'r haul. Digon o ddŵr i'r cyffylau a bobl, wy'n deall. Mae yna ddigon o ddŵr ar y maes. I ddim eisiau pyrnu dim. Wel, dyn ni'n gweld nhw'n gadael y cylch sydd yn golygu bod y marciau gyda'i gyfri. Meddwl bod ni wedi gweld Richard Telford yn rhedeg tuag at tŵr sylwebu toilet break falle. Ie, siwr o fod, ie. Na'r danger yn fe. Mwy o ddŵr, mwy o eisiau mynd. Dyma ni'r stwaried, y beirniad. Y pwyntiau yn cael ei gyfri ac yn checio i ail gyfri. Yn gornel y shot yma ni, mae Emma Boardman sydd yn ail ar hyn o bryd. Jyst yn gweld clustiau'r cyntaf. Ringside Zobra. Wel, mae'r rhosglymau yn cael ei paratoi. Mae'r beirniad Sioe, Richard Telford yn aros yn amneddgar i'r marciau gyda'i gyfri.
Ydy. A dyma'r tri ar y brig ar hyn o bryd. Ringside Zorba, Dyffryn Picasso ar trydydd oedd. Slai gofio. Dim ots. Mae'r beirniad Richard Telford yn yr Panama Smart yma. Ag y bowler. There's Sioe. Wedi seinoi y bywyd bant. A dyma'r results yn dod. Ar y sgrin, ar y ceffil, Kate Williams yn disgwyl yn siomedig iawn mewn ffordd. Aros i glywed a geiff i aros ar y brig. Ar y cobyn bach, fe fagodd hi, a torrodd hi, a wedi cael ei mwyn o'r cylch mae heddi. O St Mellons, ger Cardydd. Hwn i a geiff i aros ar y brig. Dwi'n meddwl ar hyn o bryd yn drydydd mae Caitlin Ames gyda Danaway Scolari. Danaway Scolari. Caitlin Ames o Chrecoed Poeth Wrexham. Berch fach ifanc. Yn yr het Burgundy na fe. Wel, ringside Zobra sydd yn mynd ar wobr gynta i'r adferch yn y sioe Frenhinol. Kate Williams yn ei marchogaeth. Ac yn ail. Yn yr un safle mae Dyffryn Sir Picasso ag Emma Boardman. Yn drydydd... Ffefryn bach ni, David. Edrych. Yr un bach melyn ar coesau gwynion. Wel, gyda ni... Rhaid gweud mae'r Bristling sy'n yn boblogaidd iawn. Mae'r dorf yn neud digon o sŵn y cytuno gyda'r beirniadu. Visit this stand on E396. So if you're walking along the runway, Tyrrhenian defender yn drydydd. Support our sponsors in any way you can. So we're very pleased to see that here I am, Jones, representative from Prif is here. Fe welon ni y beirniad yn cael spin ar y tri o nhw, ac fe eithon nhw'n dda fyd. Ti'n gweld, dosbarth mor chewgeth i we. Y trydydd falle wan o'r patrwn i'r cyntaf ag ail. Yn gwbl, ond wedi mynd yna, chwarae teg. Fe ath yn dda, fe welon ni, o'n i'n drafod e. Kate Williams. Bydd hi'n hapus iawn. Tro cyntaf geffil yma ennill fan hyn, fi'n deall yn dy fe, wedi bod i sioe ceffil yn flwyddyn. Fel mae'r ail, Dyffryn Picasso. Wel, ringside Zobra wedi ennill Glanesg fel efo blwydd. Ac dwi'n meddwl mi ddari Kate trio i arddangos fel march, ond dyna ddi dyfodol o, dan gyfrwy ac di penderfynu wedyn i smaddio ac werth weil achos mae o wedi setlo a wedi mynd yn hynod o dda heddiw iddi hi ac wrth gwrs i'r beirniad Richard Telford. Yn ail, Dyffryn Sir Picasso yn enillydd boblogaidd iawn. Llon gyfechiadau i Kate Williams a ringside Zobra enillydd y dosbarth i'r adferch yn adran y cobre Cymraeg tan gyfrwy a Kate yn stryglo i roi rhosglwm i glymu o'n rwle. Wedi troi allan yn arbennig chwarae teg. Wedi. Ffordd o fynd hefyd, mae'r e'n cario unan yn dda, mae'r rhaid gweud yn naturiol.
yr tocedyn aur yna i fynd i sioe ceffil y flwyddyn. Bydd nhw'n credu dim to flwyddyn hyn. So mae fi'n siŵr bydd Kate yn aros a dod nôl dydd Iau i'r adran Cymraeg sy'n yn cynnig y tocynnau yna ymgylch arall bore dydd Iau. Hwn i mae wythnos i yn dyfe, ond cyn i wrth gwrs bydd rhaid i ddod nôl i gystadlu am y pencampwriaeth yr adran o dan gyfrwy. Wedyn ni yn ganol y gwes bydd i fyd mewn awr neu ddwy. Tra bod ffotograffwyr wrthi yn dal yr eiliadau yma i'r arddangoswyr, mi fydden ni yn ymuno â nhw ar gyfer yr ringside Zobra a Dyffryn Gwys y Picasso, y gynta a'r ail yn yr adran yma. Adran y Cobi Cymraeg tan gyfrwy ar dosbarth i'r adferch, 4 blwydd oed a trosodd. Get back on, get back on. Registered Welsh card building, and this goes to 1380, that's Kate Williams with the Enillydd y dosbarth i'r adferch yn adran y Cobi Cymraeg tan gyfrwy ac yn dathlu o flaen yr eisteddle. Mae ringside Zobra yn bechnogaeth ac yn cael ei merchogaeth gen Kate Williams. Llongyfeilliadau mawr i bob un ohonyn nhw.
yn rhan ogleddol y Prif Gylch yn adran y ceffylau hela yw marchogaeth mae'r pwysau canolig, ac y beirniad Jody Sioe eto a Janetta Lefort. Ac dyma ni wrthi, mae yna rhyw trafod yn cael ei wneud. Mae'r stiwardiad yn fan ni yn trafod rhywsyd am mae'r beirniad o flaen. Dyma i safleoedd. Ac Rhaid ofyn i cerdded allan, mae'n debyg. gael yr un olygfa orffenedig falle, neud yn siŵr. Wel, mae'n debyg bod yna rhyw benderfyniad neu rhyw newid wedi cael ei wneud. Dyn ni'n gweld yn flaen y shot yma ni, mae'r beirniad. A maen nhw'n trafod. Dyn ni'n gweld Janetta Lefort a so mae'r cyntaf yn aros yr un fath. Mae'r drydydd yn dod fyny i'r ail safle. Y pedwerydd yn drydydd. A gai aros fel hyn fydd y drefen. Wel, criafol Quicksilver sydd yn gyntaf ar hyn y bryd yn berchnogaeth Victoria Piper wrth y march Pembroke Royal Blue ac allan o'r gaseg Princess Silver. Yn ail, dyn ni'n credu ydy Blackney Crumlin yn berchnogaeth Kyle McClements. Mill Hollow Stroller march ac allan o'r gaseg Comet Silver. Ac ni ar fi'n darganfod pwy fydd yn dod i'r brig. Llawn gyfeiriad mawr i creafol Quicksilver a bechnogaeth y Victoria Piper yn ennill y dosbarth i'r pwysau canolig yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth. Mae yna dipyn o drafod a newid wedi bod yn y drefn y dosbarth yma, ac wrth gwrs mae Victoria Piper wedi synnu hunain bod wedi ennill rhywban goch yma yn y sioe Frenhinol. Llawn gyfeiriad mawr iddi hi. And in class 153, we've got results. And in first place, we have 1505, Big Piper with Diablo with silver. In second place, we have Kate Griffiths on 1501. In third place, 1502, Lisa Gray. In fourth place, Meg Williams with Bloomfield Waterside, 1503, and in fifth place, 1500, Robin J. Hanlon with Albany. And we're particularly to see the sponsor here at Hampton Jones on behalf of Ruin Dolphin coming in and presenting the awards. So, diolch yn fawr to get at Hampton Jones, and we got to the adran yma. Diolch yn fawr. Creafol Quicksilver
yn ennill y dosbarth i'r pwysau canolig yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth. Yn cael ei berchen a'i marchogaeth gen Mrs Victoria Piper. Yn mynd yn esmwyth ac yn cyfforddus reit yn y prif gylch yma yn Llanelwedd. Llongyfarchiadau mawr i'r holl cysylltiadau. Ni'n edrych ar ochr ddeheuol y prif gylch ar hyn o bryd, a'n sylwn ni ar y cobiau Cymreig, a'r cesig dros 4 mlwydd o'd. A tan gyfrwy yw'r cystadlaethau drwy gydol y dydd heddi. A'r ddau sydd yn beirniadu'r gystadleuaeth yma yn edrych ar y marchogaeth, Richard Telford, ac yn edrych ar y cydymffurfiaeth, Les Sioe. Y ceffylau ar hyn o bryd yn cael y cyfle i farchogaeth yn rhydd o'i blaenau nhw. Wrth iddyn nhw gael tro bach o gwmpas y prif gylch, wrth i Richard Telford a Les Sioe i gael yr argraff cynta o'r cobiau. ...39 wedi cofrestru ar gyfer y gystadleuaeth yma. A mae'n edrych yn ddigon llawn hefyd. Sawl un wedi dod yma i gystadlu ar ddiwrnod cynta y sioe Frenhinol yma yn Llanelwedd. Y cynta ers 2019. Dyn ni'n cael gweld wan bod pob un yn cael cyfle i garlamu. Maen nhw wedi bod yn reit gyflym yn ei hunain i gael allan ar ffordd i'r cyffyled. Gweld bod nhw'n rhoi bach o le i bob un cael carlamu o flaen yr eisteddle. A dyma mewn gwirionedd yw i cyfle nhw hefyd i ddangos y ceffyl ar ei orau. Yn bendant. A mae'r beirniad eisiau gweld bod gen nhw bod nhw'n gallu carlamu yn mestyn ag agor allan.
Odi hwn hefyd yn gyfle I weld y berthynas sydd rhwng yr un sydd yn marchogaeth a'r ceffyl I hunan? Yn bendant mae I weld y ffordd maen nhw'n mynd a sut maen nhw'n ymateb i'r rhai sy'n marchogaeth nhw. Ac mae'r Gymdeithas y Sioe Lenni, wedi rhoi canllawiau pendant yn ei lle gan bod ni'n ymwybodol o'r tywydd poeth y tywydd eithafol sydd yn garedig iawn i'r anifeiliaid ac yn neud yn siŵr bod lles y ceffyl yn bwysicach na dim. Wrth gwrs, a mae hynna'n hanfodol ac mae'r Gymdeithas wastad yn edrych I ymateb I gwahanol sefyllfaoedd a maen nhw wedi caniatáu bod yr rhai sy'n marchogaeth ddim yn gorfod gwisgo siacedi, ond dyn ni'n gweld fan hyn, does neb wedi penderfynu y dewis peidio wneud a hefyd bod y rhai sydd yn helpu y grooms fel bod nhw'n galw nhw yn y cefn yn dod o fewn a dŵr iddyn nhw yng nghanol trwy gydol y dosbarth. A difyr yw gweld bod neb eisiau diosg y siaced. Mae'n gymaint o'r rhan o'r traddodiad y wisg ac I chi wedi cael lle ddychmygu fel pobl sy'n dangos ac y marchogaeth yn wahanol, ond mae'r wisg, mae'n rhan fawr Dwi'n meddwl bod nhw'n gorffen y darlun mewn ffordd, a dyna pam falle dyw bobl heb penderfynu neu wedi dewis peidio gwisgo'r siacedi. Maen nhw wrthi yn cael cyfle eto I gerdded o gwmpas. Wel, mae beirniad y Telford, y dyn tal, a Les Sioe. Maen nhw wedi tynnu'r gyntaf I fewn, sef Edmar Manon Haf, dwi'n credu. Edmar Manon Haf. Yn ail, Aberlogyn Valentina. Yn berchen Amy Dyfan. Wrth y march Cael Bec Crespo allan o'r gaseg Aberlogyn Boneddiges. Gael ei magu lawr ar y gwyr. A braf gweld tipyn o fynd ar y gystadleuaeth yma hefyd. Yn bendant, a dwi'n meddwl be gawn ni weld falle ydy bod nhw'n rhannu y dosbarth yma eto. Does am gymaint yn y dosbarth yma, ond dwi'n meddwl falle o rhan gyfyngiadau amser ag ati fe wnawn ni gweld bod nhw'n gwahanu nhw. Yn drydydd, ar hyn o bryd, Pen Clws Calico. Wrth y march Florentine's Dandelion ac allan o'r gaseg Pen Clws Patience. Carol Isaac yn marchogaeth heddi. Gyda'r gystadleuaeth yma, David, o ran y cyd-ymffurfiaeth, beth wyt ti'n credu fydd Les Sioe yn edrych yn benodol amdano fe, gan gofio mai adran dy yw hon? Yn edrych ar ben ddario wneud yn y dosbarth i'r adfech, dwi'n meddwl bod anifel sydd yn Cymraeg o rhan i olwg, mae na tuedd weithiau, os ys gennych chi rhai o dosbarthiadau tangyfrwy yma,
bod yna tuedd wedyn bod chi'n cael beirniad falle sydd ddim yn cadw'r brydau Cymraeg, a maen nhw'n mynd am chydig pethau sydd bach mwy, mod yn ei Saesneg hosi, ddim cweit mor pwysys ar y bryd type. Ond dwi'n meddwl fydd eisiau rhywbeth fydd chi'n gallu edrych arno fo, meddwl yn syth, i Cymraeg yw hwnna. Symud yn dda, asgwrn, a dwi'n meddwl o ran y teip da ni roi fan hyn yr adfer, da ni wedi gweld bod yna gysondeb hefyd yn be maen nhw'n licio. Mae'r gaseg sydd fewn yn gyntaf hyn o bryd Edmar Man yn Haf yn Gymreigaidd iawn, a dwi'n meddwl bod gobeithio newn nhw ddilyn y fath patrwm yna. Yna wrth bod ni'n mynd lawr y linell, ie. Edmar Man yn Haf, just Wrth i ni roi'n llyged ni ar ochr ddeheuol y Prif Gylch, i ni mwynhau cystadleuaeth y Cobiau Cymreig yr adran dy i'r cesig dros 4 mlwydd o'd. David Oliver wedi bod ei lygad craff ar y gystadleuaeth yma, ac i ni'n cael cwmni rhywun newydd heddi, sef Beth Simons-Evans. Croeso ato ni, Beth. Diolch. Ti'n iawn? Odw, fi'n iawn. Diolch bach yn dwy, mae'r o bod yn y cylch, ond fi'n iawn. Wel, yn union, achos sim lle dy ti a fi gwyno, David. Na, mae'na fans yma hyn. Ond mae Beth wedi bod yn gweithio. Ti wedi cael gwres dy drad yn llythrenol. Do. Bore yma. Do. Ac mha gystadleuaeth fi ys di'n... Yn yr adran ec dan gyfrwy a yr adfyrch. Ac yn mwynhau. Joio mas draw. Da iawn, da iawn. Ac o'n i'n gweud hefyd mae yna ofal arbennig o dda le ni'n dos gyda'r sioe a gyda'r gymdeithas oherwydd y tywydd poeth. Os mae fe, a fi'n credu, ni wedi cael un dwym o blaen yn y cylch. Fi wastad teimlo yn dwym. Dwi'n byd newydd. Na. So dyma ni yr un sy'n gyntaf hyn o bryd, Edmar Man yn Haf. Richard Telford newydd ei farchogaeth. Ac ymlaen i'r ail wedyn, Aberlogyn Valentina. I ni'n gweld y bwcedi yn y cefen sydd yn brawf o'r gofal arbennig mae'r ceffyle'n cael ei ni. A'r hawl, wrth gwrs, achos newid i'r rheolau, yr hawl sy'n ar heini sydd yn edrych ar ôl y ceffylau i ddod â dŵr ymlaen i gadw nhw yn gysurus o ran tymheredd. Felly, yn cael y cyfle i farchogaeth, un o'r beirniad, Richard sef Telford. Richard Telford. Fi'n credu bod e'n joio mas draw mas na. Odi e? Odi, mae'n lot o sbort mas na. Mae'n gwyn dy fe wrth bod e'n dod at bawb. O, mae hwnna'n gweud lot yn dywe. Odi. Ac wyt ti wrth gwrs yn siarad o brofiad fel un sydd wedi bod yn y bore yma, ac yn cael yr ymateb yna wrth y fe wedyn. Wedi si o'n i'n meddwl bod e'n edrych os mae'n cael amser reis, so wedi bod e'n cael lot o sbort.
A meddwl hefyd, ers 2 blynedd, i ni'n wedi gallu gweld yn byd, felly mae'n siŵr I chi yn y byd yma sydd wrth eich bodd yn dangos, yn hyfforddi. Ie, mae fe mor gyffroes gweld gwynebau newydd fyd, o ddim mas fel 2 blynedd yn ôl. Mae lot o'r hen wynebau wedi mynd, felly wedi ymddeol o'r job nawr. Ond ie, mae lot o wynebau bach newydd sydd wedi gwneud jobyn neis iawn mas na. Oedden ni'n trafod yn gynharach beth, bod Richard Telford yn marchogaeth mewn hanner y dda hefyd. Mae gefn o'n syth, mae'n iste. Odi, mae fe'n edrych yn lyflu ar geffil yn diwe. Ac yn hawdd iawn, ac yn gynnil iawn fel beth mae'n gofyn mas o'r cyffil. Mae fe mor brofiadol, a mae'r cyffylau mae fe'n neud o gytre, maen nhw'n mynd mor beautiful iddo fe. Mae'n neud jobyn anhygoel bod yn dig fe. O'n i'n edrych mlaen I gael yn reido, gwir. Felly oedd hwnna'n beth braf I ti wedyn pan o ti'n dod oddi ar y cyffil I weld e'n cael tro bach? Heb os, achos dim angen poeni fydd ddim yn gallu neud jobyn. Fi'n credu fydd pob ceffil yn cael y cyfle gorau I fynd y gorau gallwn nhw gyda fe. Wel, mae digon o waith o'i flanau, felly gadw ni ligad nawr ar y gystadleuaeth yma i'r cobiau Cymreig a'r cesig dros 4 mlwydd oed. Mae'r haul yn parhau I dywynu fan hyn yn Llanelwedd ac yn tasgu lawr ar y Prif Gylch. Ac yn llythrennol y merw y gystadleuaeth. I ni'n edrych ar y ceffylau hela i'w marchogaeth a'r pwysau trwm i'r cesig neu'r adfeirch dros 4 mlwydd oed. I chi'n gweld yr un sydd wedi bod yn beirniadu y cyd-ymffurfiaeth sef Jeanette Lefaux. A Jodie Soul sydd wedi bod yn beirniadu yr marchogaeth. Sori, dim ond 2 sydd yn y dosbarth yma sydd yn biti rili. 4 wedi cyfrestru gystadlu, ond dim ond 2 sydd o'n flaenau ni. Ac ar y brig ar hyn o bryd, dwi'n gweithio'n siŵr, beth wyt ti'n? Patrick's Choice ar y brig. Mae'n berchen I Angela Tucker a Sophie Curry sy'n reido. Mae'r ceffil un, fi di hoffi dilyn y ceffil un blwyddyn yma, achos nath gŵr Angela prynu'r ceffil iddi i'r Nadolig, a mae wedi mynd at Sophie I gael ei wneud, a mae Angela eriod I cael dim byd yn mynd I Horse of the Year, nag i'r Royal International Horse Show, a mae wedi mynd i'r 2, a nath ennill dosbarth da iawn yn 3 counties I fynd I Horse of the Year, lle maen nhw'n cael blwyddyn anhygoel dy fe, mae jyst yn geffil bach hyfryd, mae'n dig, wel, ceffil mowr hyfryd, mae'n geffil hyfryd. Ac yn hyfryd, pan o ti'n gweud yr enillion wedi cael yn barod bod e'n cael mynd i'r sioeau mowr, mae'n wych i'r gynulleidfa ac I ni I weld. Odi. Falle mae does yn y dosbarth, mae'n bleser I ni weld y cyffylau sy'n dod yma. Odi, maen nhw'n gyffylau da, hyd yn oed os mae dim ond does I na, maen nhw'n gyffylau neis. Ie. Yn enwedig fe fi'n credu, mae bach o soft spot o fi amdano fe fi'n credu.
cael torri syched ar ôl yr holl waith. Rhwng y ddoi, oes na dimladau gyda un ohonoch chi, paun ar hain? Dwi'n meddwl yr un sy'n gyntaf hyn y bryd sy'n mynd i eitha dosbarth yn hawdd, dwi'n meddwl. I aros? Fi'n credu. Nes i'n gweld y beirniad arno fe, ond mae wedi bod yn mynd yn dda lenni, felly mae Sophie'n neud job yn da arno fe, so byddwn ni'n meddwl, heb weld beth sydd wedi digwydd, mae fe'n eitha aros fyna. Siwt dimlad oedd hi bore yma i gael bod nôl yn y Prif Gylch yn cystadlu ar ôl saib? Oedd hi'n gyffroes. O'n i'n mynd teimlo'r un cyffro yn dilyn lan at y sioe, sa'n cedi ag arfer, achos o'n i mas o'r arfer o wneud e, ond wrth bod ni'n gyrru ar hyd y top tuag at Bilth o, ac edrych lawr ar y maes, o'n i'n dechrau, nath cyffro dechrau bildo wedyn. Y pili palan y bolan dod nôl fe. Ti'n cael y timlad na, achos ti'n cysylltu gymaint o brofiadau lle ddychmygu o dy gefndir di gyda'r lle yma. Mae mor gryf, y ddoi ohonoch chi. Dyma di'r meca mewn ffordd o ran iddyn ni dangos gwahanol sioe, mae'r arwerthiant yma i ni fel rhai sydd diddordeb yn y bryd Cymraeg. So mae Bilth, Llamer y Miell, mae Llanelwedd, mae yna rhyw tynnu, mae o'n tynnu ni ato fo, Ac o ran atmosffer fi'n credu, dim ond fan hyn, mae falle 3 sioe trwy Prydain i gyd, fan hyn, yr Highland, Great Yorkshire, ond fel David yn gweud, mae'n mwy pwysig fan hyn o ran y brydau Cymraeg, felly mae'n gyffro. Mae mwy o gyffro fan hyn na mynd byd arall. A chyfle i drafod a dod nôl at eich gilydd a gweld beth sy'n mynd mlaen yn y byd cyffyle, mae'n siŵr. Gweld gwynebau ni gweld ers tro diwethaf o'n i ma, fi'n credu. A dyn ni'n gweld cyffyle, dwi'n meddwl, dyn ni heb gweld, mae yna rhai sy'n cael ei ddangos yn tair blwydd oed wan, does neb wedi gweld oherwydd Covid a heb cael sioe. So mae'n braf cael gweld pobl a beth sy'n gen bobl ar ôl cyfnod hir o wneud dim byd. A ni beirniadu'n parhau yn rhan ucha'r cylch. Y cyfrwy mynd nôl ar ôl edrych ar y cydymffurfiaeth. Ac wyt ti'n gwybod yn union beth sy'n mynd trwy meddyliau, achos beth ti'n arddangos ag yn marchogaeth ac yn bridio hefyd, felly yn edrych arno fe o bob ongl. Odw. Fi'n credu, mae fe'n wahanol o ran y cobiau Cymreig fan hyn fyd, achos bod y beirniad yn marchogaeth nhw, ni'n di arfer gyda na, nawr erbyn hyn, dim ond y sioe hyn sy'n neud na, felly mae'n brofiad hollol wahanol, mae'r pili pala mynd to, ond yn yr hyntys, maen nhw'n mwy di arfer gyda cael y beirniad yn marchogaeth, o falle bod Sophie'n eitha hapus mas yna, ond ni'n eitha nerfus fi'n credu. A hwnna sydd ddifyr i weld yw siwt maen nhw yn ymateb i rhywun sydd yn, ddim mor adnabyddus iddyn nhw, ac anghyfarwdd a beth maen nhw'n gyfarwydd fel arfer. Mae'r rhibanau mas. Mae'r hat i ffwrdd sy'n golygu bod na benderfyniad wedi dod oddi wrth y beirniad. Jeanette Lafor wedi bod yn edrych ar y cydymffurfiaeth ac yn siglo llaw, a Jody Soul di wneud gwaith gwych hefyd yn edrych ar y marchogaeth. A llon gyfarchiadau gwresog i Patrick's Choice.
Falch iawn o gael gafel ar y cerdyn goch a'r rhiban wrth gwrs. Sophie Curry yn wen o glist I glist. Yn ail wedyn ni Stradi Poldak a Wendy Harris wedi dod i'r cylch. A'r wen yn gweud cyfrolau. Dwi'n meddwl gyment iddyn nhw pan maen nhw'n cael gafel ar y cerdyn na. Fi'n credu fydd Sophie'n falch iawn wneud y dros Angela fyd, fi'n credu. A mae hwnna'n beth mawr yn dweud cydweithio me sydd rhwng y perchnogion a'r rheini sy'n dod I farchogaeth. Odi. Bod y flwyddyn yn mynd ymlaen, chi fel magu perthynas gyda'r perchnogion a wedyn mae fe'n neud yn fwy o beth wedyn gallu ennill drostyn fi'n credu. Llongyfarchiadau mawr iawn I Patrick's Choice yn dod yn fuddigol ac yn cael gafel ar y cerdyn a'r hosyn coch yn adran y cyffyle hela yw marchogaeth a'r pwysau trwm. A Sophie Curry ar ben I digon yn rhoi sioe i'r gynulleidfa fan hyn. Mae'r ffarogiad gan yr gynulleidfa fyny hefyd. Bencampwriaeth sy'n nawr yn y rhan ogleddol. A hynny yn adran y cyffyle hela. Hela marchogaeth, ie. So, enillwyr ar falle'r cynta'r ail, falle o bob un dosbarth. So, mae 5 dosbarth yn gyfan gwbl. Y rhai bach, y rhai 4 mlwydd oed, a'r pwysig wahanol wedyn, ar ysgafn, y pwysau canolig wedyn, a'r pwysau trymion. Gan atgoffa rhywun o'r bore sydd wedi bod yn cael y cyfle eto I weld pawb sydd wedi dod i'r brig yn y gwahanol gategoriau. A'r siacedi dal mlaen war y teg. Oedden ni'n trafod, mae pawb wedi dewis I gadw siacedi mlaen yn hytrach na. Odyn, mae sawl sioe yn ddiweddar wedi gweud mae 3 counties fod yn dig, maen nhw wastad os yw'n dwy, maen nhw'n gweud, ni dynnu nhw off. Mae pawb yn penderfynu cadw nhw mlaen, achos fel yma fe fod. So mae'n awr, gwe. Ar hyn o bryd ni'n edrych ar y bencampwriaeth yn adran y cyffyle hela yw marchogaeth, a mewn ffordd yn atgoffa rhywun o siwt mae'r bore wedi edrych ac enillwyr pob un o'r categoriau yn y dosbarth yma yn dod nôl I fynd am y bencampwriaeth. A beth o'n i'n sôn bod y gymdeithas leni wedi rhoi'r hawl
i bobl, os dyn nhw eisiau, i dynnu siacedi bant os dwi'n mynd rhy dwy, mae'n pawb wedi stico'r drefen ar i'r traddodiad. Odyn, achos dyna sy'n gywir, a fi wastad meddwl, os yw'r beirniad yn gallu cadw fynd, yn ei ddillad nhw gyd, dim ond awr i ni na, ta bod nhw'na lot yn hirach na ni, felly dyna'r beth cywir i wneud, i aros fel dyla ni. Bydde ti'n timlo'n wahanol hefyd, ti yn tynnu dy siacen bant, bron y bod ddim cweit yn gyflawn. Ie, fi'n credu fydde ni, a fi'n hoffi cario rhyw mint a criba bach neu rhywbeth yn ymhoced. Nhw wedi bod yn trics i gyd nawr. Dim ond y rhai enillodd y dosbarthiadau sydd wedi dod o fewn. Dwi'n siŵr bod gen y gyntaf a'r ail a hawl i ddod nôl i'r bencampwriaeth, yn falle bod y tymheredd felly wedi rhoi ambell un ffwr. Odi, sa'n ni'n meddwl. Os bydde ddim mor dwy mae hyn, byddwn ni moyn gweld yr ail yn dod nôl fyd, achos dyna eto sy'n gywir i wneud, a'r peth cwrtau sy'n wneud, ond gan bod ni mor dwy yn fi'n credu, gawn nhw bantau. Gyda ti. Gyda fi, ta beth, ia. Os na amgan gyda chi, am bwy fyddech chi'n mynd te? Dwi'n meddwl rhwng Patrick's Choice a Snakes and Ladders efo Zara Owen yn y bencampwriaeth yma. Fydden ni, fi heb weld y dosbarthiadau, felly fi'n ffili gweud yn iawn, ond o wylio fan hyn fi'n credu rhwng y ddoi na fydden ni fyd. Beth yw am y ddoi na sydd wedi tynnu'ch llygad chi? Maen nhw'n mynd yn dda, maen nhw'n edrych fel sy'n nhw'n rhoi amser neis i'r bobl sy'n farchogaeth, maen nhw'n edrych yn smooth, maen nhw'n edrych yn dda yn eu hunain, a fi'n credu maen nhw just... Maen nhw'n symud mlaen dydyn nhw hefyd. A maen nhw just yn edrych yn gyffyle o ansawdd uchel fi'n credu. A mae rhaid cofio hefyd, mae cyffyle hela nhw marchogaeth i nhw, felly cofio mae angen iddo fe fod yn gysurus hefyd gan i chi fod yn mynd i fod ar hyd cefnau nhw am ddornod cyfan. Ie, a bod nhw'n cyfro lot o'r ddeiar wrth bod nhw'n mynd, ond eto'n smooth ac yn gysurus. Ydy'n bwysig bod y pen yn aros lawr hefyd wrth bod nhw yn mynd o ran y siap. Odi, ma fe. Dyle fe fod yn rhy isel, ond dyle'r pen fod yn eitha straight o'r blaen, ond mewn fel siap sy'n eitha, mae'n anodd disgrifio, ond mewn siap sy'n eitha soft, fel bod nhw'n edrych fel sy'n nhw dal yn neud fel mae'r pobl sy'n marchnogaeth moyn iddyn nhw'n neud ac yn y blaen. Dyle fe'n edrych fel sy'n nhw poco trwyna. Mae fe di'n mynd yn dda nawr. Yn dda gweld nhw'n cael yr hyddid neu weithiau, dwi. Odi. Dangos beth mae ceffyl yn gallu neud. Odi, a mae'n sport. Odi. Gallu carlamu mor bwysig ar gyfer ceffylau hela. A Jodie Soul sydd wedi bod yn edrych ar y marchogaeth yn y gystadleuaeth yma. A Jeanette Laffordd wedyn yn neud y cydymffurfiad. Ac o'n i'n darllen bod diolch gan Jodie iddi fam mewn gwirionedd bod wedi dechrau diddordeb gyda'r ceffylau. Gan mae hi oedd eisiau cael ceffyl yn y lle gynta. Ond mae'r ddau wedi cytuno, dwi'n meddwl, trwy'r bore ac yn trafod y bencampwriaeth. Dyma'r linell i ni'n gweld nawr. Dim mewn trefen gan mai pencampwriaeth yw hon o'r dosbarth y ceffylau hela yw marchogaeth.
Maen nhw wedi tynnu. Yn campwr allan. O'n i'n anghywir. Oedd hwnna'n brifo, Beth? Tan bach. Fel amai. Frenhinol Commander. Yn bechnogaeth Kate Griffiths. Yn bechnogaeth gen Mrs Amy Tuff. A wedyn Gylch yn mynd i Angela Tucker a Patrick's Choice. Wel, oedden ni'n gywir am un, Beth? O'n. Y rhosglymau yn cael ei cyflwyno yn y bencampwriaeth i'r ceffylau hela i'w marchogaeth. Ac yn ennill y bencampwriaeth mae Amy Tuff yn marchogaeth ar ran Kate Griffiths. Frenhinol Commander yn enillydd y dosbarth i'r pwysau canolig yn y ceffylau hela i'w marchogaeth. Yr rhibannau yn cael ei gyflwyno. Yr Gylch wedyn yn mynd i Patrick's Choice. Dyma chnogaeth Angela Tucker yn cael ei marchogaeth gen Sophie Curry. Ond y bencampwr, Frenhinol Commander. Oh, it is 1-5. Okay. A dyma ni enillydd y bencampwriaeth cynta yn y Prif Gylch yn y sioe Frenhinol yn 2022. Y ceffylau hela i'w marchogaeth, Frenhinol Commander yn mynd â hi leni. Ac Amy Tuff yn marchogaeth ac yn berchen i Kate Griffiths. Ac yn dal i gafel ar y rhibanyn yn dyn.
judging afterwards are shown clearly in your class. Digon o brysurdeb yn rhan isa y Prif Gylch yn yr rhan deheuol ac ambell i berson di dod ar y balcony hefyd i edrych ar yr hyn sydd yn digwydd. I ni mwynhau adran y cobiau Cymreig, yr adran dy, a'r cesig dros 4 mlwydd o'd. Pawb yn cael y cyfle i roi ychydig bach o ofal ychwanegol i'r cesig gan bod y tywydd yn boeth iawn heddi. Chi'n gweld y tywelion oer, y bwcedi dŵr, ac maen nhw yn cael y gofal gore. Yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, Richard Telford yn edrych ar y marchogaeth a Les Sioe yn edrych ar y cyd-ymffurfiaeth. Ac yn gwmni fi, David Oliver, a hefyd Beth Simons-Evans. Ac mae'n olygfa dda gan bod na ryw 5 ar 20 wedi dod yma ar y dornod, 39 wedi rhoi henwe lawr, ond yn rhif eitha da gan gofio y blynyddoedd sydd wedi bod. Dwi'n meddwl, ie, rhif arbennig, a dyn ni'n gweld fel o beth yn gynharach, dyn ni'n gweld gwynebau ffres hefyd. Dyn ni'n gweld ceffylau, dyn ni heb gweld o blaen ambell i hen wyneb wedi diflannu, di ymddeol o'r dangos. And, ie, so mae'n braf cael gweld gwahanol anifeiliaid yma. A Richard Telford sydd gen ni ar y sgrin ar hyn o bryd, fo sydd wedi bod yn brysur, a sy'n ni'n licio newid lle efo fo heddiw. Na, fi'n credu fydda ni. Bydde ti? Bydda ni, fi'n credu. Ie, hyd yn oed yn pa mor dwym mae, bydda ni dal yn licio cael shot ar ei. Ac wyt ti'n gyfarwydd iawn, achos i ti, mewn gwirionedd, yn edrych ar y byd ceffylau o bob ongl, wyt ti yn arddangos, wyt ti'n bridio, ti'n hyfforddi, yn marchogaeth, ac yn amlwg te wrth dy fodd yn cael y wefr ne o drio gwahanol geffylau ymlaen pan y ti yn mynd ati feirniadu? Oedw, fi'n credu mae rhywbeth special am beth i ceffyl sioia da, fi'n credu. Mae just rhywbeth amdani nhw, mae rhyw X-factor gyda nhw, a mae'n hyfryd i watcho, mae hefyd yn hyfryd i deimlo. Ie. Oedden nhw'n neud tipyn o waith paratoi, neu mae'n dibynnu ar y perchnogion, os na rai yn mynd amdani falle ac yn gwahodd lot o wahanol bobl i farchogaeth nhw o flan llaw fel bod nhw'n cyfarwyddo rhywun gwahanol? Oes, mae yna, a fi'n credu mae'n dibynnu ar y ceffyl fyd, achos os nhw'n geffyl sydd bach yn sensitif falle, fydden ni'n gweud bod angen lot mwy o baratoi o ran hynny, ond wedyn fel y gaseg fach o'n i'n reid o bore yma yn yr adran ec, mae hi mor dawel, oedd dim poeni o gwbl am beth hynny, fyddai'n ffain. Felly mae'n dibynnu ar personoliaeth y ceffyl. Ond ti'n gyfarwydd ti wedi bod yn y safle yma? Fi heb bod yn beirniadu, nago. Nago. I ddod? O, gobeithio ryw ddydd. Beth sydd e'n freuddwyd y ti? O, ie, bydde fe. Just i gael hefyd, bydde fe'n lyflu cael iste ar rai. Fi wastad i watcha nhw, meddwl, mae hwnna'n geffyl neis, licen i gael iste ar hwnna i weld beth mae'n teimlo fel. Felly mae'n esgus da wedyn, mae'n rhaid reid o'n nhw. Ie, pan wyt ti wedi bod yn edrych arno fe ar ochr arall. Ac i ti wrth dy fodd yn edrych ar Richard Telford yn marchogaeth? Odw, fi'n credu mae wedi gwneud job yn da iawn ar y teg. Mae ambell un di mynd yn well na'r lleill, ond sy'n byd di mynd yn ofnadw iddo fe. Mae pob un wedi cael yr un cyfle hefyd, mae o'n iste yna. Diolch yn mynd i gorfodi unrhyw beth i wneud i'n byd. Just push button, fe maen nhw'n deud, ac os nad yn nhw'n ymateb, thank you very much,
a nôl fewn â nhw. Wel, dyna beth yw ei swydd e heddi. Nag ei swydd e yw i ddysgu nhw. Ei swydd e yw i asesu nhw mewn ffordd yn hytrach na dysgu nhw beth sy'n angen wneud. Felly dyle fe jyst mynd arno, gofyn iddyn nhw wneud rhywbeth. Os maen nhw'n wneud e, gret. Os nag i nhw, wel, fel amai. Geffil hardd iawn i'r llygad. Mae'n mynd yn dda ar y tig, o beth fi wedi weld. Rhaid ni byd anghofio bod y cydymffurfiaeth yn bwysig yn y gystadleuaeth yma hefyd, ac yn edrych ar siap y ceffyl. Mae Mr Les Sioe. A rhywbeth yn benodol fydd e fel beirniad yn edrych arno fe, David? Dwi'n meddwl y Cymreigdod bod nhw'n gywir, bod nhw'n symud ymlaen yn dda. Mae'n licio patrwm o geffyl, so dwi'n meddwl mae'r rhai sydd ar y brig ar hyn o bryd o ran patrwm o gobiau yn addas iddo fo, ond fel ni'n gweld, mae yna dipyn o newid yn gallu fod efo'r marciau a mae'r beirniad yn gweld pethau. Fydd Richard Telford y marchogaeth rhywun ac yn gweld yn rhoi pwyntiau iddyn nhw. Fydd Les Sioe, fel dyn ni wedi gynharach, allai rhoi Cymru cyfri o'r ceffyl ac allai popeth jyst mynd i'r wal mewn ffordd. So a dyna sy'n diddorol efo'r dosbarthiadau marchogaeth yma, ydy sut mae pethau'n gallu newid. Beth byddech chi ddim eisiau gweld o ran y cydymffurfiaeth? Dwi'n meddwl Les Sioe fydd yn licio penne smart, fydd ddim eisiau dim byd a pen mawr, dim byd hyll. Digon asgwrn a bacsiau hefyd. Fydd ddim eisiau fatha coesau beth ni'n dweud fatha long cannons sy'n hir yn ei gymalau o gwbl. Traed da yn bendant a symud yna hefyd. Dim bod nhw'n symudwyr mawr, ond bod nhw'n mynd a cyfro'r tir ac yn mynd ymlaen. Beth am y llun wedyn ni, y llun cyflawn o yr un sydd yn marchogaeth a'r ceffyl, bron y bod, y pictiwr? Dyle fe gyd edrych fel un fi'n credu. Dyle am fod rhywbeth ar un peth os bod nhw'n edrych ar y ceffyl o ben unan. Dyle fe gyd fod yn llifo neis, bod yn edrych fel sydd pob rhan yn perchen at ei gilydd yn hytrach na bod pen mawr a wedyn coesau main neu rhywbeth fel yna. Dyle fe gyd fod yn gweddi rhyw ffordd. A mae'n eitha cyffroes i'r gystadleuaeth yma gan bod y ddoi yn beirniadu ar wahân ac hawl gyda nhw i roi lan at 100% yr un. Ddim yn gwybod beth mae'r llall wedi rhoi, gwaith, wel, pwysig iawn y stiwardiad i wneud wedyn yn fathemategol i wneud yn siŵr. Odi, a fi'n credu mae fe'n wahanol fyd, fel fydd Richard wedi hen arfer gyda defnyddio marciau, ond fydd Les Sioe ddim o reidrwydd wedi, a mae'n bwysig defnyddio ystod eang o farciau, pyd o poeni am beth i pwy chi'n upseto na'n byd fel la, jyst defnyddio'r marciau, achos fel la mae ffindo y balans o'r un rhaid ych chi'n licio, rhaid ych chi ddim yn licio. Mae'n ffon fesur iddyn nhw i ddechrau. Odi. Peth gweithio pan chi wedi tynnu top a chi'n gwybod bod nhw'n adio lan y marciau a chi'n meddwl a chi wedi gwneud cweit gymaint, cweit digon i aros hwnna. O ran ochr y cystadleuaeth? Ie. Ond beth yw'r cyffro'r gystadleuaeth mewn ffordd? Anodd i pwy sy'n gystadlu, ond i'r rhywun sy'n edrych, mae'n ychwanegu at y profiad. Dim ond cwpl bach sydd ar ôl, dwi'n meddwl, i 34 i'r beirniad marchogaeth. A fel o ti'n sôn, Beth, dwi'n yn goffa wneud lot nag yw. Dwi'n yn gofyn lot, ond mae'r ceffyl yn ymateb. Odi. Fi'n credu mae coesau cryf dy fe. Na. Fi'n credu mae'n gofyn lot mwy o'i goesau na ben ni'n weld. Ar
rhaid cofio hefyd, mae'n fraint cael dy ofyn I feirniadu yn y sioe Frenhinol I edrych ar yr holl beth o ochr y beirniad. Sy'n i'n meddwl bod o'n gyfle mawr, mae o'n llwyfan iddyn nhw mewn ffordd yn tydi, a mae ddigon o bobl yma'n gwylio ar y we, yn gwylio adre, fan hyn yn eisteddle, a dwi'n siŵr bod nhw a rhyw fatha yn poeni bod nhw'n gwneud job dda hefyd. Odyn. Richard Telford wedi beirniadu tipyn dros y byd. Wedi bod I Zela Newydd. Hefyd yn Awstralia. Ond Llanelwedd yw'r lle pwysig o'r wythnos hon. Os un o'n chi wedi bod lan yn yr ardal geffylau yn barod heddi? Do, fi si lawr trwy'r stable bore yma. A mae dipyn o fwrw yna, dwi'n meddwl pawb yn paratoi ar gyfer diwrnod y gystadlu. Ac amgylchiad yn dda na, dwi'n meddwl. Pawb yn hapus, cyffylau yn hapus na. So yn wych. Oedd e'n ddifyr clywed Rob yn gweud gynne ynglyn â fel bod ambell I geffyl yn cael bach mwy o sioc gyda yr eisteddle ac yn ymateb lot mwy nerfus I ddigwyddiad fel hyn na'r ei eraill. Odi, fi'n credu mae hwnna'n rhan o'r sport o dod ar rhywbeth. Ond mae hefyd yn rhan o paratoi, na pan mae mor bwysig paratoi cyffyle ar gyfer be maen nhw'n I weld. Neu'n siŵr bod nhw'n gweld digon o amrywiaeth o bethau gwahanol I edrych na nhw yn y misoedd sy'n arwain lan at sioe fel hyn. Nag yn y cylch o reidrwydd chi'n ennill ar y bore. Wel, chi yn ennill yn y cylch, ond y paratoi sy'n ennill nag yr awr fyna o reidrwydd. Mae'r awr yna mewn gwirionedd yn dangos yr holl waith paratoi chi wedi wneud yn arwain lan i'r amser yna, Ie. Bydde ti wedyn ni, se ti'n paratoi yn mynd â nhw I wahanol sefyllfaoedd? Bydden. Ni'n reidio nhw bob man I wneud siŵr bod nhw'n gweld pethau od a gweld pethau gwahanol a pethau sydd ddim o reidrwydd yn gyfforddus iddyn nhw, ond wedyn wrth cadw ymarfer wneud y pethau fel yna. Maen nhw'n dod I arfer, maen nhw'n dod I dysto y person sydd ar eu cefnau nhw fyd, a os chi'n gweithio nhw bore'n iawn, maen nhw'n teimlo ma fe'n iawn. Pa fath o sefyllfaoedd bydde ti'n mynd iddyn nhw wedyn ni? Ni'n mynd lan trwy ganol dre, ni'n mynd lan Priffyrdd, Mae yna roundabout ar yn ffarm ni, a ni'n sefyll wrth y roundabout i wneud siŵr bod nhw'n diarfer gyda traffig pethau mynd yn gyflym heibo, a chwarae miwsig yn y stable, chwarae miwsig tra bod ni'n reido, pob math o bethau. I dod I nhw o, wel, mewn sawl gwahanol amgylchfyd. Ie. Mae fe'n ddiflas I ni a i'r ceffyl, a dwi'n mynd paratoi nhw dim os na gyd maen nhw'n neud yw mynd rownd cylch bach gyda, sa'n caru. Na, maen nhw'n cael y profiad cyflawn. Ac yn ochren arberth mae'r ffarm, efo Beth? Ie. O ti'n sôn bod ti wedi bod yn marchogaeth bore mewn cystadlu ar ran rhywun arall. Wyt ti'n cystadlu gyda dy gyffyled I hunan o gwbl wythnos hyn? Na, ddim wythnos hyn. Mae Marged mae hi yn dydd Iau, ond o ran yn rai I, maen nhw gytre wythnos hyn, a fi wedi bod yn lwcus iawn, fi wedi cael amser hyfryd, fi'n reidio caseg bach adranec I rywun arall, a fi'n cwrdd â nhw yn y sioe bob
bob wthnos neu beth bynnag, pryd bynnag mae hi'n mynd mas, a mae hi'n hyfryd, a wedyn fi wedi cael marchogaeth un arall bore yma, fi'n credu fi'n mynd i cael gwneud cwbl mwy dros yr haf gyda fe, a mae fe hefyd yn hyfryd i marchogaeth, felly fi wedi bod yn lwcus dros ben a gwy gwir. A mae hwnna i ymarged i'w wahar. Ie. Ac yn gystadlu me. Odi. A mae hwnna siŵr o fod yn beth braf, magu perthynas gyda ceffylau eraill a meithrin a gweld hwnna'n datblygu. Odi, mae fe. Mae wedi bod yn neis, mae lot o bobl wedi bod yn neud un peth bod dros cyfnod y pandemig, lle ni gyd wedi bod yn gweithio gyda ceffylau newydd, ceffylau ifanc, mae wedi bod yn neis dod ar berthynas na mas i'r sioe. Mae'n rhan o'r sport wedi nabod ceffyl newydd, fi'n credu. I ni'n gweld yr ola o'r cobiau Cymreig yn y gystadleuaeth yma i'r cesig dros 4 mlwydd o'd. A Richard Telford sydd yn beirniadu y marchogaeth yn cael tro bach ola. A Beth, allai ddychmygu fel un sydd yn cystadlu, ti'n hyfforddi, ti'n marchogaeth, ti'n bridio, ti'n dangos, ti'n gweld pob elfen, ag o ti'n dangos ar rhan rhywun arall bore yma, ti'n marchogaeth dy hunan. A dim beth braf i fagu perthynas gyda ceffyl arall a dy'r perchnogion. Odi, mae fe'n beth braf i fagu rhyw berthynas gyda ceffylau newydd, fi'n credu wastad, yn wedi ceffylau ifanc, achos chi'n gweld nhw yn tyfu mewn hyder ac yn dechrau mwynhau be maen nhw'n neud, a maen nhw'n trysto'r person sydd ar eu cefn nhw, a hefyd o ran y perchnogion fyd, fel enghraifft y gaseg fechon ni'n marchogaeth bore yma, mae perchnogion nhw eto erioed wedi wneud, maen nhw erioed wedi dod a dim byd i ddangos yn y Gylch fel hyn bore yma, maen nhw erioed wedi bod yn mynd i host dde ac yn y blaen. Felly mae'n rhan o fel dod i nabod nhw a gallu rhannu yn ei stori nhw mewn ffordd. A ni'n gweld ti'n cytuno fe David. Yr un peth efo cystadlu mewn llaw hefyd, dyn ni ddim yn dangos ambell un i rywun arall. Dim just efo'r cyffylau, ydych chi'n magu perthynas efo pobl newydd hefyd. A dyna mae'r byd cyffylau yn ymwneud y byd yn ni yn efo, sy'n ni'n dweud Beth. Dyn ni'n nabod bobl o pob gornel o wlad, sy'n ni byth yn neud dim byd efo nhw, ond i bai am y cyffylau, a mae hynny'n braf. Mae'n sy'n dod yn ti gyd at ei gilydd. Dyn ni fan hyn am yr wythnos, a dyn ni efo ffrindiau o bob gornel o Gymru, yn hytrach na'r bobl sy'n byw rownd ni, a mae hynna'n neis, dych chi'n ehangu cylchoedd o hyd. Mae'n ddrws i gymuned ehangach bron o bod. A mae'n gymuned hyfryd fyd, war y teg. I ni gyd wedi clymu gyda'r cyffylau mewn ffordd. A mae fe'n hyfryd gweld pobl a mwynhau gyda nhw a bod yn rhan o'r stori yna. Yn sicr ar ôl y blynyddoedd sydd wedi bod hwnna'n bwysicach nag eriod i ddod nôl at eich gilydd. Odi, fi'n credu bod e. A ni'n sylwi hefyd, pwysigrwydd falle cael y ceffylau yma yn barod ac yn gyfarwydd â unrhyw fath o awyrgylch. Odi, mae hwnna mor bwysig. Mae mor bwysig cyn dod â ceffyl i'r lefel un bod nhw yn gallu tyston y person sy'n ar eu cefnau nhw ac yn marchogaeth nhw, fel os chi'n gweud nhw bod e'n iawn i fynd yn agos at y grandstand enghraifft, maen nhw'n trysto bod e'n mynd i fod yn iawn i fynd ato fe, achos falle mae fe'n hollol anghyfarwydd iddyn nhw, a mae fe'n mor bwysig gwneud siŵr bod chi wedi paratoi yn iawn mewn pob math o sefyllfaoedd i wneud yn siŵr bod nhw'n gallu ymdopi'n iawn a wneud y jobyn gorau maen nhw'n gallu ar y dydd. A le i dian nhw wedyn, pan y ti'n paratoi'r cyffylau i fod yn gysurus mewn sawl amgylchedd? Ni'n mynd i bob math o lefydd, ni'n mynd â nhw ni'n mynd at y trath, ni'n mynd mlaen trwy canol dre, ni'n
sefyll wrth ochr y roundabout weithiau ar y ffarm i wneud siŵr bod nhw'n dod i arfer gyda traffig. Ni'n mynd i reidio gyda ffrindiau, just fel bod beth bynnag chi'n gweithio nhw i wneud, maen nhw'n hapus i wneud achos maen nhw'n trystio'r person sy'n ar eu cefn nhw, na beth sy'n bwysig. A hwnna'n gweud lot am eich perthynas chi wedyn? Odi. Ni'n gweld y stiwardiad ar hyn o bryd yn ymgynnull. Y job holl bwysig o cyfri marciau. Wrth hyd at 50 i'r cydymffurfiaeth a hyd at 50 yn gallu bod i'r marchogaeth. Ac wedyn ni y stiwardiad yn cyfri, fel y ti'n gweud, y pwysau neu gyfri yn hollol gywir. A'r marciau yn y pen drawd ei gilydd yn gweithio ni pwy fydd yn dod i'r brig. Y dosbarth blaenorol efo'r adferch, mi oedd y ddau gyntaf aros yn o'r un peth. A wedyn oedd dipyn o newid i lawr y llinell wedyn, ond dwi'n meddwl bod pob un o'r rhai cyntaf a beth wedi gwneud sioe digon dda, sy'n ni'n meddwl, i'r beinydd Richard Telford, o be welson ni fan hyn. Fydden ni'n meddwl, yn enwedig yr un cyntaf fi'n credu, nes i'n gweld yr ail a trydydd yn iawn, nes i'n watcho popeth o'n nhw'n wneud, ond fydden ni'n meddwl. Ond chi byth yn gwybod, achos mae'n hanner a hanner. Ie. Sy'n rwystredig i'r person sy'n cystadlu, ond falle yn neud y gystadleuaeth yn apelgar i'r rheini sy'n edrych. Odi. Ewn ni weld beth fydd y marciau pan mae pawb yn dod at ei gilydd. Mae wedi bod yn fore hir o waith i'r ddau sydd wedi beirniadu'r gystadleuaeth yma, y cobiau Cymreig. Richard Telford yn edrych ar y marchogaeth a Les Sioe yn edrych ar y cydymffurfiaeth. Ac wy'n credu bod hi'n saff i weid bod Alex Williams mewn tipyn o sioc wedi dod i'r brig. Wedi dod fyny ar ryw chweched yn y llinell gyntaf, ond wrth gwrs Alex yn chwaer i Kate yn illodd y dosbarth blaenorol. So y ddwy wedi cael
Teulu Williams wedi cael sioe arbennig yn barod. Bore anhygoel, sy'n meddwl. Ringside top dollar sydd yn mynd â hi heddi. Wrth y march llanath Prince of Wales a'r gaseg Glanfyrnwy Rosalie. Ac Alex Williams dal mewn tipyn o sioc, fi'n credu. Maes mynach Anwyl yn ail, dymerchnogaeth Nicola Harrison. Y march deithir Mr Terry ag allan am maes mynach Miranda. We have the results for classes 144, which is the Welsh Cob Mare, the registered 4-year-old or over in the ridden class, with first prize goes to Alex Williams with the ridden prize top dollar. Second prize to 1-4 Nicola Harrison with Mike Miller Anwyl. Third prize goes to 1408. Tysych chi wedi gallu gweld ymateb Alex Williams pan nath I ddeall mai hi sydd wedi dod i'r brig, a hynny ar ringside top dollar oedd I werth I gweld. Wedi dod lan o'r 6 safle'r cynta ac yn amlwg wrth I bod a dod i'r brig yng nghystadleuaeth y cofia Cymreig. A mae'n wefr eto'n dwi i'r gynulleidfa yn ogystal â'r heini sy'n marchogaeth I roi y raint yn rhydd i'r ceffyle. With the reserve members to 1428, that's Nicola Harrison and the Mike Anwyl. We move on then to class 146, which will be the Welsh Cob Stallion, registered 4-year-old or over. Felly'r dosbarth mid yn nesaf, dosbarth 1-4.
Yn rhan ogleddol y Prif Gylch, i ni'n edrych ar gystadleuaeth y cobiau i'w marchogaeth dros bedair oed. Y cystadlaethau heddi i gyd wrth gwrs tan gyfrwy. Ag 2 yn beirniadu'r gystadleuaeth. Un yn edrych ar yr ochr o gydymffurfiaeth, a Wyn Morris fydd yn neud hynny. A Mr Chalmers wedyn ni yn edrych ar y marchogaeth. Oedd yna 15 wedi rhoi henwe lawr, ag 8 wedi dod yma heddi ar y diwrnod. Yr cobiau marchogaeth yn rhai sydd cyffyle sydd ni wedi dylunio neu eu bwrpas ydy cario pwysau. So, ydych chi'n gweld maen nhw'n gryfach eu maint o ran asgwrn a trwch a coletrwydd hefyd. Does yna ddim bryd mewn ffordd, taip ydy'r cob yn hytrach na bryd penodol. So gallwch chi unrhyw fath o waed bod yn rhain gwaed Cymraeg, ceffyl gwedd, yr Irish Draught, a taip ydy yn hytrach na bryd Cymraeg. Mae yna amrywiaeth yn y gystadleuaeth. Oes dipyn, mae yna rhai lliw yna, lliwiau gwahanol, meintiau gwahanol. Ond ydych chi'n gweld bod yna drwch a cryfder i'r asgwr ym mhob un ohonyn nhw. Ac i gario'r pwysau o hynny wedyn ni, e? Os ydych chi sylwi, be maen nhw'n neud, be maen nhw'n gael yn Saesneg ydy hogging, be maen nhw'n siafio'r mwng i gyd ffwr, top y cynffon, a'r bacsiau hefyd, y feather, so ysam byd. A mae hynny am reswm? Traddodiad o ran o be fi'n wybod, ond fi'n siŵr beth yw'r reswm yn iawn, a beth yw'r traddodiad tu ôl e. Hefyd gan amla, mae 3 dosbarth, felly mae ystod eitha eang o ran pwysau y cobiau. Rwy'n meddwl yn hyn yn y sioe fi'n maen nhw gyd fewn o fi gilydd yn dyn nhw, un dosbarth. Odyn. Ysgafn rhai trwm a rhai maxi sy'n bach yn dalach gan amla. Felly maen nhw gyd â'i gilydd heddi. Yn y dosbarth yma? Odyn. Wedi hwnna'n neud y gwaith o feirniadu'n anoddach? Fi'n credu bod achos fi'n credu bod yn anodd wedyn i gymharu un gyda'r llall, falle, achos ma nhw tym bach yn wahanol yn y lle cynta, os chi'n meddwl beth fi. Ie. Mae gallu bod yn anodd o chweithio, dal patrwm, cario patrwm mlaen o ran y beirniadu hefyd. O ran cymeriad, gan bod ni'n edrych ar y gobiau i'w marchogaeth, os yna gymeriad arbennig fydde falle yn gweddu yn well i ddod i'r safleoedd uchaf yn y gystadleuaeth yma? Rhaid hawel.
Ie. Ie, rhaid hawel. Sy'n mynd i setlo'n gloi a gwrando yn iawn. Hyd yn oed, beth bynnag sy'n digwydd, mae'r cyffylau gorau mewn sioe wastad dim ond yn gwrando ar y person sy'n reid o heb sy'n os beth sy'n digwydd o'i cwmpas nhw. Bron o bod, maen nhw'n gallu anwybyddu beth sy'n mynd mlaen. Yn union. A cymryd cyfarwyddyd yn hawdd. Eith hwnna'n eitha dda, dwi'n meddwl. Do. Mae'n wahanol hefyd, achos gan amlaf bydd y beirniad yn marchogaeth cofia. Felly mae fe'n rhywbeth gwahanol i'r bobl sy'n dangos nhw heddi orfod wneud sioe hunan. Ie. Ond falle yn haws wedi gallu paratoi'r bartneriaeth? Lot haws. Lot haws. Achos mae cymaint am biti ar marchogaeth, am biti fel maen nhw'n teimlo, a chi'n gallu gwato lot o fel maen nhw'n teimlo weithiau. Gyda, wrth gwrs, yn eitha safi ar eu cefnau nhw. Ie. Wedi mae mwy agored ag amlwg os ych chi'n rhoi ei rhywun arall. Lot mwy. Helmy Blue sydd fan hyn. Ac Emma Edwards yn marchogaeth. Saith mlwydd oed. Ac ydi gosodiad y pen fan hyn yn bwysig? Eto, chi moyn nhw fynd ar yr un math o siap a beth y cyffylau hela neu unrhyw geffyl reidio mewn ffordd. Mae jyst yn dangos bod nhw'n defnyddio eu cyrff yn gywir. Mae nhw'n defnyddio eu partwol nhw a dos i cefnau'n iawn a wedyn lan trwy'r gwddf a bod y pen eto yn eitha, be ni'n gweud, yn soft, bod nhw ddim yn tynnu gormod ar y dwylo. Odi e hefyd yn dangos sgil yr rhai sy'n marchogaeth nhw? Dwi'n meddwl o ran hyfforddi hefyd bod y gwaith, mae yna lot o waith yn mynd mewn, Sylwebaeth yn gallu deitha chi yn iawn, i gael nhw i fynd yn iawn, bod y siap yn gywir gyda nhw. A mae hynna, dydy hynna ddim yn digwydd dros nos yn iawn. Na, a pan chi'n meddwl am ti cob fel un, neu hyd yn oed cob Cymraeg, maen nhw ddim o reidrwydd wedi, maen nhw'n eitha trwm, a chi'n meddwl weithiau, ni'n gofyn iddyn nhw fynd mewn ffordd sy'n eitha gwahanol iddyn nhw, mae lle nhw fod yn real ysgafn ar eu tad, peid o tynnu ac yn y blaen, mae lle nhw gyda digon o egni, a falle mae fe'n anoddach falle i geffyl sydd o'r maint hyn i neu na, mae'n hollol wahanol, mae angen lot o fforddiant i gael nhw fynd yn ysgafla. Felly mae'n dipyn o ddosbarth heriol fel cystadleuaeth. Odi, fi'n credu mae unrhyw ddosbarth marchogaeth, unrhyw ddosbarth mewn ffordd rhywbeth, mae sgil i ddangos unrhyw beth, ond mae unrhyw ddosbarth marchogaeth, mae lot o baratoi angen wneud gyda cyn bod nhw'n barod i fynd yn unman yn agos at y Gylch. Ti wedi bod mewn sefyllfa, neu un ohonoch chi wedi bod mewn sefyllfa, Beth a David, le pethau wedi mynd yn wych yn arwen lan, a pan mae'n dod i'r dornod, mae pethau mynd ffordd arall wedwn ni. Ie, yn bendant. Mae wastad pethau fel yn digwydd, mae'n gallu digwydd. Mae'n anoddach, mae'n haws i ni fel bethau wneud y job mewn llaw. So, what could possibly go wrong? Ond... Hymla bod ti'n gael e fynd ar y fflat. Ie, ond wedi cwmpo'n y Cylch, mae'n... Ti di cwmpo'n y Cylch? O, fan hyn. Yn y Prif Gylch? O flaen pawb. Ti'n cofio fe? Wylis ti fe? Fi'n cofio fe. Fideos yn neud y rounds bob blwyddyn. Blwydd, fideo. Fi'n cwmpo. Anadolig. Fi di cwmpo, mae'n ngeffil i di cwmpo o flaen y grandstand. A o'n i out cold o flaen y grandstand o flaen fan hyn. O ti? O'n. Edrych nôl, mae'n ddoniol. Ar y pryd oedd e ddim. Nagodd. Ond fel maen nhw'n gweud, fel i chi'n dod o fyna, dy fe, yn yr peth mowr, fel i chi'n dod dros, tynnu chi'n anol lan. A lle ddychmygu? Literally. Ie. Boi bachyn di blino fi'n credu. Y cobyn yma. Odi, yn edrych di blino sy'n fach. Siwr wyt ti'n gweld, jyst bod e mwy llesg neu bod e'n mynd... Ie, mae hi'n cico lot mwy fi'n credu. Os o'n i'n meddwl o lle bod e di blino sy'n bach. Ddim yn mynd na hi ymlaen yn ysgwyth o reidrwydd. Lle bod fi'n rong.
Felly mae yna 8 wedi dod i'r gystadleuaeth yma ac i ni hanner ffordd trwy'r beirniadu ar hyn o bryd. A fel y ti David yn gweud, mae yna bob gwad a mae yna bob teip i gael yn y dosbarth yma. Os ni'n edrych trwy pedigree y ceffylau yma, os ni'n gallu gweld pob math o wahanol dylanwad o'r, byddwn ni'n deud yr Irish Draft, felly chydig bach o waith Cymraeg yn nhw, thoroughbreds, neu traditional cobs, byddwn ni'n galw hyn gypsy cobs. Bydd lot o amrywiaeth yn pa waith yn rhain yn bendant. Ac yn dipyn o ddosbarth diddorol yw'r hyn sydd wedi dod i eiste yn yr eisteddle, gan bod hi'n amrywiol falle. Odi, o ran ni, odi. A fi'n credu, mae rhywbeth bach neis am ti watcho cob yn mynd, fi'n credu. Maen nhw'n edrych yn ysmwyth, maen nhw'n fod byhafio, mae clustau nhw mlaen wastad, fel am nhw. Mae hwnna'n neis i watcho fyd. Page 227. Mae yna ddosbarth newydd ddechrau yn rhan ddeheuol y Prif Gylch yma, sef y meirch gyda'r adran y cobiau Cymreig. Oedd yna 30 wedi rhoi henwe lawr ac 19 wedi dod yma ar y diwrnod. 2 yn beirniadu, un yn edrych ar y cydymffurfiaeth, a'r llall yn edrych ar y marchogaeth. So, Richard Telford, y dyn dyn ni'n gweld ar y sgrin sydd yng ngofal y marchogaeth, ac Les Sioe yn neud y cydymffurfiaeth. A Richard Telford yn cael hoi fach yn y cysgod, di bod yn gweithio'n galed iawn yn ystod y bore. Dyma ni, fel nes ti sôn, David, Mr Les Sioe, yn edrych ar y cydymffurfiaeth.
Maen nhw wedi cael eu dynnu rhyw fath o drefen. Do, ar hyn o bryd, mae Betha fi'n meddwl te Cafil Bali sy'n gynta. Yn yr ail safle, Maes Crofta Don Juan. Ac yn drydydd Trehewyd Cardi. Ie. Ry'n ni'n gweld byddin o bobl yn dod tu ôl i'r meirch. Wrth gwrs, mae y gymdeithas wedi rhoi canllawiau arbennig eleni, a mae hawl gyda pobl i ddod â dŵr mewn at y ceffylau i wneud yn siŵr bod nhw'n lot mwy cysurus yn y tywydd twym yma i ni'n profi ar hyn o bryd. Bwcedi amryliw. Yeah. Ond braf gweld nhw fyd. I'r meirch. Yn eitha poblogaidd pan ddaethon nhw mewn i'r rhan ddeheuol, fe glywon ni ddigon o sŵn o'r eisteddle. Do, dwi'n meddwl bod yr eisteddle yn mwynhau cael gweld y carlam na flaen y stand fan hyn gen y meirch. Mae'n braf, a dwi'n gweld yna bloeddio ar ryw cymeradwyo, a mae'n braf cael gweld hynna. Mae o'n creu bach o wyrgylch yma ar fore Llun. Di. Felly gyda'r meirch dros 4 blwydd o'd yn y categori yma, yr adran D, atgoffa ni eto, David, o beth fydd gofynion y gystadleuaeth, falle y cydymffurfiaeth gynta. So ie, fydd mae'r beirniad, y ddau beirniad wedi gweld pob un ceffyl yn cael ei ddangos yn unigol. Maen nhw wedi tynnu nhw fewn yn y drefn, mae nhw'n meddwl falle, o jyst ar ran gweld nhw, sut y ddylen nhw fod. A rwan fydd y ceffylau wedyn yn cael ei, mae yna ddwy rhan i'r dosbarth. Mr Richard Telford, dwi'n gweld yn ymyrchogaeth bob un ohonyn nhw, ac yn rhoi marciau allan y 50. A Les Sioe wedyn yn cael gweld nhw efo'r cyfrwy ffwr i trotian fyny i beirniadu ac asesu'r cydymffurfiad. Ac mi fydd 100% o marciau yn cael ei rhoi nhw'n cydymffurfiad. So allan o 100 yn gyfan gwbl, ac nhw'n cyhoeddi wedyn ar ôl cyfri'r marciau fyny pwy sy'n ennill. A dyna'r elfen o'r surprise mewn gwirionedd hefyd. Dyna rhan cyffroes yr holl gystadleuaeth, really, cael gweld sut mae pethau newid. A dyn ni'n sylwi hefyd bod yna rhai yn rhoi reid arbennig i'r beirniad. Ydych chi'n disgwyl iddyn nhw do fyny neu mynd lawr. A mae'n braf cael gweld os ydy be mae'r beirniad cydymffurfiad wedi gweld yn cydfynd â hynna. Ie. Bron y bod i chi'n cael y pecyn perffaith wedyn pan mae'r ddoi yn dod yn hyd. Tipyn o drafod ar hyn o bryd yn ochr ogleddol y Prif Gylch wrth i ni edrych ar gystadleuaeth y cobiau i'w marchogaeth dros 4 blwydd o'd.
Y ddau sydd wedi bod yn beirniadu y gystadleuaeth yma, Wyn Morris yn edrych ar y cydymffurfiaeth a Mr Charles yn edrych ar y marchogaeth. Fi'n credu bod ni wrthi yn penderfynu ac yn tynnu nhw mewn i'w safle terfynol. I ni'n gweld yr rhibannau'n cael eu rhoi, sy'n golygu mae enillydd y gystadleuaeth yma, y cobiau i'w marchogaeth, yw Rooster Coburn. Bychnogaeth Mr Dixon, a dyn ni'n gweld dipyn ohono fo'n ennill y dosbarthiadau fan hyn yn y sioe Frenhinol. Odyn, mae wastad yn cefnogi'r sioe a'r dosbarth ma'n enwedig. Do lan, fi'n credu o Abertawe yma fe. A mae'n braf gweld rhywun sydd yn cefnogi yn cael llwyddiant. Odi ma fe, mae'n gymeriad hyfryd, mae wastad yn gwenu a'n gweud helo. Ie, a fel ni'n gweld wrth ennill y dosbarth yma, maen nhw'n syth bin yn ennill y bencampwriaeth hefyd. Odyn. Yn yr ail safle, wy'n credu mai Criafol Autumn Star. Zara Owen yn marchogaeth. Do.
Llongyfarchiadau Gresog I Rooster Coburn. Ac yn marchogaeth yn fuddugoliaethus Malcolm Dixon a'r adfarch arbennig yma. Nath blesio y ddau oedd yn beirniadu'r gystadleuaeth yma ac wedi ennill y bencampwriaeth hefyd. Y cobiau i'w marchogaeth a penderfyniad Wyn Morris a Mr Terry Chalmers yn plesio y gynulleidfa hefyd. Well, thank you very much for the judges and the giving thoughts and to the Sylwebaeth as well. I would like to thank both the judges in the confirmation was Wyn Thomas from Pembrokeshire, and then the dividing was Mr Terry Chalmers from Colchester. Diolch yn fawr iawn I chi'ch dau am ddod yma pnawn mai I feirniadu. And as we move on with the main event, you can notice that the colours have been removed, and the plan is now that the Welsh Cob Ridden Championship will take the whole main event. So anybody who wishes to sit in the grandstand and wish to see the championship, please be aware that the whole ring will be used for the championship. So you can move along if you like to.
Mae'r dorf yn casglu o gwmpas ochr ddeheuol y Prif Gylch, a hefyd lan ar y balcony yng nghanolfan yr aelodau. Gan bod na dipyn o gystadleuaeth ar hyn o bryd, sef y cobiau Cymreig a'r meirch dros 4 blwydd o'd. Yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, Mr Richard Telford yn marchogaeth a Mr Les Sioe yn edrych ar y cydymffurfiaeth. Oedd yna 10 ar 20 wedi rhoi henwe lawr i gystadlu leni ac 19 wedi dod yma ar y dornod. Croeso nôl ato ni, Rob. Diolch, diolch. Mae'n poethi mas na? Mae'n poethi. Oedden ni well fan hyn, wedyn ni. Oedden. O'n i'n just yn trafod y beth, mae hwn yn taro ni fel bod ni'n dosbarth bach digon cryf. Ydy? Digon cryf yn dweud beth. Mae fe yn ddosbarth cryf. Mae'n gyffroes, gweld. O ran safon y ceffylau sydd wedi dod i'r gystadleuaeth. Enghraifft, mae'r cyffur bach sy'n mewn yn bedwerydd ar hyn o bryd, Monohawk Masterpiece. Mae fe wedi bod yn bencampwr ma o blaen. Felly, mae jyst yn dangos fel mae beirniad gwahanol yn licio fe, ond hefyd fel mae'r safon yn uchel. Mae rhaid gweud yr un sydd wedi gwneud y gorau. Heddi yw'r beirniad hyn, Richard Telford, mae fe wedi cael cam arno bown oed 100 o gyffyle erbyn nawr, achos fe ddechreuodd gyda'r dysgu'r res sosis peth yntaf bore yma, oedd dim gormod o'r hynna, o rai gweud, ond wedi mynd mlaen i wneud yr adran hyn. Ydy, felly mae wedi bod yma ers 8 o'r gloch y bore. Yn flynedig, jyst meddwl o beth i fe. Ydy. Mae fe'n gwenu trwy amser. Ydy, na fe. A eiste yn dal fe trwy'r amser, dwi byth yn newid i set yn y cyfrwy. Mae fe'n pleser gweld. Ac o ti Beth yn sôn pan o ti yn cystadlu bore yma, o ti ar ei bwysau, ac o ti'n gallu teimlo bod e'n mwynhau i gyfnod efo'n hyn. Wedodd yn lythrenol bod e'n cael lot o sport. Wel, sport, dwi ddim yn siŵr o sport dim yn y gres hyn. Mae fe'n joio, mae'n gwenu, mae'n chwerthu, mae'n siarad gyda pawb. Faint o gymdeithasu i chi wneud, achos wyt ti yn cystadlu tipyn, Beth, a ti wedi cystadlu bore yma. Faint o gymdeithasu sy'n o flaen llaw yn y cylch ceffylau? Faint o siarad i'ch gilydd? Tipyn. Os e? Os, tipyn. A na gefnogaeth? Os, digon o gefnogaeth. Ond mae'n rhan o hwn o fe, mae'n rhan o fod o'r gymuned sioia mewn ffordd. Mae'n gymuned weddol fach, bod ni ledled Prydain i gyd, mae'n gymuned go fach, a mae'n neis gweld pawb, a mae'n rhan o'r peth yw'r cymdeithasu, ond rhan i, ta beth? A rhannu straeon, a gweld datblygiad hefyd a ti'n dod i nabod y teuluoedd eraill. Neu ffrindiau o bob man. Ac wrth gwrs sawl parti bach dros nos. Pwysig. Dyna'r amser gorau, ynddo fe? Sa'n gwybod? bach, sgo ti yn gwybod. Se menyn ddim yn toddi yn ei chegi. Wyt ti'n mynd yn nerfus o gwbl cyn cystadlu? Oeddi yn bwysig i gael ychydig bach o nerfusrwydd i wneud yn siŵr bod y canolbwyntio'n iawn? Odi, a fi yn mynd yn nerfus. Ond mae'n dibynnu ar y ceffyl a ar y chlysur pa mor nerfus fi'n mynd. Weithiau fi'n mynd nerfus o gwbl, ond wedyn weithiau fi yn. Neithwr o'n i bach yn nerfus, ond A falle mae'n y gyfnod hir di bod o ddim gallu sioia fyd yn dos gyda'r pandemig. Os. Teimlo bach mas o bractis falle. A dod â 2 wyneb newydd ma bore yma i fi, o'n i heb reid o un o gwbl yn y cylch, a'r llall mae'n eitha ifanc, mae'n wedi gweld rhyw lawer, felly o'n i'n nerfus i weld fel fydde hi'n ymdopi gyda phopeth. O'n i'n meddwl fyddai'n iawn, ond chi byth wir yn gwybod nes bod chi wedi profi'r peth. Ac oedd hi'n iawn. Ac hefyd, oeddi'r perchnogion yn dod lawr weithiau i eistedd yn yr eisteddle ac i weld? Odyn, a mae'r perchnogion hynna wedi dod yr holl ffordd o Brighton. Felly o'n i'n teimlo bach o bwysau bod nhw wedi dod yr holl ffordd i wylio, a wedyn os fydden ni'n mynd jobyn co dda, fydden ni'n teimlo'n ofnadwy wedyn. Hyd yma ni, yn parhau gyda'r gystadleuaeth yma'n edrych ar y cobiau Cymreig a'r meirch. Fel o'n i'n sôn, 19 yn y gystadleuaeth yma,
Mynd i wedi enillodd y cobyn bach hyn yn yr Highland rhywbeth efnos yn ôl. Felly, 2 wythnos falle erbyn hyn. Chi'n amlwg o safon da fel o'ch chi'n crybwyll y ddau ohonoch chi'n gweud bod i yn gystadleuaeth safonol iawn y dosbarth yma. A'n gallu ymdopi gyda'r awyr Gylch hefyd fi'n credu, achos mae'n debyg iawn o ran awyr Gylch ia. Felly argoeli i fod yn dipyn o gystadleuaeth. Beirniad Richard Telford yn cael tro bach yn marchogeth. Wedi bod yn marchogeth ac yn beirniadu ers 8 o'r gloch y bore mewn gwahanol gystadlaethau. A Mr Les Shaw sydd yn edrych ar y cydymffurfiaeth. Ac mae wedi cael hwyl dda iawn arni'n gwrando arnoch chi'ch doi yn ymateb i sut mae Richard yn marchogeth ar y ceffylau. Does dim lot i dweud yn erbyn Richard, mae fe'n foi ffein ac mae fe'n beirniad da iawn, mae fe'n boblogaidd iawn a bob parch i fe am heddi, mae rai gweud bob parch yn y gresyn. Mae'n dechrau stryglan tyma bach nawr, mae eisiau good leg up yn y fedrian ar ôl cant o gyffyle, bydden ni'n fod cacrên bach. Da iawn fe. Beth, o'n i jyst yn meddwl, o'n i'n trafod yn gynharach bod yr sioe ceffyl y flwyddyn mor bwysig a ni'n gweud bydd lot o'r bobl hyn yn aros drosto nawr nes dydd Iau, pryd mae adran arall i gael yn dros sydd yn cynnig yr tocyn bach air na i fynd. O'n i jyst yn pislo faint o rein o dy wybodaeth ti sydd wedi qualifio'n barod i fynd. Siŵr o fod, o'n i'n counto nhw yn y dosbarthu eraill, oedd lot i gael, ti'n gwybod? Oedd, yn sicr mae'r un sy'n bedwerydd, nath Dani a Monohawk Masterpiece ennill cwbl o wythnosau nôl lawr yn Gyfyrddin. Fi'n credu bod na un Versteppers like my bod wedi 5 yn y seo, beth fi'n gwybod. Oes, a mae'r un Ren Cullen Bentley, mae fe'n mynd, mae fe di ennill i fynd yn barod. Lle mae sawl un yn caru? Sawl un, ie. A hwnna'n dangos y safon, ti'n gwybod, bod y sioe hyn yn bwysig fyd. Dwi ddim gyd, a boi ti'r sioe hyn yn y gwanwyn. A ti Beth wedi cael y cyfle i fynd i sioe ceffyl y flwyddyn? Do. Ti wedi ennill yn wyt ti? Fi wedi ennill. Ar y chwar fed dwi'n dweud. Ar y chwar wedi ennill, ia. Ni wedi bod yn lwcus iawn. Pryd oedd ni? Nath Marged ennill a oedd hi'n a gath i'r bencampwriaeth fyd yn 2013 fi'n credu, a na'r unig adran ec i fynd
i gael y bencampwriaeth dan gyfrwy fyna. A wedyn nes I ennill yn 2017 a ges i'r gilwobr. Mae dad ddim yn folon I fi angofio na. Fi wedi cael y gilwobr a bod hi wedi cael y bencampwriaeth. O'n i'n hapus iawn, ond chmo fan mai. Ie. Ond felly joc fach yn dod mas nawr ac yn y man ydy di? Ie. Ond yn brofiad arbennig lle ddychmygu fod lan yn y sioe ceffyl y flwyddyn? Odi mai. Ni gyd yn gweithio mor galed I fynna. Fi'n credu mae fe'n dipyn o buzz just bod na wedyn. A mae'r diwrnod chi'n actually ennill y lle I fynd hefyd yn wastad yn wych, achos I lot o gyffylau fi'n credu na'r diwrnod gorau, achos falle newn nhw ddim bod yn y line-up yn y ffeinal, ond wedyn, ond na I diwrnod nhw wedyn pan maen nhw'n qualifio I fynd. A ti flan I ni nawr, Honi side roll command. Pedwer o'r diwedd. Mae'n bwysig fel beirniad, ti'n gwybod wyt ti'n blino, ond mae rhaid I bob geffyl cael bob chance wrtho ti, wyt ti'n ffili blino mewn ffordd, mae fe'n waith caled ac yn bwysig fyd. Mae'n rhoi yr un chwarae teg Odi, a edrych ar y dyn hyn, pob parch o fe, mae fe wedi rhoi good shot I bob un. Fi'n credu, mae fe mor ffit a beth yw Na beth yw I waith yn, dy fe? Ie, na beth yw I waith e, mae di arfer wneud e. A wedyn, siwr o fod, mae dipyn o adrenalin yn bod mae heddi fyd, a wneud hwnna gario fe I raddau fyd. Ie, ydy na, mae fe'n bwysig, achos eitha aml wyt ti'n gweld beirniad sydd ddim yn ffit iawn yn ffido tyma bach, a dyw e ddim yn deg ar yr ceffylau sy'n lawr y llinell. Na, achos mae angen I bob un gael yr un cyfle. Achos na bych chi moyn wrth gystadlu efe, bych chi'n cael cyfle I wneud y gorau chi'n gallu, a fod y beirniad roi'r cyfle hynny. Ie. 1-7 dim. Number wrong dan I fyna. Wyt ti wedi gweld un person sy'n heb I jacket? I feddwl bod y cymdeithas wedi gweud gall bobl cystadlu heb y jackets yn canol dydd. Wi ddim yn gweld un eto. Credu mae ambell un wedi tynnu siacedi yn y linell nawr, ie, odyn. Ond sneb wedi cystadlu. Na, mae'r uniform yn bwysig yn dweud. Odi ma fe? Mae'n gywir. Hanner person heb yr uniform I gyd. A'r mints, neu'r losin yn y boced, a'r crib. Cyffyrddiadau bach na. Ie, byddai'r ceffyl yn gael dim mints oedd o fi. Rhaid I byta nhw gyd. Dyn fach lle. Fi'n byta nhw'n thamal. O ran golwg y meirch yn yr adran dy, o'n i'n clywed chi'n sôn tipyn ar hyd y bore ynglyn â naturioldeb o fel maen nhw'n edrych, a mae hwnna yr un mor bwysig hefyd bod nhw'n edrych yn naturiol gyda'r mwn yn bob adran Cymraeg, ie, mae rheolau yn erbyn gor-trimo de. Mae yna trics I gael yn does e beth I wneud bethach disgwyl tymach yn fwy taclus, ond na, wyt ti ffili dangos bod ti wedi dangos sisiwr yn dda. Neu bydde di mewn trwbl, mae'r beirniad yn goffo rhaid I lawr diwrnodau hyn. Felly bron y bod nhw fel bysen nhw yn eu cynefin naturiol, neu beth yw'r timlad ar olwg? Rhyw ffordd, ie. Ond mae trics I gael, ond os ti'n lli torri fed a bled, neu llosgi, neu trics I gyd I gael. Ddim I ddangos, straight edge. Os y ti'n mynd i'r hairdresser, bydde ti ddim yn moyn dy mas o straight lines, bydde ti? Na. Ond sa'i moyn llosgi'n well. Na. Alla ti ddysgu rhywbeth, cofio? Mae fe'n dric bach digon da, anyway. Naturiol. Odi. Arwr y dydd, Mr Richard Telford, ac yn rhoi pob chwarae teg I bob un ceffyl I arddangos I ore. Ie wir, ar diwedd y dosbarth hyn, bydd ar prif bencampwriaeth yr adran dy o dan gyfrwy rhywbeth I edrych ymlaen I. A bydd ar prif bencampwr yn cael drwy sgor felyn. Medal aur o'r gymdeithas Cymraeg. Ni'n gwybod yn barod bydd o leia un
safle mynd adre gyda'r teulu Williams. Bydd, ie, ti'n reit, mas o dri, ie. Mas o dri, mae rhaid bod un safle, Ie. naill ar bencampwriaeth neu'r gilwobr, neu falle'r ddoi yn gyda gyda nhw. Ie, adi, ie. Atgoffwch ni am y teulu Williams. Ringside, St Mellons, Gaerdydd, y fe nillon o'r adfarch ag y Cesig. Cesig, do. O dan gyfrwy fan hyn. Y Tipyn o ddwy gamp. cha, Oedd y ddwy ferch yn jwmpo lan a lawr yn cornel fyna yn bles fel byddech chi. Fydde ni fyd yn jwmpo lan a lawr fi'n credu. Ie, o'n i ti clywed Alex o fan hyn. Na, da iawn y teulu. Maen nhw'n gweithio'n galed ar y sport hyn. Yn edrych nôl dros gystadlu'r bore a gan gofio mae dyma'r tro cynta i ni nôl nawr ers 2019. Oeddech chi wedi cael eich plesio gyda'r safon a faint sydd wedi dod yma a falle gwynebau newydd hefyd? Do, fi'n credu mae'r niferoedd mlaen wedi bod yn wych yn enwedig o feddwl y tywydd a pobl yn poeni lot am ydy hynny. A fi'n credu mae'r safon wedi bod yn uchel iawn fyd. Mae'r safon wedi bod yn dda i fi. Beth sydd, just detail bach yw dim gormod o bwysau ar rai o'r cyffyle yma, fel oedd blynydde cynt, oedd pawb meddwl bod ti'n ffos stwffo nhw i gael gran yn nhw. Eto, fe ddath rheolau mewn gyda'r gymdeithas i weid mod i'r beirniad, os ydw e ryd ewrwch nhw lawr. Os dwi ddim yn iach, mae'n effeithio anal nhw a popeth ar diwedd dydd. A wi jyst yn gweld mae'r cyffyle'n disgwyl yn dda. Odyn. A mae gofyn bod nhw tywydd hyn. Ie, mae rhaid bod nhw'n ffit a ddim yn cario gormod o bwysau yn y tywydd fel mai. Ac i chi wedi gweld hwnna heddi? I fi, anyway, ond wi wedi meddwl sawl gwaith. I ni'n dod i ddiwedd y gystadleuaeth yma. Y meirch dros 4 mlwydd oed yr adran dy. Ac o'n i'n crybwyll gyne 10 ar 20 wedi rhoi henwe lawr i gystadlu, ond 19 wedi dod ar y dornod. A na chi un gŵr fydd yn heiddi bath hynno. Mr Richard Telford wedi bod yn beirniadu y marchogaeth drwy gydol y bore ac wedi wneud hynny'n osgeiddig iawn hefyd yn ôl beth mae Rob a Beth a David wedi bod yn rhoi fel sylw drwy'r dydd. A ti Beth wedi bod yn cystadlu ers yn gryten ifanc? Do, yn eitha ifanc, do. Chi'n methu cystadlu'n rhy ifanc yn y cylch hyn ac yn yr dosbarthiadau hyn. Mae yna rai reolau, sa'n cofio'n iawn, achos fi lawer i hyn nawr, so mae'n mynd boeni am ydy ni. Ond mae yna rai reolau, chi'n cael ein y pan yn rhy ifanc, ond do. Hyd yn meddwl bod Richard yn eistedd yn dal yn y cyfrwy, ti'n gytuno Beth? Odi ma fe. A dyw e byth yn newid. Na, a mae'n cerdded fel afyd. Odi ma fe'n cerdded fel na, fi bobl sy'n nabod ma fe'n cerdded yn syth. Posture da. Posture da, ni fel ni, gyd fan hyn fel gremlins bach. Siarad i dros ti'n Ie, na fe, o'n i'n mynd i weld, ni'n expecto ni. Na, ma fe'n eitha gwahanol mewn ffordd. Wyt ti'n lli gweld, am ysgrifennu ma fe'n cystadlu, o ti'n gweld hwn ar Richard Telford fyna? O ti'n gweld o beth, ti'n gweld fe'n dal i ddechrau. Ie, mae'n dal. Mae'r disgu clasigol na wedi cadw gyda fe. Ac yn ddifyr iawn i weld gwahanol bobl yn marchogaeth a gwahanol feirniad a sut maen nhw yn beirniadu, mae'n siŵr. Wrth i chi fynd o gwmpas y gwahanol sioeau. Ie, odyn, ie. Wyt ti wedi cael y cyfle i feirniadu o gwbl? Do, ond fi ddim ar unrhyw banel, felly fi wedi beirniadu peth, ond falle fydd rai fi roi shot ar fod ar banel, falle. Ond wedyn fi'n joio'r cystadlu. Fi dim ond wir, moyn beirniadu fan hyn fi'n caru. Wneud y swydd mae fe'n wneud nawr. Ie. Mae'n anodd i gystadlu a beirniadu, fi'n credu. Yn y farn i, tymod, os wyt ti'n fel Beth yn cystadlu'n aml bob weekend bron yn wyt ti. I ddechrau le wyt ti'n mynd i ffindio'r amser, ond mae fe'n anodd i fod yn canol y cylch un diwrnod a wedyn gyda nhw y diwrnod nesaf. Switch yn yr ymennydd bron y bod yn fod gael i droi. Ie.
Dim byd yn erbyn e, os e? Ti'n modd, beth ydi'n neud e? Na. A mae dy berthynas di falle newid gyda y bobl ti'n cystadlu yn erbyn a gyda fel arfer, wedyn maen nhw'n cystadlu o flaen chi, felly bod y berthynas yn newid, sa'n gwybod. Dyna'r gwir yn dim ond un person wyt ti'n blesio fel beirniad. Wel, ie. Un sy'n ennill. A bydd pawb arall yn meddwl bod nhw'n gwybod yn well na ti, ynddo fe? Ie. Ond, ie. I ni'n dod i ddiwedd y beirniadu yma yn y gystadleuaeth ar rhan ddeheuol y Prif Gylch, sef y cobiau Cymreig i'r meirch. 19 yn cystadlu, 10 ar 20 wedi rhoi henwe lawr, ac mae yn ddosbarth cryf iawn yn ôl beth mae Rob a Beth wedi bod yn gweud wrtha i wrth i ni edrych ar Mr Richard Telford yn beirniadu gyda'r marchogaeth a Mr Les Sioe gyda y cydymffurfiaeth. A Beth, wyt ti wedi bod yn cystadlu bore yma? Ac yn gyfarwydd iawn a chystadlu ers yn groten ifanc? Odw, yn cystadlu dan gyfrwy, ni'n mynd wneud lawer mewn llaw, ond dan gyfrwy, odw. Ie. Ac ers yn groten ifanc wedi bod ni pob math o bethau mewn gwahanol sioe ar hyd y blynydde? Do, yn benna sioia, ond a sioia ponis Cymraeg, ond pob math o bethau hefyd. Cadw lot fawr o wahanol geffylau gytre? Na, ni'n cadw ponis Cymraeg eto, o adran A i adran D, o pob math o bethau yn dod trwy'r drws, ond rheini sy'n aros. A wedyn mae yna ambell un arall, mynydd a gweindir yn ei gyta fyd, achos rheini ni'n tueddu i ganolbwyntio arno yw'r dosbarthiadau mynydd a gweindir ar gyfer mynd i Ostia. Mae rhai bo hynny'n brofiad i fynd i sioe ceffyl y flwyddyn. Odi, ma fe. Mae'n hollol wahanol unrhyw sioe arall. Hollol wahanol. Wel, ni'n gweld y meirch yn ei rhes. Llon llygad to, ond yw e? Yndi. Yn bert. Ac yn ddiweddglo da i'r cystadlu fan hyn yn y Prif Gylch, y dosbarth yma. Odi. Mae'n gofyn beth, ydw i'n slip yn y cylch na? Mae'r maes yn disgwyl ffantastig ar porfa, ond gallai fod yn galed a oedd yn iawn. Odi, mae'n eitha sogi mewn llefi, felly. Maen nhw'n rhoi dŵr arno fe. Odin, maen nhw. Mae fe'n lyflu fynd arno fe, gwir. Mae ddim yn teimlo'n rhy galed o gwbl. Da iawn gymdeithas, yn llwn nhw bydd yn gwneud lot yn wrong wythnos hyn. Na. Na, maen nhw'n gwneud jobyn bach da. O bob ongl. Hyd yn hyn, mae'n fawr i'r llun. Hyd yn hyn, mae'n fawr i'r llun. Odi, mae'n gynnar ti'n rhaid. Wel, odyn nhw wedi penderfynu, mae chi'r ddoi sydd wedi bod wrthi ers amser hir yn cyd-feirniadu ac yn edrych ar y meirch. Ar y llaw dde, Mr Richard Telford yn beirniadu'r marchogaeth ac yn dalsyth fel mae'r ddoi ohonoch chi wedi gweud, ac yn ysgeiddig iawn ar ben y ceffylau. A'r cydymffurfiaeth ar y llaw chwith. Dyna ni Mr Les Sioe. Mae yna rhyw bendantrwydd yn perthyn i'r cerddediad yma dy'r ddoi yn dros. Os, maen nhw'n odyn. Maen nhw'n unig gwaith da, maen nhw'n disgwyl dy bach o comedi. O'n i'n mynd i weid nhw'n bar bach comedi. A Richard wedi fynd i ddysgu, ath e mas i sgio, se oedd e'n rhyw 15 neu rhywbeth y tro cynta, eriod. A llai feddwl bod e'n dda yn y sport na, bod e mor dal ac yn balans gyda fe. Ie. Ddwy gos wedi torri da fi, yn fast. A fi, sa'n mynd. Mae'n fwy o sab na fi fynd. Ond,
Credu mae'r marcs yn cael ei wneud yma. Holl bwysig. Mae'r ddoi feirniad yn gall iawn wedi dod i'r shed. Credu fydd Lily Burridge yn teimlo'n eitha nerfus ar hyn o bryd yn y lle cynta. A lle mae hi ar y blaen? Ie, ar y blaen ar hyn o bryd gyda Cafel Bali. A ti'n eisiau symud o fyny mor agos a hyn i'r lan na gwyt? Na'r peth. Fe ath i ddigon dda i aros na Beth, ti'n credu, ne? Do, fi'n credu. Mae'n dibynnu, nath e'n byd yn anghywir. Fi'n credu nath yr ail geffil maes crafftau Don Iwan roi amser bach neis i digon pleserus i Richard fyd. Mae fe'n geffil sydd wedi ennill lot. A wedyn y trydydd, licen i ser y trydydd. Pam? Trehewid Cardi. Fi wastad meddwl mae'n symud yn bert a mae wastad yn edrych yn hapus wrth fynd. Mae wedi dod lawr yr holl ffordd o'r Alban. Maen nhw'n dod lawr bob blwyddyn. Yn cefnogi'r sioe. Odyn. A fi jyst yn credu bod e'n geffil bach hapus i ffordd trwy amser a byddai'n i'n licio gweld e'n cael ei ddwrnod weithiau. Rhywbeth gweithio, lle, gwni weld. A fyla i ti'n aml yn edrych ar sioe cystadlaethau, le bydde ti licio mynd a pwy bydde ti licio mynd? Ie, fi'n credu. Am spin bach. Ie, fi'n credu. Ie. Yn sicr licen i gael spin bach ar yr un sy'n trydydd. O ran yr un sy'n ar y blaen, beth am yr cyfuniad o'r cydymffurfiaeth a'r marchogaeth, ynddo fe? Fi'n credu fydd e'n ffito ar ran teip. Fi'n credu, mae'n bert. Wel, i ni'n gweld yr rhibanau yn wylo'r rhai sydd yn gweithio'n galed yma yn y Prif Gylch ac ar fi'n cael penderfyniad pwy fydd yn dod i'r brig yng nghystadleuaeth y meirch gyda'r cobiau Cymreig. A maen nhw wedi galw'r number a Lily Burridge sydd wedi cael hefyd. Mae'n sefyll i odi. Anhygoel, achos nath i ennill yr adran ecbwr yma fyd. O, do? Do. O, dyna beth yw diwrnod. Mae'n ddiddorol, ie. Arbennig. Enw'r ceffil, Beth? Cafel Bali. Dan berchnogaeth Dai Gardner. Allen nhw ymlacio Gall. y beirniad. A Lily. Wedyn ni gwaith arwrol yn ystod y dydd. Credu fydd Richard Telford mae'n cawod o'r nawr, fi'n credu. Mae'n heiddi, Mae'n dod dros y bore. Mae'r het i ffwrdd a dyna chi un sydd wedi gweithio yn hynod o galed yn ystod y dydd. Richard Telford yn beirniadu'r marchogaeth gyda'r cobiau Cymreig ac yn rhoi y safle cynta i Cafel Bali. Llon gyfarchiadau gwresog i David Gardner y perchennog a Lily Burridge yn marchogaeth ac yn cael dornod arbennig. Mae'r hibanau yn cynyddu gyda Lily. Wedi cael dornod da. Odi, mae wedi cael dornod gwych. Fi siŵr bydd hi wrth i bod. Wedi ennill yr adran ecbwr yma gyda Hywyddi Enforcer a nawr wedi ennill hwn yn dosbarth mech gyda Cafel Bali. A dan dimlad hefyd mae'n amlwg. Fydden ni'n meddwl, oedd hi dan dimlad bwr yma gyda'r dosbarth cyntaf. Fi'n cael ei nawr, ni'n teimlo fel sy'n breuddwydio felly. A mae'n dangos beth mae'n ei olygu yn dweud fel o ti'n sôn Beth y berthynas maen nhw'n magu gyda'r rheini sydd yn berchen ar y ceffylau, yr hyfforddi, y dod i nabod y ceffyl, a'r holl waith paratoi ag
Ti'n trio cadw'r nerfen y gyd mewn y lle ddychmygion eto i gyd. Mae'n talu ar ei ganfed wedyn ni pan 'ych chi yn dod i'r safle cynta. Gafael Bali, Trefalion Picasso yw'r march, ac swrfa Chesi y gaseg. Trefalion Picasso, wrth gwrs, yn dad un y ddoi bach sydd wedi gwneud digon da fan hyn, Dyffryn Gwy. Sir Picasso oedd yn ail yn yr adfer. Dyna beth oedd ei dad so ni'n gallu gweld, mae'n abatrw bach ma. A mae hwnna'n braf yn dweud pan ti'n gweld hwnna, a taith mewn ffordd ar llinach. Ie. A Natasha Ham yn ail. Llon gyferchiadau gwresog, dyna chi enillydd. Categori'r meirch gyda'r cobiau Cymreig Cafel Bali yn berchen i David Gardner ac yn cael ei marchogaeth gan Lily Burridge. Yn cael diwrnod arbennig o dda. A'r holl beth yn dipyn o brofiad emosiynol i Lily hefyd. Ac yn amlwg yn prisio'r dorf yma yn yr Eisteddle. Llon gyferchiadau mawr iawn. Ond yn foment neis yn dweud bod pawb yn cael y cyfle i garlamu o flaen yr Eisteddle. Pawb yn cael ei eiliad. I eiliad, a wedi agor y cylch mas fyd. A mae'r rhai yn mynd dwywaith. Ie. Ceri falle fydd angen diod bach cloi nawr ar Cafel Bali a Lily cyn y bencampwriaeth. Wrth gwrs mae'r bencampwriaeth i fod. Ci hoi bach yn y cylch casglu.
Mae'r Prif Gylch wedi agor yn gyflawn, a hynny ar gyfer pencampwriaeth y cobiau Cymreig tan gyfrwy. I ni'n croesawu yr rheini enillodd a ddath yn ail ym mhob un o gategoriau yr adran dy yn ôl i'r Prif Gylch ar gyfer y bencampwriaeth arbennig yma. A beth ar ob, o'n i'n deall bod na ddwy chwaer yn cystadlu yn erbyn I gilydd. Oes, nath Kate Williams ennill yr adferch gyda ringside Sioe, a nath Alex I chwaer hi'n I ennill yr cesig gyda ringside top dollar, felly doi homebred fyd a Dyma Alex Dilani. Ie, na ni. Alex oedd methu credu bod hi wedi dod lan o'r chweched i'r cynta, ie? Ie. Hi, fi'n credu oedd gath dipyn o sioc. Ie. Alex, ie. A mae'r ail, poni bach maes mynach, ynddo fe? Ie. Yn yr un dosbarth. Maes mynach Miranda. Dyma enillydd ag ail yn dosbarth cysig. Maes Mychanwyl. A beth sy'n ddifyr am y gystadleuaeth yna, os gofiau, yw all yr ail mewn dosbarth ddod yn bencampwr. Gall. Wir. Felly os ydyn nhw'n disgleirio tym bach yn fwy na beth wnaethon nhw yn y dosbarth, neu os yw'r un cynta, neu rhywbeth bach yn anghywir, neu rhywbeth falle, bach falle fel la, mae'r ail yn gallu dod lan I gymryd y wobr yn hytrach na'r cynta. Cafel Bali, enillydd yr dosbarth ymyrch. A mae'n braf gweld bod nhw'n cael y cylch cyfan hefyd I arddangos. Odi. Ma'n bellach I fynd rownd yn y tymerydd yma. O edrych ar y rhain sydd wedi dod mewn ar gyfer y bencampwriaeth, a hynny gyda'r adran dy, os na ambell un yn mynd â'ch llygad chi o gwbl? Oes, fi'n credu yr un ni'n gweld nawr, yr ringside top dollar, fi'n credu sy'n cymryd yn llygad I wrth watcho nhw'n mynd rownd nawr. Fi'n credu mae'n symud yn neis, mae'n cyfro digon o'r ddeiar wrth bod I'n mynd, mae'n edrych di setlo ac yn rhoi amser neis I Alex. Ac edrych ar y symudiad wyt ti fyna, beth wedyn ni am yr cydymffurfiaeth? Mae'n gaseg neis, mae'n edrych fel coben, a digon o gorff dau, mae pen pert gyda'i. Ond wedyn maen nhw gyd yn mynd yn dda, erbyn maen nhw wedi dod i'r amser hyn, mae popeth sy'n mewn yma mynd I fynd yn dda, felly mae dim ond lan i'r beiriad wedyn. Tipyn o gylch I drafeili, sydd lan yn yma. Odi, ma fe. Fe gewn ni garlan bach nawr siwr o fod, gobeithio. Siwr o fod. Pat bach I Cafel Bali. Mae'n Yes, heddi ar pat ffordd bach. mae'n mynd. Mae'n heddi pat bach yn credu. Mae'r ddoi feirniad yn dechrau cerdded I ganol y gylch. A dyma ni off. Ac yn manteisio ar y cyfle I fynd amdani. Amlaen. Dyffryn Rwysi, Sylwebaeth Picasso, na fe yn tasgu bason ni. Ydy. Eisiau Cymru gofal, os Beth, o'n i'n clywed bod ti wedi cael codwm cyn hyn? Do, oedd e'n arfer bod lot gwell am beth yw e nawr, oedd e'n arfer bod yn llithrig, ond nhw'n arfer dyrhau ar y bore, ond mae ddim mor wael nawr, a gwmpodd yng nghyffili i'r cwbl o flynyddoedd nhw. Siŵr bod ti'n di anghofio'r profiad na. Na. Oedd e ar y galed. A dyna ni. Gallen nhw ddim wneud mwy mewn i'r canol bydd I gael penderfyniad y ddoi feirniad. Ac yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, Mr Richard Telford, sydd wedi bod yn arwrol drwy gydol y dydd, yn marchogaeth y ceffylau ac yn ei beirniadu, a Mr Les Sioe wrth I ochr efo ni yn edrych ar gydymffurfiaeth y ceffyl.
Di mae'n olygfa fendigedig yn dwi pan 'ych chi'n gallu gweld nhw yn y bencampwriaeth yma. Y goreion di dod nôl. Mae'n gyfle arall nag yn unig o ran y gystadleuaeth, ond hefyd I ni fel rhai sy'n gwylio I weld y safon unwaith eto. Ydy. Nawr te, dyma bach o drefnu. Maen nhw'n trio cael popeth miwn i'r cyntaf ail o bob dosbarth. Dyna ni, daclus. O te Beth, gen I weld, os ydy'r Wel, sa'n gwybod oedd hi'n edrych beirniadu'n nes reit? wrth fynd rownd, ond fi'n credu mae'r enillwyr I gyd wedi mynd yn dda, lle Pwysig gweud. Pwysig gweud, wrth gwrs, mae'r bencampwriaeth yn gystad fel yn dosbarth bach wrth hunan. Odi. Fel oedd Beth yn gweud, so rhywbeth ddim yn bihafio, wel, dyna fe. Ond o'n i'n iawn. O ti yn reit fyd, ie. Lle ringside top dollar sy'n mynd â hi gyda Alex Williams yn marchogaeth. A fi'n credu taw Cafil Bali sy'n cael y gil bencampwriaeth. Cafil Bali yn is bencampwr. Ie. Da iawn. Ie, y top dollar wrth ennill y bencampwriaeth hyn. Mae'n cael clws gorfelin. Medal aur wrth y gymdeithas. Erlor y Cofiau Cymraeg. Ac wrth gwrs yr ribanach holl bwysig na sy'n mynd I fod yn hongan ar y wal am blynydde I ddod wedyn ni. Sa'n i'n meddwl, Sel llawn ohonyn nhw, se? O, dim gormod, ond ti ddim yn cael gormod o rhain. Mae'n campwriaeth yr Cofiau Cymraeg o dan gyfrwy. A cwtch bach braf rhwng Richard Telford sydd wedi bod yn beirniadu'r marchogaeth drwy'r bore ag Alex Williams. Pawb yn cael trafferth ar ribannau hyn. Ffili cweit hwgon o arno a troi'n nhw rownd. Rhywbeth yn odl bwyty nhw flwyddyn hyn. Top dollar wrth gwrs wedi cael ei magu gyda'r teulu. Wrth y march Llanath Prince of Wales ac allan o glan y ddornwy Rosalie. Yr llun holl bwysig I gofio'r eiliad. Ac ni wedi cael sawl deigryn yn y prif gylch heddi. Do. A fi siŵr fod lot mwy I ddod erbyn diwedd yr wrthos, da ni'n meddwl. Wel, na chi olygfa fendigedig. Y gore yn dod i'r brig heddi ym mhencampwriaeth y Cofiau Cymraeg tan gyfrwy. Llongyfarchiadau mowr iawn I ringside top dollar. Ac yn falch iawn o'i marchogaeth a'i dangos ar ei gorau hefyd. Na chi Alex Williams yn diddadu'r dorf. Ringside top dollar with Alex Williams Mae wedi mynd o'i cluster blaen trwy dydd. Bob dosbarth mae'n gyseg gwerthau mae'r rhagwyd. Mae wedi bod yn gwrando, mae wedi bod yn ifydd, ydi? Odi, mae'n edrych trwyddo'r ffrwyn, dim ond moyn mynd mlaen, dim meddwl, beth yw'n neud yma, dim ond mae'r rhy dwyn. A mae wych wedyn I weld y teulu neu'r perchnogion yn dod ac yn cael y cyfle I longyfarch Alex
Ac wrth gwrs, ringside top dollar. Dwy chwar. Ie, dyma'r dwy war nawr ynddo fe. Ie. Wrth i ochr fyna. Ringside Zorba a ringside top dollar. Ceri fydd angen llun dar ddwy nawr, fi'n caru, na beth sydd y gol. Fe fydd y teulu ti flan y bwrdd y lluniau, bydd nhw fi'n lli gweld yn dod Siwr fod, teulu cyfan, tîm cyfan, fi'n caru. Ie, tîm ffoto bydd e. Ie, ni o hyd yn oed fe mae'r ringside, maen nhw'n trafeilu fel gang, mae'r boyfriends, mae'r... Dyn, y teulu ystynedig. Mae'r ffrindiau gyd yn dod. Ydy, maen nhw'n cael sport, a ti'n gweud y boi ti'r tymor yr hwyl o ddangos. Mae fe'n waith caled. Ac yn expensive fyd, ond mae'r rhain yn gwneud y gorau o bopeth o hyd. A wedi cael y gorau o bopeth i fod yn deg yn nhw. A maen nhw'n gwneud y profiad yn felysach pan mae yna dîm yn rhan o'r holl beth, neu gywe? A dyna ni, mae di bod yn ddiwrnod agoriadol godidog fan hyn yn y Prif Gylch. Yn ddechrau gwych i'r sioe amaethyddol yma yn Llanelwedd. Y sioe Frenhinol nôl yn 2022. Dyna chi y ddwy chwar sydd wedi serenu heddi wedi dod i'r uchel fanne a llon gyfarchedau mowr iawn iddyn nhw hefyd, i Alex a Kate Williams. I ni'n eich gadael chi nawr, ond cyn bod ni yn ffarwelio, gai ddiolch yn fawr iawn i Tithe Rob am dy gwmni. Pleser, edrych mlaen i fori. Di nôl fori te? O fydda. O da iawn. Diolch i Tithe hefyd Beth. Pleser. Ac yn cystadlu eto'r wythnos hon? Na, dim ond cefnogi marged y ddiau. Gwych, ond fyddai'n cael dy gwmni di unwaith eto yma yn y bocs Sylwebaeth, felly edrych mlaen i gael dy gwmni Tithe hefyd. Diolch. Diolch i Tithe. A dyna ni, cofiwch mae'r darlledu yn parhau ar S4C drwy gydol y prynhawn, a fe fydd yr rhaglen uchafbwyntio yn ôl wedyn ni am 9 o'r gloch heno, ond fe fyddwn ni yn ôl gyda chi yn darlledu yn fyw ar y we am 8 o'r gloch bore fory. Tan hynny felly, diolch i chi am eich cwmni.